Gbalɔ Yesaia wolo lɛ. Wolo lɛ he sane. Gbalɔ kpanaa ko ni hi shi yɛ Yerusalem ni atsɛɔ lɛ Yesaia lɛ gbɛi akɛwo wolo nɛɛ. Gbalɔ nɛɛ hi shi yɛ afii 800 dani afɔ Kristo lɛ mli. Aaanyɛ ajara wolo lɛ mli sane lɛ mli etɛ. Klɛŋklɛŋ, yitsei 1 kɛyashi 39. Yitsei nɛɛ kɔɔ be ni Yuda, ni ji wuoyigbɛ maŋtsɛyeli lɛ, she gbeyei akɛ Asiria baaba abatua lɛ lɛ he. Ejaakɛ nɛkɛ be nɛɛ mli lɛ, Asiria ji maŋ ko ni yɔɔ hewalɛ jogbaŋŋ. Yesaia na akɛ gbeyei ni Yuda sheɔ lɛ lɛ, ejɛɛɛ hewalɛ kpele ni Asiria yɔɔ lɛ kɛkɛ hewɔ. Shi moŋ, ejɛ enɛɛmɛi eshai ni Yuda jaku lɛ diɛŋtsɛ efee, Nyɔŋmɔ nɔ toi ni amɛgbo lɛ, kɛ Nyɔŋmɔ nɔ ni amɛheee amɛyeee lɛ hu. Gbalɔ nɛɛ kɛ edaaŋ wiemɔi kɛ enifeemɔi tsɔɔ maŋbii lɛ kɛ amɛmaŋ onukpai nibii anaa fitsofitso, ni ebi amɛ akɛ amɛfee nɔ ni ja, ni amɛye jalɛ sane hu. Asaŋ, ebɔ amɛ kɔkɔ akɛ, kɛji amɛbooo Nyɔŋmɔ toi lɛ, no lɛ amɛyi baatɔ, ni amɛjaku lɛ hiɛ baakpata. Yesaia gba hu akɛ, be ko baaba ni toiŋjɔlɛ baaba jeŋ jeŋ hei fɛɛ, ni mɔ ko baaje David shwiei mli ni ebaye maŋtsɛ krɔŋŋ. Nɔ ni ji enyɔ, yitsei 40 kɛyata 55. Biɛ sane lɛ kɔɔ be mli ni Yudabii babaoo yɔɔ nomŋɔɔ mli yɛ Babilon lɛ he. Gbɔmɛi nɛɛ efee bliboo, ni amɛhiɛ nɔkamɔ fɛɛ etã. Gbalɔ lɛ gba akɛ, eshwɛ fioo ni Nyɔŋmɔ baakpɔ̃ ewebii lɛ, koni amɛye amɛhe. Asaŋ, ebaakpala amɛ kɛya amɛmaŋ ni ji Yerusalem, koni amɛyaje shihilɛ hee shishi. Sane kome ko ni ama nɔ mi yɛ yitsei nɛɛ amli ji akɛ, Nyɔŋmɔ ji Nuŋtsɔ ni yɔɔ jeŋmaji fɛɛ anɔ, ni gbɛjianɔ ni eto yɛ ewebii lɛ ahe ji akɛ, ebaatsu amɛ jeŋmajimaji fɛɛ anɔ koni amɛyashiɛ, ni kɛtsɔ Israel nɔ lɛ, ebaajɔɔ maji lɛ. Wiemɔi ni kɔɔ Nuŋtsɔ lɛ tsulɔ lɛ he ni ale jogbaŋŋ yɛ kpaŋmɔ momo lɛ mli lɛ, titri yɛ Yesaia wolo nɛɛ mli. Nɔ ni ji etɛ, yitsei 56 kɛyata 77. Mɛi ni jɛ nomŋɔɔ mli eba Yerusalem ekoŋŋ lɛ titri ahe yitsei nɛɛ amli wiemɔi lɛ kɔɔ. Ehiaa akɛ aha gbɔmɛi nɛɛ ana hiɛnɔkamɔ hee akɛ shi ni Nyɔŋmɔ ewo ejaku lɛ, ebaaye nɔ. Akpaa wo maŋbii lɛ atoiŋ veveeve akɛ amɛfee nɔ ni ja, ni amɛye jalɛ sane. Asaŋ, amɛye hejɔɔmɔ gbi lɛ kɛ afɔleshaa kɛ sɔlemɔ he mlai lɛ anɔ. Wolo lɛ mli wiemɔ ko ni yɔɔ yitso 61, klɛŋklɛŋ kuku kɛ kuku ni ji 2 lɛ, no ji wiemɔ ni Yesu kɛje enitsumɔ lɛ shishi, ekɛtsɔɔ nitsumɔ ni eba lɛ. Wolo lɛ mlijaramɔi nɛ. Klɛŋklɛŋ, kɔkɔbɔi kɛ shiwoi. No yɛ klɛŋklɛŋ yitso klɛŋklɛŋ kuku kɛyata yitso 12 kuku ni ji 6 nɔ. Ekɛ maji lɛ atoigbalamɔ. No yɛ yitso 13 klɛŋklɛŋ kuku kɛyata yitso 23 kuku ni ji 18 nɔ. No sɛɛ, bɔ ni Nyɔŋmɔ baakojo je lɛ aha. No yɛ yitso 24, klɛŋklɛŋ kuku kɛyata 27, kuku ni ji 13 nɔ. Enɔtsamɔ, kɔkɔbɔi kɛ shiwoi krokomɛi. No yɛ yitso 28, klɛŋklɛŋ kuku kɛyata yitso 35, kuku ni ji 10 nɔ. Yuda maŋtsɛ Hezekia kɛ Asiriabii. No yɛ yitso 36, klɛŋklɛŋ kuku kɛyata yitso 39, kuku ni ji 8 nɔ. Enɔtsamɔ, shiwoi kɛ hiɛnɔkamɔ he wiemɔi. No yɛ yitso 40, klɛŋklɛŋ kuku kɛyata yitso 55, kuku ni ji 13 nɔ. Ni enaamuu ji kɔkɔbɔi kɛ shiwoi, ni no yɛ yitso 56, klɛŋklɛŋ kuku kɛyata yitso 66, kuku ni ji 24 nɔ. Agbɛnɛ, nyɛhaa wɔboa gbalɔ Yesaia wolo lɛ toi. Klɛŋklɛŋ yitso. Ninaa ni ajie atsɔɔ Yesaia, Amoz bi lɛ, yɛ Yuda shikpɔŋ lɛ kɛ Yerusalem maŋ lɛ hu he, yɛ Yuda maŋtsɛmɛi nɛɛ, Uzia kɛ Yotam kɛ Ahaz kɛ Hezekia ayinɔ nɛ. Nyɔŋmɔ ka ewebii ahiɛ. Yehowa kɛɛ akɛ, Ŋwɛi, bo toi, ni shikpɔŋ, bo hu feemɔ toi, ejaakɛ mi Yehowa miiwie. Milɛ bii ni amɛdara, shi amɛ lɛ amɛtse mihiɛ atua. Tsina le mɔ nɔ ni ji lɛ, ni teji hu le he ni enuŋtsɔ eto eniyenii adeka yɛ. Shi Israel lɛ, lɛ lɛ eleee enɛ mli eko eko. Miwebii lɛ bɛ niiashishinumɔ. Ao, eshafeelɔi amaŋ, gbɔmɛi ni eyi tɔ kɛ eshafeemɔ. Efɔŋfeelɔi ashwiei, gbɔmɛi nifitelɔi ni amɛkwa Yehowa, ni amɛgbe Israel mɔ krɔŋkrɔŋ lɛ he guɔ, ni amɛkɛ lɛ teŋ etserɛ kwraa. Mɛni hewɔ nyɛyaa nɔ nyɛtseɔ atua koni aya nɔ agbala nyɛtoi lolo nɛɛ? Nyɛyitso muu lɛ fɛɛ he miiye, ni nyɛtsui fɛɛ hu etɔ biti. Kɛjɛ nyɛyiteŋ aahu kɛyashi nyɛnaneshi lɛ, he ko he ko bɛ gbɔmɔtso lɛ he ni atswa bɛ jɛi fe pilamɔi kɛ faji kɛ faji ni amɛmli miihoho la. Anyɛmɔko faji lɛ, afimɔko lɛ, akɛ mu etoko amɛnɔ hu. Nyɛjaku shikpɔŋ lɛ kã shi amaŋfɔ, ni amamɔ nyɛmaji wuji lɛ anaa la ashashai. Gbɔi miiye nyɛshikpɔŋ lɛ nɔ nii yɛ nyɛhiɛ. Amɛbutu nyɛshikpɔŋ lɛ, ni amɛha etsɔ amaŋfɔ. Yerusalem pɛ eshwɛ, ni lɛ hu asa eyi. Etsɔ tamɔ asese ko yɛ wein trom mli, loo agba ni ma kukumba ŋmɔ mli. Yehowa eshwɛɛɛ hiɛkalɔi fioo ko haaa wɔ kulɛ, wɔsane lɛ tsɔ tamɔ Sodom kɛ Gomora. Nyɛ Sodom maŋ nɔyelɔi, nyɛboa Yehowa wiemɔ toi, ni nyɛ Gomorabii, nyɛboa nɔ ni wɔ-Nyɔŋmɔ lɛ yɔɔ nyɛtsɔɔmɔ toi. Yehowa kɛɛ, mɛni nyɛfɔlei babaoo lɛ ji ha mi? Shãa afɔlei ni nyɛkɛ gwantɛŋ hii shãa lɛ kɛ kooloi ni eshwishwii afɔi lɛ eje mitsine. Tsinahii kɛ gwantɛŋbii kɛ too kpakpoi ala lɛ mitaooo dɔŋŋ. Namɔ kɛɛ nyɛ akɛ kɛji nyɛba mijamɔ lɛ, nyɛkɛ enɛɛmɛi aba mikpoi lɛ anɔ? Nyɛkabanyiɛa mikpoi lɛ anɔ dɔŋŋ. Nyɛkɛ nyɛyakayaka afɔlei akabaa dɔŋŋ. Amɛhe bɛ sɛɛnamɔ. Miihi tsofakɛŋma ni ashãa lɛ, kɛ nyɔɔŋ hee gbi juji lɛ, kɛ hejɔɔmɔ gbi, kɛ guai ni nyɛbɔɔ lɛ. Eshai efite gbi juji ni nyɛyeɔ lɛ, no hewɔ lɛ, mitaooo. Misusuma miihi nyɔɔŋ hee gbi juji, kɛ gbi juji krokomɛi ni nyɛyeɔ lɛ. Amɛtsɔmɔ jatsu amɛha mi, ni etɔ mi kɛ tremɔ. Kɛji nyɛhole nyɛniji anɔ nyɛmiisɔle lɛ, mibaatsɔ mihiɛ mato afã. Nyɛbaasɔle kakadaŋŋ nɛ, shi miboŋ nyɛ toi. La ewu nyɛniji ahe tsɔ. Nyɛjua nyɛhe koni nyɛhaa nyɛhe atsea. Nyɛkɛ nyɛnifɔɔjianii lɛ ajea mihiɛ, ni nyɛkpaa efɔŋfeemɔ. Nyɛkasea ekpakpafeemɔ, nyɛtaoa jalɛ sane sɛɛgbɛ. Nyɛkwɛa koni akayea mim, nyɛfaa awusa he, ni nyɛwiea nyɛhaa okulafo. Yehowa kɛɛ akɛ, nyɛbaa agbɛnɛ, nyɛhaa wɔtaoa naa. Kɛji nyɛhe eshai lɛ tsuɔ tamɔ la tete po, amɛbaajɛ futaa tamɔ snow, ni kɛji amɛtsuɔ fɔɔ tamɔ kɔɔjaŋ po, amɛbaatsɔ tamɔ too he tsɔi yɛŋ. Kɛji nyɛmiisumɔ ni nyɛfee toibolɔi lɛ, no lɛ nyɛbaaye shikpɔŋ lɛ nɔ nii kpakpai lɛ. Shi kɛji nyɛkpɛlɛɛɛ ni nyɛtse atua lɛ, no lɛ akɛ klante baakpata nyɛhiɛ. Mi, Yehowa, mikɛɛ. Maŋ ni eyi kɛ eshafeelɔi. Te fee tɛŋŋ ni maŋ ni kulɛ ayeɔ anɔkwa lɛ etsɔ ehe ajwamaŋ nɛɛ? Sa lɛ aye jalɛ sane yɛ ehe fɛɛ he, ni jalɛ saneyelɔi pɛ ni yɔɔ jɛi. Shi agbɛnɛ gbɔmɔgbelɔi sɔŋŋ yɔɔ jɛi. Ojwɛtɛi lɛ etsɔ jwɛtɛi fe, ni owein lɛ ashi mli nu. Omli lumɛi lɛ etsɔmɔ atuatselɔi kɛ julɔi ananemɛi. Amɛteŋ mɔ fɛɛ mɔ miinya nyɔɔŋ ni hemɔ he, ni amɛhiŋmɛii etsu kɛnyiɛ mɛi adɛŋ nikee sɛɛ. Amɛfaaa awusai ahe lɛ, amɛyeee okulafo sane amɛhaaa lɛ. No hewɔ lɛ, nɔ ni Nuŋtsɔ Yehowa, Taiatsɛ, Israel Ofe Kome lɛ kɛɔ nɛ: Mikɛ mimlifu lɛ baashaka mihenyɛlɔi anɔ, ni mibaatɔ mihe owele yɛ nyɛ, mihenyɛlɔi lɛ anɔ. Mikɛ bo baaye, ni mibasere ojwɛtɛi fɛɛ lɛ fɛɛ, ni majie omli muji lɛ fɛɛ mashwie. Mato kojolɔi maha o tamɔ eyɔɔ tsutsu ko lɛ, kɛ ajinafoi hu tamɔ blema lɛ. No sɛɛ lɛ bo Yerusalem, aaatsɛ o jalɛ maŋ. Jalɛ saneyeli ji nɔ ni aaahere Yerusalem maŋ lɛ kɛ emli mɛi fɛɛ ni aaashwa amɛhe lɛ ayiwala. Shi maŋ lɛ atuatselɔi lɛ kɛ eshafeelɔi lɛ aaakpata amɛ fɛɛ amɛhiɛ, ni mɛi ni baakwa Yehowa lɛ, abaaplene amɛ. Ebaafee nyɛ hiɛgbele akɛ nyɛja tsei wuji, asaŋ nyɛhiɛ aaashwie shi akɛ nyɛfeefee tromi komɛi, ejaakɛ nyɛaatsɔmɔ tamɔ tso wulu ni eyi baa eboo, loo trom ni nu bɛ mli. Hewalɔ hewalɛ baatsɔ tamɔ anaanu ŋkpaa. Enifeemɔ nii baatsɔ lasrɛmi, ni lasrɛmi nɛɛ nɔŋŋ baasɔ anaanu ŋkpaa lɛ naa la, ni mɔ ko bɛ ni aaanyɛ agbe. Yitso 2. Naanɔ toiŋjɔlɛ. Yuda kɛ Yerusalem he sane ni Amoz bi Yesaia na nɛ. Ebaaba mli akɛ naagbee mli lɛ, gɔŋ lɛ ni Yehowa sɔlemɔwe lɛ ma nɔ lɛ baatsɔ gɔŋ ni kwɔ fe gɔji fɛɛ. Abaawo enɔ fe gɔji lɛ fɛɛ, ni aaajɛ jeŋ jeŋ fɛɛ aba jɛi. Ni mɛi babaoo baakɛɛkɛɛ amɛhe akɛ, Nyɛbaa, nyɛhaa wɔyaa Yerusalem gɔŋ lɛ nɔ, ni wɔya Yakob Nyɔŋmɔ lɛ we lɛ, koni etsɔɔ wɔ bɔ ni etao akɛ wɔhi shi wɔha, koni wɔba wɔjeŋ nakai. Ejaakɛ mla lɛ, Zion ebaajɛ, ni Yehowa wiemɔ lɛ, Yerusalem ebaajɛ. Ni ebaakojo majimaji lɛ ateŋ, ni ebaaka mɛi babaoo ahiɛ, ni ebaabu atɛŋ eha mɛi babaoo. Amɛbaatswa amɛklantei lɛ amɛkɛsɔ kɔii, ni amɛkɛ amɛkplɔi lɛ hu baasɔ adidai. Maŋ ko maŋ ko wuŋ ta, ni amɛkaseŋ tawuu dɔŋŋ. Ao, nyɛ Yakob we, nyɛbaa agbɛnɛ, koni wɔnyiɛ Yehowa la lɛ mli. Abaaba henɔwolɔi ashi. Ejaakɛ Yehowa ekwa ewebii ni ji Yakob shwiei lɛ, ejaakɛ bokagbɛ shikpɔji klalɔi babaoo ebafutu amɛ, ni amɛtsɔmɔ klalɔi tamɔ Filistibii lɛ, ni maŋsɛɛbii moŋ amɛkɛbɔɔ. Amɛshikpɔŋ lɛ nɔ eyi obɔ kɛ shika kɛ jwiɛtɛi ni anyɛɛɛ naa abu. Amɛshikpɔŋ lɛ nɔ eyi kɛ okpɔŋɔi, ni amɛtayaa shwiilii lɛ anyɛɛɛ naa akpa. Amɛshikpɔŋ lɛ nɔ eyi tɔ kɛ yakayaka amagai, ni amɛkotoɔ shi amɛjaa amɛnine naa nitsumɔi, nii ni amɛ, amɛ diɛŋtsɛ amɛniji fee lɛ. No hewɔ lɛ, adesa diɛŋtsɛ ebɔ ehe ahora, ni ebɛ ehe shi kwraa. Nuŋtsɔ, kɛɛ ni akafa amɛ. Botemɔ tɛsaa tɛkplo mli, ni yaatee ohe yɛ su mli, ni ojo Yehowa he gbeyei lɛ kɛ egbojee anunyam lɛ naa foi. Gbi ko miiba, ni nakai gbi lɛ nɔ lɛ, aaaba gbɔmɔ adesa hewoo kɛ henɔwomɔ fɛɛ shi, ni gbi lɛ Yehowa kome pɛ hiɛ baaba nyam ni aaawo enɔ. Ejaakɛ Yehowa Taiatsɛ lɛ yɛ gbi ko ni eto, ni ekɛbaaba ntɛŋfeemɔ kɛ henɔwomɔ kɛ hetsɔɔmɔ fɛɛ shi. Gbi nɛɛ lɛ, abaaba Lebanon tseledru tsei gojogojoi lɛ fɛɛ, kɛ Bashan tsei wuji lɛ fɛɛ, kɛ gɔji grɔŋŋi lɛ fɛɛ, kɛ gɔŋkpɔi ni kwɔlɔ lɛ fɛɛ, kɛ mɔji gojogojoi lɛ fɛɛ, kɛ gbogboi ni awaje lɛ fɛɛ ashi. Ni abaashwie Spain lɛji lɛ kɛ amɛmli ŋaa nibii fɛɛfɛji lɛ fɛɛ. Gbi lɛ, abaaba gbɔmɔ adesa hetsɔɔmɔ kɛ ntɛŋfeemɔ fɛɛ shi, ni Yehowa kome too pɛ nɔ abaawo gojoo, ni yakayaka amagai lɛ baaho aya kwraa. Gbi nɔ ni Yehowa aaaba ebahoso shikpɔŋ lɛ, gbɔmɛi baabote tɛsaa tɛkploi kɛ shikpɔŋ bui amli koni amɛtee amɛhe yɛ Yehowa he gbeyei kɛ egbojee anunyam lɛ hewɔ. Nakai gbi lɛ, gbɔmɛi baatsirɛ amɛshika amagai kɛ jwiɛtɛi amagai ni amɛfee amɛha amɛhe ni amɛjaa lɛ amɛshwie amɛha obishii kɛ aputumpatai. Amɛbaaya amɛyabote tɛkploi kɛ tɛsaai amli fɔji amli, bɔ ni afee ni amɛnyɛ amɛjo foi yɛ Yehowa he gbeyei kɛ egbojee anunyam lɛ naa beni Yehowa aaate shi ebahoso shikpɔŋ lɛ. Nyɛwiea nyɛhe kɛjaa gbɔmɔ ni wala mumɔ yɔɔ emli nɛɛ he, ejaakɛ lɛ diɛŋtsɛ lɛ ebɛ nɔ ko mli. Yitso 3. Yerusalem yɛ basabasa. Naa, Nuŋtsɔ Yehowa, Taiatsɛ lɛ, baajie mɔ fɛɛ mɔ kɛ nɔ fɛɛ nɔ ni Yerusalem kɛ Yuda kpasa akɛ sɛɛtso lɛ kɛya. Ebaajie amɛdaaŋ ŋmaa, ni ebaaha amɛye nu hɔmɔ. Ebaajie nuu ekãalɔ lɛ, kɛ tabilɔ lɛ, kɛ kojolɔ lɛ, kɛ gbalɔ lɛ, kɛ okɔmfo lɛ, kɛ maŋ onukpa lɛ. Ebaajie tabilɔi 50 nɔ asafoiatsɛ lɛ, kɛ gbɛnaahiɛlɔ lɛ, kɛ maŋ ajinafonyo lɛ. Ebaajie ashwaifeelɔ lɛ ni he esa lɛ kɛ ŋkunyaayelɔ ni he esa lɛ fɛɛ. Mi, Yehowa, mibaaha gbekɛbii hii atsɔmɔ amɛnɔ lumɛi, ni fufɔbii baaye amɛnɔ. Maŋbii lɛ aaawawa amɛhe yi, ni mɔ fɛɛ mɔ baawa enyɛmi yi. Oblahii ebuŋ amɛnukpai, ni maŋbii yaka gbɔmɛi ebuŋ mɛi ni hiɛ yɔɔ nyam. Be miiba, be ni tsɛmɛi awebii baamɔ amɛteŋ mɔ kome, ni amɛaakɛɛ lɛ akɛ: Anyɛmi, bo lɛ oyɛ he bo, no hewɔ lɛ, obaaye wɔ lumɔ, koni okwɛ wɔwe ni ekumɔ nɛɛ nɔ. Shi gbɔmɔ nɛɛ baakɛɛ yɛ nakai gbi lɛ nɔ akɛ: Mibɛ niyenii loo hehaabo yɛ mishia ni mikɛaanyɛ mikɛwa nyɛ, nyɛkafea mi nyɛlumɔ. Ejaakɛ Yerusalem ejwa, ni Yuda hu egbee shi, ejaakɛ amɛdaaŋ wiemɔ kɛ amɛnifeemɔi fɛɛ tsɔɔ akɛ amɛte shi amɛwo Yehowa, ni amɛhiɛ eshwieee ehiɛaŋ tete. Amɛmɛi ahiɛaŋkwɛmɔ baaye odase eshi amɛ. Eshai ni amɛfeɔ lɛ amɛkɛteee, shi moŋ amɛkɛshwaa tamɔ Sodom fee lɛ. Kpoo ha amɛ, ejaakɛ amɛfee amɛ diɛŋtsɛ nɔŋŋ amɛhe efɔŋ. Kɛɛmɔ jalɔi lɛ akɛ, ebaahi eha amɛ, ejaakɛ amɛbaaye amɛnifeemɔnii lɛ mli yibii. Shi kpoo ha efɔŋfeelɔ, ehiii ehaŋ lɛ, ejaakɛ nɔ ni ekɛfee mɛi krokomɛi lɛ, no nɔŋŋ akɛbaafee lɛ. Naa, shikafalɔi miiwa mimaŋbii lɛ ayi, ni amɛnyɔjiatsɛmɛi lɛ shishiuɔ amɛ. Ao miwebii, nyɛmaŋ hiɛnyiɛlɔi lɛ miiha nyɛmiidu gbɛ, ni amɛmiiha nyɛnane miitɔtɔ. Yehowa kojo ewebii lɛ. Yehowa eho eta esɛŋ nɔ, ni ekɛ ewebii lɛ baaye sane. Yehowa kɛ emaŋ onukpai kɛ maŋ lumɛi lɛ miikojo akɛ: Nyɛ ji mɛi ni nyɛkpa weintrom lɛ mli nii ni nyɛye lɛ. Ohiafo adɛŋ nibii ni nyɛhahaa lɛ yɛ nyɛshia lɛ mli. Te nyɛjwɛŋɔ tɛŋŋ hewɔ ni nyɛmiaa mimaŋ lɛ, ni nyɛkɛ ohiafo ahiɛ shwishwiaa shi nɛɛ lɛ? Mi, Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ Taiatsɛ, miibi nyɛ. Abɔ Yerusalem yei lɛ kɔkɔ. Yehowa kɛɛ akɛ, Yerusalem yei lɛ woɔ amɛhe. Amɛtsiaa kɛ amɛkuɛ kumɔ, kɛ ahoshwibɔɔ hiŋmɛii, kɛ amɛnanetalɔŋ gai ni miigbɛɛ. Enɛ hewɔ lɛ, mi Yehowa, mibaaha gbɛi ashwie Yerusalembii ayiteaŋ, ni ebaaha amɛyitsei ahe akpekpee, ni mi, Yehowa, maha amɛnyiɛ yayai. Nakai be lɛ, Nuŋtsɔ lɛ aaakpala amɛhe wulamɔ nibii lɛ yɛ amɛhe. Nanetalɔŋ gai lɛ, kɛ yifii dukui lɛ, kɛ amɛkuɛnii lɛ, kɛ kuɛnii kɛ enaakpɔbii lɛ, kɛ nineshinii lɛ, kɛ dukui lɛ, kɛ yitsɔi saamɔ nibii lɛ, kɛ nineshi gai kɛ mlifiinii lɛ, kɛ ojeŋmatɔi lɛ, kɛ sɛbɛi lɛ, kɛ wolo naa sɔɔmɔ waa gai lɛ, kɛ gugɔŋ gai lɛ, kɛ afiyeli he wulamɔ atadei lɛ, kɛ atadei wuyawuyai lɛ, kɛ nɔhaa atadei lɛ, kɛ kotokui bibiibii ni amɛhiɔ lɛ, kɛ atadei ni akɛ mama ni mli yɔɔ haŋhaŋ ekpɛ lɛ, kɛ klala atadei lɛ, kɛ bɔŋ dukui lɛ, kɛ hiɛhaanii lɛ. Amɛjeŋmai lɛ baatsɔ nɔ ko ni jeɔ fu. Amɛkɛ taŋkpɛɛ baafi amɛmli yɛ mlifiinii najiaŋ, ni yiteŋ ni ekpe aaabaye yi ni ahɔ najiaŋ, ni kpekpe aaabaye atade wuyaa najiaŋ, ni amɛhe fɛo lɛ baatsɔ hiɛgbele nɔ. Omlihii lɛ baanyɔnyɔi yɛ klante naa, ni ohii kakalɔi lɛ hu yɛ ta mli. Maŋ lɛ agboi lɛ baaye ŋkɔmɔ kɛ awerɛho, ni maŋ lɛ diɛŋtsɛ baatsɔ tamɔ yoo ni afee lɛ shwɛm ni eshwa ta shikpɔŋ. Yitso 4. Nakai be lɛ mli lɛ, yei kpawo baamɔ nuu kome kɛ hiɛdɔɔ, ni amɛbaakɛɛ lɛ akɛ, wɔ diɛŋtsɛ wɔɔnyɛ wɔlɛ wɔhe, ni wɔ diɛŋtsɛ wɔɔnyɛ wɔhe mama wɔbu. Nɔ ni wɔtaoɔ kɛkɛ ji akɛ, okɛ ogbɛi atsɛ wɔ, koni okɛjie wɔhiɛgbele. Yerusalem baaba eblema ekoŋŋ. Nakai be lɛ, Yehowa tso nine lɛ baafee fɛo, ni ebaashwere, ni shikpɔŋ lɛ nɔ nibaanii aaafee shwaanɔ kɛ nyam aha Israelbii ni ejɛ hiɛkpatamɔ lɛ mli lɛ. Ni mɔ fɛɛ mɔ ni baashwɛ yɛ Zion, ni eeehi shi yɛ Yerusalem lɛ, aaatsɛ lɛ mɔ krɔŋkrɔŋ, mɔ fɛɛ mɔ ni aaaŋma egbɛi afata hiɛkãalɔi lɛ ahe yɛ Yerusalem lɛ. Nuŋtsɔ lɛ hewalɛ naa lɛ, ebaakojo ni ebaatsuu Israelbii ahe. Ebaafɔ Yerusalem he muji lɛ kɛ lá shi ni ashwie yɛ jɛi lɛ. Enɛ sɛɛ lɛ, Yehowa baaha atatu aha Zion gɔŋ lɛ kɛ asafoi ni yɔɔ jɛi anɔ shwane. Ni gbɛkɛ lɛ, ebaaha amɛ lasu ni kpɛɔ tamɔ la. Ejaakɛ enunyam lɛ baaha amɛnɔ tamɔ agba. Ebaatsɔ hɔɔŋ shwane koni hulu akashã amɛ, ni eeefee abobaahe kɛ teemɔhe yɛ ahum kɛ nunɛmɔ mli. Yitso 5. Wein trom he lala. Hamala suɔmɔ lala maha misheŋtsɛ lɛ yɛ ewein trom lɛ he. Misheŋtsɛ lɛ yɛ wein trom yɛ gɔŋ ni baa nii jogbaŋŋ nɔ. Etsa mli, ni efamɔ mli tɛi, ni etɛo wein tsei kpakpai yɛ mli. Ema mɔɔ yɛ teŋ, ni etsa wein bu hu yɛ mli. Ehiɛ ka nɔ akɛ trom lɛ baawo wein yibii kpakpai, shi ewo koŋ wein yibii moŋ. No hewɔ lɛ, nɔ ni misheŋtsɛ lɛ kɛɔ nɛ: Agbɛnɛ nyɛ Yerusalembii kɛ nyɛ Yudabii, nyɛfainɛ, nyɛkɔjɔa mi kɛ miwein trom lɛ teŋ. Mɛni esa akɛ afee mitrom lɛ lolo ni mifeko? Beni mihiɛ ka nɔ akɛ ewo wein yibii kpakpai lɛ, mɛni hewɔ ni ewo koŋ wein yibii moŋ nɛɛ? Agbɛnɛ mibatsɔɔ nyɛ nɔ ni mafee miwein trom lɛ. Mibajie ehe afabaŋ lɛ, koni kooloi akpata ehiɛ. Mibakumɔ ehe gbogboi lɛ hu, koni anaana enɔ kɛho. Mibaha emli atsa, akplɔŋ emli tsei lɛ ahe, ni ahuŋ he. Kpitikpiti kɛ ŋmei baatsa yɛ mli. Mibawo atatui lɛ kita akɛ amɛkanɛ nu amɛshwie nɔ. Israel ji Yehowa, Taiatsɛ lɛ, wein trom lɛ, ni Yudabii lɛ ji wein tsei kpakpai ni etɛo lɛ. Ni ekwɛ jalɛ saneyeli gbɛ, ni naa, lashishwiemɔ moŋ ena, ni yɛ ekpakpafeemɔ najiaŋ lɛ, yaafo moŋ afo. Efɔŋ ni adesa feɔ. Kpoo ha nyɛ, nyɛ mɛi ni nyɛheheɔ mɛi ashiai nyɛfataa shiai ni nyɛyɔɔ he, ni nyɛŋɔɔ mɛi aŋmɔji nyɛfataa nyɛŋmɔji ahe. Nyɛhiɛ nɛkɛ ni eshwɛŋ shikpɔŋ ko dɔŋŋ yɛ he ko, ni abaashi nyɛ pɛ koni nyɛhi shikpɔŋ lɛ nɔ. Yehowa, Taiatsɛ, wie yɛ mi diɛŋtsɛ mitoiŋ akɛ, bɔ fɛɛ bɔ ni fee lɛ, shiai pii baatsɔmɔ amaŋfɔ. Shiai wuji fɛfɛji baakamɔ shi ni gbɔmɛi bɛ mli. Ejaakɛ wein trom kpãi 10 da lɛ, wein litai 8 pɛ abaana kɛjɛ mli. Ni abele kilo 180 ni adu lɛ, abaana abele kiloi 18 pɛ kɛjɛ mli. Ni kpoo ha mɛi ni teɔ shi maŋkɛ mra ni amɛyanyiɛɔ dãa tseiaŋ, mɛi ni taraa shi yɛ dãa he kɛyashiɔ jenamɔ yiwaa, ni wein haa amɛhiɛ feɔ laŋlaŋ. Amɛkɛ saŋku kɛ obɛnta kɛ milɛ kɛ blɛ kɛ wein yeɔ amɛgbi juji lɛ, shi amɛbuuu Yehowa nifeemɔ nii, ni amɛnaaa enine naa nitsumɔi lɛ hu. No hewɔ lɛ, abaaŋɔ miwebii lɛ nom, ejaakɛ amɛleee nii. Hɔmɔ miigbe amɛhiɛnaanɔbii lɛ, ni maŋbii babaoo baagboi kɛ kumai. No hewɔ lɛ, gbohiiaje lɛ esɛŋ, ni egbɛ daaŋ hatoo fe nine kɛmiimɛ Yerusalem lumɛi lɛ, kɛ asafo yuu lɛ, kɛ mɛi ni feɔ hoo lɛ, kɛ mɛi ni mli fileɔ amɛ lɛ, koni emi amɛ. Abaawo mɔ fɛɛ mɔ hiɛgbele, ni abaaba nuu fɛɛ nuu shi, ni hewolɔi lɛ hu aaaba amɛ shi. Shi Yehowa, Taiatsɛ lɛ, jieɔ egbojee kpo kɛtsɔ jalɛ nii ni efeɔ nɔ, ni Nyɔŋmɔ Krɔŋkrɔŋ lɛ tsɔɔ akɛ ehe tse krɔŋkrɔŋ lɛɛlɛŋ kɛtsɔ jalɛ sane ni eyeɔ lɛ nɔ. Toogwantɛŋbii aaye nii yɛ ŋa nɔ, he ni jwɛi fɔŋ yɔɔ, ni abotiabii ni eshwishwii aaye nii kɛnyiɛ amaŋfɔ tsui koi lɛ ateŋ. Kpoo ha mɛi ni kɛ amale kpãa gbalaa nɔ sha, ni amɛkɛ shwiili he taŋkpɛi diɛŋtsɛ gbalaa esha lɛ. Amɛkɛɔ akɛ, Yehowa he afee oya, nɔ ni eto akɛ ebaafee lɛ, efee koni wɔkwɛ. Ha ni Israel Mɔ Krɔŋkrɔŋ Kome lɛ yiŋ ni eto lɛ abɛŋkɛ wɔ, ni aba mli koni wɔle. Kpoo ha mɛi ni tsɛɔ nɔ fɔŋ akɛ nɔ kpakpa, ni amɛtsɛɔ nɔ kpakpa akɛ nɔ fɔŋ lɛ. Kpoo ha mɛi ni ŋɔɔ duŋ amɛfeɔ la, ni amɛŋɔɔ la hu amɛfeɔ duŋ lɛ. Kpoo ha mɛi hu ni ŋɔɔ nɔ ni joɔ amɛfeɔ nɔ ni ŋɔɔ, ni amɛŋɔɔ nɔ ni ŋɔɔ amɛfeɔ nɔ ni joɔ lɛ. Kpoo ha mɛi ni buɔ amɛhe nilelɔi kɛ mɛi ni tsɛɔ amɛhe hiɛtɛlɔi lɛ. Kpoo ha mɛi ni feɔ ekãa kɛ wein numɔ. Kpoo ha mɛi ni waa amɛ kɛ dãa ni wa futumɔ. Kpoo ha mɛi ni heɔ nyɔŋ nii, ni no haa amɛŋmɛɔ mɔ ni efee efɔŋ he tswaa lɛ, ni amɛhaa mɔ ni sane ja gbɛnaa ni eŋmɛɔ lɛ lɛ. No hewɔ lɛ, bɔ ni lalilɛi shãa gbetseli, ni la ni tsoɔ shãa jwɛi gbiŋ lɛ, nakai nɔŋŋ amɛfai lɛ aaakpɔtɔ, ni kɔɔyɔɔ baatswa amɛfofro lɛ ashwie, ejaakɛ amɛkwa Yehowa Taiatsɛ mla lɛ, ni amɛgbe Israel Mɔ Krɔŋkrɔŋ Kome lɛ wiemɔ lɛ he guɔ. Enɛ hewɔ lɛ, Yehowa mli fu ewebii lɛ, ni ewo enine nɔ yɛ amɛnɔ, ni egbala amɛtoi. Gɔji lɛ hoso, ni amɛgbohii lɛ jwere blohui amli okɛɛ shia ejwɛi ni abɛ ashwie. Shi fɛɛ sɛɛ lɛ, Yehowa mlifu lɛ naa bako shi, shi ekpɛ̃ nine lɛ mli lolo. Yehowa baato okadi ekɛtsɛ maŋ ko ni yɔɔ shɔŋŋ. Ebaakpã blɛ ekɛtsɛ lɛ kɛjɛ jeŋ naagbee he lɛ. Ni naa, maŋ nɛɛ baafee oyaa aba mramra. Etɔŋ amɛteŋ mɔ ko mɔ ko, ni amɛteŋ mɔ ko mɔ ko tɛŋ, amɛteŋ mɔ ko hɛfĩi nii fɛneŋ, mɔ ko mɔ ko tokota naakpãa tseŋ. Amɛgãimlibii anaa ba, ni amɛtataa amɛgãi lɛ. Amɛkpɔŋɔ akɔklotoi tamɔ tsrɛbo, ni amɛshwiilii anaji lɛ tsɔmɔɔ amɛhe oyaoyao tamɔ lasuogbele. Amɛhuɔ tamɔ jata, amɛhuɔ tamɔ jata oblahii pɛ. Amɛshiɔ amɛsɛŋ, ni amɛyeɔ kooloi ni amɛgbɔbiɔ lɛ nɔ, ni amɛmɔɔ lɛ kɛyaa, ni mɔ ko nyɛɛɛ kooloo ni amɛmɔ lɛ yiwala ahere. Amɛaashi amɛsɛŋ amɛwo Israel nakai gbi lɛ, ni amɛsɛŋshimɔ lɛ aaagbɛɛ tamɔ ŋshɔ gbɛɛmɔ. Ni kɛji akwɛ shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ, nɔ ni aaana ji duŋ kɛ awerɛho sɔŋŋ, ni oblɔtu aaaha hulu lɛ hiɛ. Yitso 6. Nyɔŋmɔ tsɛ Yesaia koni ebafee gbalɔ. Afi nɔ ni maŋtsɛ Uzia gbo lɛ, mina Nuŋtsɔ lɛ ni eta maŋtsɛsɛi ni kwɔ gojoo ko nɔ. Atade yuu ni ewo lɛ eyi sɔlemɔtsu lɛ obɔ. Serafim damɔ maŋtsɛ lɛ he kɛbɔle. Amɛteŋ mɔ fɛɛ mɔ yɛ fiji ekpaa ekpaa. Ekɛ enyɔ haa ehiɛ, ni ekɛ enyɔ haa enaji ahe, ni ekɛ enyɔ hu filikiɔ. Mɔ ni bɔ ekɛɔ mɔ nɛɛ akɛ, Krɔŋkrɔŋ, krɔŋkrɔŋ, krɔŋkrɔŋ ji Yehowa Taiatsɛ lɛ. Shikpɔŋ muu lɛ fɛɛ eyi obɔ kɛ enunyam lɛ. Serafim lɛ abolɔmɔ lɛ ha sɔlemɔwe lɛ shinaa lɛ ashishi fã ni shi hoso, ni sɔlemɔwe lɛ yi tɔ kɛ lasu. Kɛkɛ ni mikɛɛ akɛ, Kpoo ha mi, shi milaaje, ejaakɛ gbɔmɔ ni naabu he tseee ji mi, ni yɛ maŋ nɛɛ mli bii awiemɔi ahe tseee ateŋ, ejaakɛ mihiŋmɛi ena Maŋtsɛ ni ji Yehowa Taiatsɛ lɛ. Kɛkɛ ni serafim lɛ ateŋ mɔ kome filiki kɛba miŋɔɔ, ehiɛ ŋai ni mli tso, ni ekɛ abɛɛle yakɔ yɛ afɔleshaa latɛ lɛ nɔ. Ekɛ ŋai ni tsoɔ lɛ sa minaabu he, ni ekɛɛ akɛ, Naa, akɛni enɛ esa onaabu he nɛɛ lɛ, ajie onɔsha lɛ, ni akɛ ohe esha lɛ efa bo. Kɛkɛ ni minu Nuŋtsɔ lɛ gbee ni miikɛɛ akɛ, Namɔ matsu, ni namɔ aaatee aha wɔ? Mikɛɛ akɛ, Naa mi, tsu mi. Ni Nuŋtsɔ lɛ kɛɛ mi akɛ, Yaa koni oyakɛɛ maŋbii nɛɛ akɛ, Nyɛkɛ nyɛtoi aaanu nɛ, shi nyɛnuŋ shishi, ni kɛ nyɛhiŋmɛii aaana nɛ, shi nyɛnaŋ shishi. Kɛkɛ ni ekɛɛ mi akɛ, Ha nɛkɛ maŋbii nɛɛ akpliŋ amɛtsui, ni oha amɛtoi awa. Asaŋ, shwilamo amɛhiŋmɛii koni amɛkana nii, amɛkanu nii, asaŋ amɛkanu sane shishi, ni amɛmli kpale, ni amɛna tsamɔ. Kɛkɛ ni mikɛɛ akɛ, Ao Nuŋtsɔ, kɛyaashi mɛɛ beyinɔ? Eto he akɛ, Kɛyaashi beyinɔ ni maji lɛ aaatsɔmɔ amaŋfɔi, ni adesa ko bɛ amɛmli, ni shia lɛ aaajwere shi efoji, ni gbɔmɛi bɛ mli, ni shikpɔŋ lɛ aaatsɔ amaŋfɔ kwraa. Yehowa aaakpala maŋbii lɛ kɛaatee shɔŋŋ, ni hei pii aakamɔ shi efoji yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ, ni kɛji eshwɛ maŋbii lɛ amlijaa 10 mli ekome tete yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ, aaaku sɛɛ akpata amɛhiɛ. Shi amɛaatsɔ tamɔ tso kpele ni ato agbee shi ni eshwɛ ekuku yɛ su mli. Tso kuku nɛɛ lɛ, dumɔwu krɔŋkrɔŋ ni. Yitso 7. Akɛ wiemɔ baha maŋtsɛ Ahaz. Beni Ahaz ni ji Uzia bi Yotam bi lɛ ji Yuda maŋtsɛ lɛ, Siria maŋtsɛ Rezin kɛ Israel maŋtsɛ Peka ni ji Remalia bi lɛ fã ta kɛba ni amɛbatua Yerusalem, shi amɛnyɛɛɛ maŋ lɛ amɛŋɔ. Beni Yuda maŋtsɛ lɛ nu akɛ Aram kɛ Efraim efee ekome lɛ, Ahaz kɛ emaŋbii lɛ fɛɛ atsui fã, ni amɛkpokpo tamɔ kooŋtsei ni ahum ebote amɛteŋ. Kɛkɛ ni Yehowa kɛɛ Yesaia akɛ, Bo kɛ obi Shear-Yashub nyɛyaa, nyɛkɛ maŋtsɛ Ahaz baakpe yɛ yiteŋ gbɛ kpaakpo lɛ naa, yɛ niiahefɔlɔi abɔɔ lɛ tempɔŋ lɛ nɔ. Kɛɛmɔ lɛ akɛ, Kwɛ ohe ni ahi, ni ofee dioo, kaashe gbeyei, ni otsui hu akafã yɛ grimɔ waa ni maŋtsɛ Rezin kɛ Siriabii kɛ Remalia bi maŋtsɛ Peka egri lɛ hewɔ. Ejaakɛ amɛtamɔ tsei kukuji ni miije lasu kɛkɛ. Maŋtsɛ Rezin kɛ Siriabii lɛ kɛ Israel kɛ maŋtsɛ Remalia bi lɛ etee oyinɔajina fɔŋ. Amɛkpãŋ akɛ amɛbaatua Yuda koni amɛwo ehe gbeyei, ni amɛŋɔ eshikpɔŋ lɛ amɛha amɛhe, koni amɛto Tabeel binuu akɛ maŋtsɛ yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ. Shi mi, Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ, miikɛɛ akɛ, yiŋtoo nɛɛ baŋ mli kɔkɔɔkɔ, ejaakɛ Siria he waaa fe Damasko, ni Damasko he waaa fe maŋtsɛ Rezin. Yɛ Israel gbɛfaŋ lɛ, bii afii 65 mli lɛ, abaabutu lɛ, ni efeŋ maŋ dɔŋŋ. Israel he waaa fe Samaria, emaŋ wulu lɛ, ni Samaria he waaa fe maŋtsɛ Peka, Remalia binuu lɛ. Kɛji nyɛheee nyɛyeee lɛ, no lɛ nyɛhiŋ shi akɛ maŋ. Imanuel he okadi lɛ. Yehowa saa ekɛ wiemɔ tsu yaha maŋtsɛ Ahaz akɛ, Bi Yehowa o-Nyɔŋmɔ lɛ dɛŋ okadi. Onyɛŋ oyabi yɛ gbohiiajeŋ tɔɔ, loo yɛ ŋwɛi shɔŋŋ tete. Shi Ahaz to he akɛ, Mibiŋ ni aha mi okadi ko, ni mikaŋ Yehowa mikwɛŋ. Kɛkɛ ni Yesaia to he akɛ, Nyɛboa toi ekoŋŋ agbɛnɛ, nyɛ maŋtsɛ David shwiei. Aso gbɔmɛi ni nyɛhaoɔ lɛ faaa haaa nyɛ, hewɔ ni nyɛtaoɔ akɛ nyɛhao minuŋtsɔ lɛ hu nɛɛ? No hewɔ lɛ, Nuŋtsɔ lɛ diɛŋtsɛ baatsɔɔ nyɛ okadi. Naa, oblayoo fro ko baana musu, ni ebaafɔ binuu, ni ewo lɛ gbɛi Imanuel. Beni binuu nɛɛ hiɛ aaafa, ni eeele nɔ ni ji ekpakpa kɛ efɔŋ lɛ, no mli lɛ, shikpɔŋ lɛ nɔ ejɔ, ni aaana fufɔ kɛ wo aye. Ejaakɛ beni gbekɛ nɛɛ aaada, ni ekwa nɔ fɔŋ, ni ekɔ nɔ kpakpa lɛ, maŋtsɛmɛi enyɔ ni oshiɛ amɛgbeyei nɛɛ lɛ, ashi amɛshikpɔŋ lɛ amaŋfɔ. Yehowa baaha bo kɛ omaŋbii lɛ kɛ David shwiei fɛɛ atsɔ gbii kɛ jɔɔmɔ komɛi amli, ni eko bako dã kɛjɛ beyinɔ ni Israel tse ehe yɛ Yuda he nɛɛ. Eeekpala Asiria maŋtsɛ lɛ kɛbanina nyɛ. Nakai be lɛ, Yehowa baakpã blɛ kɛtsɛ Ijiptbii, ni amɛaabu kɛba tamɔ adɔdɔŋ diŋ kɛjɛ Nilo faa lɛ jɛɛhe kɛ̃. Ni ebaatsɛ Asiriabii, ni amɛaakɛ tamɔ webii kɛjɛ amɛshikpɔŋ lɛ nɔ kɛba, ni amɛ fɛɛ amɛaaba amɛbasɔmɔ jɔi voovoi kɛ tɛsaai amli fɔji lɛ amli, kɛ ŋmei tsei fɛɛ anɔ, amɛbatsi jwɛi fɛɛ jwɛi nɔ. Nakai be lɛ, Nuŋtsɔ lɛ aaabɔ Siria maŋtsɛ lɛ apaa kɛjɛ Eufrate faa lɛ sɛɛ tamɔ asooyi, ni ebaashɛ nyɛyiteaŋ tsɔi kɛ nyɛnaji ahe tsɔi kɛ nyɛtsɛŋ yi hu fɛɛ. Nakai be lɛ, mɔ ni aalɛ tsinabiyoo kome kɛ gwantɛŋ enyɔ lɛ, fufɔ ni eeena lɛ fa lɛ naa sɔŋŋ lɛ, eeena butru eye. Ejaakɛ butru kɛ wo sɔŋŋ ji nɔ ni mɔ fɛɛ mɔ ni eshwɛ yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ aaye. Nakai be lɛ, he fɛɛ he ni sa lɛ wein tsei 1000 ŋmɔ yɔɔ, ni ahɔɔ aheɔ jwiɛtɛi talentai 1000 lɛ, jɛi baatsake kpitikpiti kɛ ŋmei sɔŋŋ shikpɔŋ. Mɛi kɛ gãi kɛ gãimlibii aaaya ayagbɔbi yɛ jɛi, ejaakɛ shikpɔŋ tso muu lɛ fɛɛ etsɔ kpitikpiti kɛ ŋmei shikpɔŋ. Ni gɔji fɛɛ ni akɛkwɛɔ hu amɛnɔ sa lɛ, nyɛyaŋ amɛnɔ dɔŋŋ, ejaakɛ nyɛbaashe kpitikpiti kɛ ŋmei lɛ gbeyei. Jɛi baatsɔ tsinai kɛ gwantɛŋi aniyelihe. Yitso 8. Akɛ Yesaia binuu to okadi aha maŋbii. Yehowa kɛɛ mi akɛ, Kɔ tao kpeteŋkple, koni okɛ niŋmaa okadi ni dara aŋmala wiemɔ nɛɛ yɛ nɔ. Haanii yaa oya, ofɔyeli nii yaa mramra. Mina odasefoi anɔkwafoi enyɔ, ni ji osɔfo Uria kɛ Zekaria, Yeberekia bi lɛ, ye mi odase. Mitee yoo ni ji gbalɔ yoo lɛ ŋɔɔ ni ena musu ni efɔ binuu. Kɛkɛ ni Yehowa kɛɛ mi akɛ, Wo lɛ gbɛi akɛ, Oyahaanii, Ofɔyeli Mramra. Ejaakɛ dani gbekɛ lɛ aaale ataa loo awotsɛmɔ lɛ, aaloo nii ni Damasko yɔɔ kɛ haanii ni Samaria yɔɔ hu kɛnyiɛ Asiria maŋtsɛ hiɛ kɛaatee. Asiria maŋtsɛ miiba. Yehowa kɛɛ mi akɛ, maŋ nɛɛ kwa Shiloa faa lɛ mli nu ni hoɔ blɛoo lɛ, ni amɛkpokpo yɛ maŋtsɛ Rezin kɛ maŋtsɛ Peka, Remalia bi lɛ hiɛ. No hewɔ lɛ naa, Nuŋtsɔ lɛ kɛ Asiria maŋtsɛ kɛ eta lɛ fɛɛ miiba koni amɛbatua amɛ. Amɛbaashwie amɛnɔ tamɔ faa wulu Eufrate. Emli nu babaoo lɛ aaasram nɔ bobobo, ni eeeha nujɔi fɛɛ anɔ, ni eeeje ŋa kɛyabote Yuda shikpɔŋ lɛ nɔ, ni ebaayi kɛyashi eeeyata gbɔmɔ kuɛ, ni eeekpele shikpɔŋ lɛ hiɛ fɛɛ. Ao, Imanuel. Nyɛ majimaji, nyɛboa nyɛhe naa kɛ tsuifaa. Nyɛ majimaji ni yɔɔ shɔŋŋ, nyɛboa toi, ni nyɛhe ajɔa nyɛhe. Nyɛkpaŋa, shi fɛɛ aaafee yaka. Nyɛkɛa nɔ ni nyɛyɔɔ kɛɛmɔ, shi fɛɛ aaafee yaka, ejaakɛ Nyɔŋmɔ kɛ wɔ yɛ. Yehowa bɔ gbalɔ lɛ kɔkɔ. Yehowa kɛ mi wie kɛ hiɛdɔɔ, ni ebɔ mi kɔkɔ akɛ mikaba mijeŋ tamɔ maŋbii lɛ. Ekɛɛ mi akɛ, nɔ fɛɛ nɔ ni maŋbii lɛ tsɛɔ lɛ apam lɛ, nyɛkatsɛa lɛ apam. Asaŋ, nyɛkashiɛa nɔ ni amɛshiɔ lɛ gbeyei, ni nyɛtsui akafã hu. Shi moŋ, nyɛbua Yehowa, Taiatsɛ lɛ, akɛ mɔ krɔŋkrɔŋ, ni lɛ moŋ gbeyei nyɛshea, ni lɛ ehe ŋmiŋmi amɔa nyɛ, ni eeetsɔ he krɔŋkrɔŋ eha nyɛ. Eeetsɔ tamɔ tɛ kɛ nanetɔtɔmɔ tɛsaa eha Israel akutsei enyɔ lɛ fɛɛ, ni eeetsɔ yaa kɛ tsɔne hu eha Yerusalembii lɛ. Mɛi babaoo aaatere tɛsaa nɛɛ, ni amɛaagbeegbee shi, ni amɛhiɛ aaakpata. Aaadu amɛ yɛ tsɔne mli, ni aaamɔmɔ amɛ. Abɔ sisatsɛmɔ he kɔkɔ. Nyɛ, mikaselɔi lɛ, nyɛbaa tsɔsemɔ wiemɔ lɛ ayi yɛ nyɛteŋ. Miikwɛ Yehowa, mɔ ni kɛ ehiɛ etee Yakob we lɛ gbɛ, ni mikɛ mihiɛ aaafɔ enɔ. Naa, mikɛ bii ni Yehowa eha mi lɛ, wɔji Yehowa, Taiatsɛ lɛ, mɔ ni hiɔ Zion gɔŋ lɛ nɔ lɛ dɛŋ okadii kɛ naakpɛɛ nii ha Israel. Kɛji mɔ ko aaakɛɛ nyɛ akɛ, nyɛyabiɔ okɔmfoi kɛ klamɔfoi ni wieɔ gugɔjiaŋ kɛ akromagbee lɛ nii lɛ, nyɛkɛa akɛ, aso esaaa akɛ maŋbii biɔ amɛ-Nyɔŋmɔ lɛ moŋ nii? Aso esa akɛ abiɔ gbohii nii ahaa hiɛkãalɔi moŋ? Nyɛtoa he akɛ, nyɛmɔa Yehowa wiemɔ lɛ kɛ ehe odaseyeli lɛ mli. Anɔkwa, nɔ ni nifeelɔi lɛ kɛɔ nyɛ lɛ, nɔ kpakpa ko ejɛŋ mli. Haomɔ be. Amɛaakpa shikpɔŋ lɛ nɔ kɛ hejaramɔ kɛ hɔmɔ ni naa wa, ni amɛbaalomɔ amɛmaŋtsɛ lɛ kɛ amɛ-Nyɔŋmɔ lɛ. Amɛaawo amɛhiɛ nɔ amɛkwɛ ŋwɛi, ni amɛaakwɛ shikpɔŋ hu. Shi naa, amɛnaŋ nɔ ko nɔ ko fe hejaramɔ kɛ duŋ kapitii, ni aaatsi amɛ awo duŋ kapitii lɛ mli. Yitso 9. Shi kɛlɛ, duŋ kapitii lɛ woŋ mɔ ni aaahi jaramɔ mli lɛ he gbeyei. Wɔsɛɛ maŋtsɛ lɛ. Sa lɛ, eha Zebulon kɛ Naftali fɛɛ hiɛ shwie shi, shi agbɛnɛ eewo ŋshɔnaa shikpɔŋ lɛ, Yordan sɛɛ shikpɔŋ lɛ, jeŋmaji a-Galilea lɛ hiɛ nyam. Mɛi ni nyiɛ duŋ mli lɛ, ena la kpeteŋkpele ko. Mɛi ni hi duŋ kapitii shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ, la ekpɛ eha amɛ. Oha maŋbii lɛ ayi efa, oha amɛnyamɔ efa. Amɛmiinya yɛ ohiɛ tamɔ anyaa yɛ nikpamɔ be mli, loo tamɔ mɛi nyaa kɛji amɛmiija haa nii. Ejaakɛ amɛkɔŋtso ni tsɔ jatsu lɛ, kɛ amɛkplamɔtso lɛ, kɛ amɛnɔyelɔ lɛ dɛŋ kpaa lɛ, eku mɔ fɛɛ mli, tamɔ ofee Midian ta lɛ. Ejaakɛ aspaatre fɛɛ aspaatre ni tabilɔi kɛbaashimɔ shi yɛ ta mli lɛ, kɛ atade fɛɛ atade ni la ewu mli lɛ, akɛbaafee lai ni ashã. Ejaakɛ afɔ bi aha wɔ, afɔ binuu aha wɔ, elumɔyeli kã ekɔŋ, abaatsɛ lɛ naakpɛɛ ŋaawolɔ, Nyɔŋmɔ hewalɔ, naanɔtsɛ, hejɔlɛ lumɔ. Emaŋtsɛyeli lɛ shweremɔ kɛ edɛŋ toiŋjɔlɛ lɛ, esɛɛ efoŋ yɛ David maŋtsɛsɛi lɛ nɔ, kɛ emaŋtsɛyeli hei fɛɛ. Ekɛ jalɛ saneyeli kɛ nɔ ni ja feemɔ baaha emaŋtsɛyeli lɛ ama shi kɛya naanɔ. Yehowa Taiatsɛ lɛ kɛ hiɛdɔɔ baafee enɛ. Yehowa baagbala Israel toi. Nuŋtsɔ lɛ kɛ wiemɔ emaje ekɛmiishi Israel, ni ji Yakob shwiei lɛ, ni Efraimbii kɛ mɛi ni yɔɔ Samaria fɛɛ aaana ale, amɛ mɛi ni amɛkɛ henɔwomɔ kɛ hewoo jwɛŋmɔ kɛɔ akɛ, brikisi tsui lɛ ekumɔ, shi wɔ lɛ wɔkɛ tɛ ni ako baatswa tsui lɛ, ni ato sikamɔ tsei lɛ ashwie shi, shi wɔ lɛ wɔɔtɛo tsenedru tsei yɛ amɛnajiaŋ. Yehowa aaatee henyɛlɔi ashi awo amɛ. Siriabii miijɛ bokagbɛ, ni Filistibii hu miijɛ anaigbɛ amɛba, kɛ amɛdaaŋ ni amɛgbɛ hatoo amɛkɛbami Israel. Kɛlɛ, fɛɛ sɛɛ lɛ, Yehowa mlifu lɛ naa ejɔŋ, etoigbalamɔ nine lɛ ekpa mli lolo. Israelbii lɛ kpaleee amɛbaaa mɔ ni gbala amɛtoi lɛ ŋɔɔ, amɛtaooo Yehowa Taiatsɛ lɛ sɛɛgbɛ. Hewɔ lɛ, gbi kome too nɔ lɛ, Yehowa baafo Israel yitso kɛ elee fɛɛ. Ebaafo blɛoo kɛ gla fɛɛ gbi kome. Maŋ onukpa kɛ hiɛnaanɔ gbɔmɔ ji yitso lɛ, ni gbalɔ ni tsɔɔ amale tsɔɔmɔ lɛ, lɛ ji lee lɛ. Ejaakɛ mɛi ni nyiɛ maŋbii lɛ ahiɛ lɛ eha maŋbii lɛ edu gbɛ, ni amɛ mɛi ni anyiɛ amɛhiɛ lɛ ahiɛ ekpata. No hewɔ lɛ, Nuŋtsɔ lɛ naŋ eblahii lɛ ahe miishɛɛ, ni emusuŋ etsɔŋ lɛ yɛ amɛwusai kɛ amɛkulafoi lɛ ahe. Ejaakɛ amɛteŋ mɔ fɛɛ mɔ lɛ, ebɛ Nyɔŋmɔ gbeyeishemɔ, ni asaŋ efɔŋfeelɔ ni, ni mɔ fɛɛ mɔ wieɔ kwashia wiemɔ. Kɛlɛ fɛɛ sɛɛ lɛ, Yehowa mlifu lɛ ejɔŋ, etoigbalamɔ nine lɛ ekpa mli lolo. Maŋbii lɛ ayitsoŋwalɛ tsoɔ tamɔ la, eshaa kpitikpiti kɛ ŋmei fɛɛ, esɛɔ koohai anaa la, ni elasu pukɔŋ lɛ teɔ shi kɛyaa ŋwɛi. Yehowa Taiatsɛ lɛ mlifu lɛ naa lɛ, shikpɔŋ lɛ sha. Maŋbii lɛ tsɔ tamɔ latso ni tsoɔ, mɔ ko mɔ ko yeee ebuaaa enyɛmi. Amɛaashara nii amɛye yɛ ninejurɔ gbɛ, shi hɔmɔ aaaye amɛ kɛ̃. Ni amɛaaye nii yɛ amɛbɛku gbɛ hu, shi amɛtɔrɔŋ. Mɔ fɛɛ mɔ aaaye enaanyo loo. Manase aaate shi ewo Efraim, ni Efraim hu aaatua Manase, ni amɛ enyɔ lɛ fɛɛ amɛaate shi amɛwo Yuda. Kɛlɛ, enɛ fɛɛ sɛɛ lɛ, Yehowa mlifu lɛ ejɔŋ, ni etoigbalamɔ nine lɛ ekpa mli lolo. Yitso 10. Kpoo ha mlawolɔi ni woɔ mlai ni ejaaa, kɛ mɛi ni ŋmalaa mlai ni akɛfeɔ mɛi aniseniianii lɛ. Mlai nɛɛ haa atsɔɔ ohiafo sane hiɛ abuɔ shi, ni akɛshɔɔ mimaŋbii ateŋ ohiafoi lɛ agbɛnaa nii yɛ amɛdɛŋ, koni aha okulafoi anii, ni ashɔ awusai agboshinii yɛ amɛdɛŋ. Te nyɛaafee tɛŋŋ yɛ nakai toigbalamɔ gbi lɛ nɔ, beni ahum baatswa kɛjɛ ŋshɔŋ kɛba lɛ? Namɔ ŋɔɔ nyɛaajo foi kɛaaya nyɛyatao yelikɛbuamɔ, ni nɛgbɛ nyɛaashi nyɛnii ni nyɛna lɛ yɛ? Eshwɛŋ nɔ ko nɔ ko feemɔ fe akɛ amɛdɔkɔmɔɔɔ yɛ gboklɛfoi ateŋ, aloo amɛ hu amɛnyɔnyɔi. Kɛlɛ, enɛ fɛɛ sɛɛ lɛ, Yehowa mlifu lɛ ejɔŋ, ni etoigbalamɔ nine lɛ ekpa mli lolo. Nyɔŋmɔ kɛ Asiria maŋtsɛ baatsu nii. Ai, Asiria, mimlifu kpoti, mimli latso. Mifa lɛ miwo maŋ ni sheee Nyɔŋmɔ gbeyei lɛ he. Mifa lɛ koni eyatua mɛi ni mimli efu amɛ lɛ, koni eyaha amɛ, koni eshɔ amɛdɛŋ nii, koni enaanaa amɛnɔ tamɔ anaa blohuŋ ŋmiamɔ. Shi jeee nakai ji Asiria yiŋtoo, ni jeee nakai ejwɛŋmɔ kɛɛ lɛ. Shi moŋ, nɔ ni yɔɔ eyiŋ ji akɛ eyaakpata maji ahiɛ wɛɛ, ni jeee maji fioo ko hu, ejaakɛ nɔ ni ekɛɔ ji akɛ, ani mitatsɛmɛi lɛ jeee maŋtsɛmɛi sɔŋŋ ni? Ani Kalno tamɔɔɔ Karkemish, ni Hamat tamɔɔɔ Arpad, ni Samaria tamɔɔɔ Damasko ha mi? Bɔ ni miye shikpɔji ni jaa amagai ni tsiitsii fe Yerusalem kɛ Samaria amagai anɔ lɛ, enyiɛ nɔŋŋ ni mifeŋ Yerusalem kɛ mli amagai lɛ tamɔ mifee Samaria kɛ mli amagai lɛ? Kɛji Nuŋtsɔ lɛ gbe enitsumɔ lɛ fɛɛ naa yɛ Zion gɔŋ lɛ nɔ kɛ Yerusalem lɛ, ebaagbala Asiria maŋtsɛ toi yɛ eshwaa kɛ ehewoo lɛ hewɔ. Ejaakɛ ekɛɛ akɛ, mi diɛŋtsɛ mihewalɛ kɛ minilee naa mitsu enɛ yɛ. Ejaakɛ mihiɛ ka shi, mitsirɛ majimaji ahusui kɛtee sɛɛ, ni mishɔshɔɔ amɛmli jwetri. Mitsirɛ mɛi ni tara maŋtsɛsɛi anɔ mitswa shi tamɔ tsina feɔ. Minine eshɛ majimaji lɛ anii ni amɛna anɔ tamɔ aloo loofɔlɔ wɔji yɛ etsu mli beni ebɛ jɛi lɛ. Nakai minine eshɛ majimaji lɛ anii anɔ, ni mɔ ko mɔ ko bɛ ni baatswa efijiaŋ, aloo etswa esɛŋ ekɛɛ nɔ ko. Shi Nuŋtsɔ Yehowa, Taiatsɛ lɛ miikɛɛ akɛ, ani lema baanyɛ eshwã ewo mɔ ni hiɛ emli lɛ lo? Aloo ani saalai baanyɛ ete shi ewo mɔ ni hiɛ lɛ lɛ? Ani tso nyɛɔ mɔ ni hiɛ lɛ lɛ moŋ nɔ ewoɔ? Aloo kplamɔtso moŋ nyɛɔ mɔ ni ejeee tso nɔ ewoɔ? No hewɔ lɛ, Nuŋtsɔ Yehowa, Taiatsɛ lɛ, lootaa hela aye etabilɔi ni eshwishwii lɛ, ni aaawo enyam lɛ shishi la, ni eeetso tamɔ la. Nyɔŋmɔ, Israel kane lɛ atsɔ la, ni Israel mɔ krɔŋkrɔŋ lɛ aaatsɔ lalilɛi, ni ebaatso, ni ebaasha ŋmei kɛ kpitikpiti ni yɔɔ Israel lɛ fɛɛ gbi ko. Israel koo ni hiɛ yɔɔ nyam lɛ, kɛ shikpɔŋ ni baa nii lɛ, Yehowa baakpata fɛɛ hiɛ kɛmɔ shi wɛɛ, tamɔ gbele hela kpataa helatsɛ hiɛ lɛ. Kɔŋtsɛ ni aaashwɛ afa lɛ shɛŋ nɔ ko bɔ sɔŋŋ ni gbekɛ tete aaanyɛ amɛyibɔ akane. Mɛi fioo kɛ̃ aaaku amɛsɛɛ amɛba. Be miiba, ni nakai be lɛ gbɔmɛi ni eshwɛ yɛ Israel kɛ Yakob shwiei ni ahe eje gbele mli lɛ, kɛ amɛhiɛ efɔŋ mɔ ni tswaa amɛ nii lɛ nɔ dɔŋŋ. Shi moŋ, amɛkɛ amɛhiɛ aaafɔ Yehowa, Israel mɔ krɔŋkrɔŋ kome lɛ, nɔ yɛ anɔkwale mli. Mɛi fioo ni eshwɛ aaaba Nyɔŋmɔ hewalɛtsɛ lɛ ŋɔɔ. Eyɛ mli akɛ nyɛwebii Israelbii ayi fa tamɔ ŋshɔnaa ashia moŋ, shi nyɛyi fioo ko pɛ ni aaaku amɛsɛɛ aba. Hiɛkpatamɔ ni ato miimɛ nyɛ, shi kɛlɛ, jalɛ yɛ mli. Ejaakɛ Nuŋtsɔ Yehowa, Taiatsɛ lɛ, baakpata nibii ahiɛ yɛ shikpɔŋ muu lɛ fɛɛ nɔ kɛmɔ shi tamɔ bɔ ni ekɛɛ lɛ. Yehowa baagbala Asiria toi. Bɔ ni Nuŋtsɔ Yehowa, Taiatsɛ lɛ kɛɔ nɛ: Ao, mimɛi ni yɔɔ Zion, nyɛkashi Asiriabii lɛ gbeyei kɛji amɛkɛ dadei kɛ amɛdɛhiɛmɔtsei tswia nyɛ tamɔ Egyptbii lɛ fee nyɛ lɛ. Ejaakɛ eshwɛ be fioo, kɛkɛ lɛ mimli ni efu nyɛ lɛ sɛɛ baafo, ni matsɔ mlifu lɛ maha amɛ, ni makpata amɛhiɛ. Ni mi, Yehowa Taiatsɛ lɛ, mibaadɔ kplebii mato amɛnɔ, magwao amɛ, tamɔ bɔ ni mifee Midianbii lɛ yɛ Oreb tɛsaa lɛ nɔ lɛ. Mibaawo tso nɛɛ nɔ yɛ ŋshɔ nɔ, tamɔ mifee yɛ Egypt lɛ. Nakai gbi lɛ nɔ lɛ, mibaawo Asiria jatsu lɛ kɛjɛ nyɛkɔŋ, ni abaakumɔ apã ni kã nyɛkuɛ lɛ. Henyɛlɔi lɛ batua. Henyɛlɔ lɛ ejɛ Rimon ebashɛ Ai, etsɔ Migron kɛho, ni ekɛ Mikmash efee ejatsu toohe. Amɛtsɔ gɔji ateŋ tsɔmɔhe lɛ, ni amɛwɔ yɛ Geba. Rama miikpokpo, ni maŋtsɛ Saul maŋ Gibea ejo foi. Ao, Galimbii, nyɛbolɔa, ao, Laishabii, bo toi. Anatotbii, nyɛhaa amɛ hetoo. Madmenabii hiɛ foi, ni Gebim maŋ lɛ mli bii miijo foi kɛyatao abobaahe. Ŋmɛnɛ gbi nɛɛ lɛ, ebaato shi yɛ Nob, ni ebaawo atswere nɔ ekɛtsɔɔ Zion gɔŋ, ni ji Yerusalem lɛ. Naa, Nuŋtsɔ Yehowa, Taiatsɛ lɛ, kɛ hewalɛ ko baafolɔ tsei aniji lɛ eshwie shi. Nii ni ekwɔlɔ gojogojoo lɛ, abaafolɔ amɛ ashwie shi, ni nii ni ehole amɛhe nɔ lɛ, abaafolɔ nɔ. Yehowa kɛ lema baagba koohai lɛ, ni Lebanon baagbee shi kɛ etsei wuji wuji lɛ fɛɛ. Yitso 11. Toiŋjɔlɛ maŋtsɛyeli. Tso fɔŋ aaakwɛ kɛaajɛ Ishai tso kuku lɛ mli, ni tso nine ko aaahere kɛaajɛ eshishi fai lɛ mli awo yibii. Ni Yehowa mumɔ lɛ baahi enɔ, ni ebaadro lɛ nilee kɛ sanesɛɛkɔmɔ mumɔ, kɛ ŋaawoo kɛ hewalɛ mumɔ, kɛ Yehowa he nilee kɛ lɛ gbeyeishemɔ mumɔ. Eeena Yehowa gbeyeishemɔ he miishɛɛ. Bɔ ni ehiŋmɛi naa lɛ, jeee nakai ebaakojo. Bɔ ni etoi nuɔ lɛ, jeee nakai ebaakojo. Shi moŋ, eeekojo ohiafoi lɛ yɛ jalɛ naa, ni eeebu shikpɔŋ lɛ humi lɛ atɛŋ yɛ jalɛ naa. Ekɛ edaaŋ wiemɔ aaaplene shikpɔŋ lɛ nɔ bii, ni ekɛ emumɔ lɛ aaagbe mɔ fɔŋ lɛ. Ni eeeye maŋ lɛ nɔ kɛ jalɛ kɛ anɔkwayeli. Klaŋ kɛ gwantɛŋbii baahi shi, ni kootsɛ kɛ abotiabi baabumɔ shi. Ni tsinabi kɛ jatabi baahi he kome, ni gbekɛ bibioo baakpala amɛ. Tsina yoo kɛ oshishibrishi baaye nii yɛ he kome, ni amɛbii hu baabumɔ shi yɛ he kome. Ni jata baakpe jwɛi tamɔ tsina nɔŋŋ. Gbekɛ fufɔo baashwɛ yɛ shikpɔŋ abu naa, ni bi ni atse lɛ fufɔ kɛ enine baawo onufu bu mli ni efeŋ lɛ nɔ ko. Afeŋ efɔŋ ni afiteŋ nii yɛ Nyɔŋmɔ gɔŋ krɔŋkrɔŋ Zion nɔ dɔŋŋ. Ejaakɛ Yehowa he nilee baayi shikpɔŋ lɛ nɔ obɔ, tamɔ bɔ ni ŋshɔ eyi obɔ kɛ nu lɛ. Nomii baaku amɛsɛɛ amɛba. Be miiba, be ni maŋtsɛ ni aaajɛ shiai mli lɛ baatsɔ tamɔ aflaŋaa ni ashi aha majimaji lɛ. Lɛ esɛɛgbɛ maji lɛ fɛɛ aaatao, ni eshihilɛhe lɛ hiɛ baaba nyam. Nakai be mli lɛ, Nuŋtsɔ lɛ kɛ hewalɛ baakpɔ̃ ewebii ni eshwɛ lolo lɛ, nɔ ni ji shii enyɔ nɔ, kɛjɛ Asiria, kɛ Egypt, kɛ Patros, kɛ Sudan, kɛ Elam, kɛ Babilon, kɛ Hamat, asaŋ kɛ ŋshɔnaa shikpɔji lɛ anɔ kɛaaba. Yehowa aaashi aflaŋaa etsɔɔ maji lɛ kɛto okadi akɛ eebua Israelbii ni atsirɛ amɛ ashwie lɛ, kɛ Yudabii ni agbɛ amɛ ashwa lɛ anaa kɛjɛ jeŋ koji ejwɛ lɛ nɔ kɛbakpe. Ni Israel yeŋ Yuda he awuŋa dɔŋŋ, ni Yuda hu efeŋ Israel henyɛlɔ dɔŋŋ. Shi amɛbaafee ekome amɛyatua Filistibii yɛ anaigbɛ, ni amɛbaafee ekome amɛyaha bokagbɛbii lɛ anibii. Amɛbaaye Edom kɛ Moab nɔ kunim, ni Amonbii baabo amɛ toi. Yehowa baafite he ni Egypt faa lɛ kɛ enaa wuɔ ŋshɔŋ yɛ lɛ, ni ekɛ ehewalɛ baaha kɔɔyɔɔ ni mli edɔ atswa yɛ Eufrate faa lɛ nɔ, ni ebaaŋala faa lɛ niji kpawo lɛ, ni mɛi aaanyiɛ shikpɔŋ gbiŋ nɔ kɛfo. Ni eeetsɔ tɛmpɔŋ eha emaŋ lɛ mli mɛi ni eshwɛ lɛ, mɛi ni eshwɛ ni aaajɛ Asiria aba lɛ, tamɔ bɔ ni jɛi tsɔ gbɛ ha Israel beni amɛjɛ Egypt lɛ. Yitso 12. Shidaa lala. Be ko miiba, ni nakai gbi lɛ, obaala okɛɛ akɛ, Yehowa, miida bo shi, ejaakɛ omli fu mi moŋ, shi omlifu lɛ enaa ejɔ, ni oshɛje mimii. Naa Nyɔŋmɔ ji miyiwalaherelɔ, mihiɛ baaka enɔ, ni misheŋ gbeyei, ejaakɛ Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ ji mihewalɛ kɛ milala, ni lɛ nɔŋŋ etsɔ miyiwalaheremɔ. Nyɛkɛ nyamɔ aaayɛ nu yɛ yiwalaheremɔ bui lɛ amli. Ni nakai gbi lɛ nyɛaakɛɛ akɛ: Nyɛdaa Yehowa shi, nyɛtsɛa egbɛi lɛ, nyɛhaa majimaji lɛ alea nibii ni efee, nyɛhaa alea akɛ egbɛi tsii, nyɛlaa kɛkafoa Yehowa, ejaakɛ efee nibii wuji, nyɛhaa alea enɛ yɛ jeŋ fɛɛ. Ao, nyɛ Zion maŋbii, nyɛbolɔa ni nyɛnyaa, ejaakɛ Israel mɔ krɔŋkrɔŋ kome ni da lɛ yɛ nyɛteŋ. Yitso 13. Nyɔŋmɔ baagbala Babilon toi. Babilon toigbalamɔ he gbalɛ ni Nyɔŋmɔ kɛtsɔ Amoz bi Yesaia nɔ nɛ. Nyɛshia aflaŋaa yɛ gɔŋ kɛ yiteŋ kpataa nɔ. Nyɛbolɔa nyɛtsaa amɛ, nyɛfɔ̃a amɛnine, koni amɛbabote lumɛi agboi amli. Mi diɛŋtsɛ mifã mimɛi krɔŋkrɔŋi lɛ, ni ji mitabilɔi akakabai lɛ, koni amɛkɛ mɛi ni nyaa kɛ hewoo lɛ aye yɛ mimlifu lɛ naa. Nyɛboa toi, aafee hoo yɛ gɔji lɛ anɔ tamɔ mɛi babaoo ahoofeemɔ. Naa, jeŋmajimaji ni jɛ maŋtsɛyeli shikpɔji anɔ ahoofeemɔ ni. Yehowa, Taiatsɛ lɛ, miibua tabilɔi asafo naa kɛha tawuu. Amɛjɛ shikpɔji ni yɔɔ shɔŋŋ yɛ jeŋ naagbee hei lɛ anɔ. Yehowa miiba kɛ mlifu kɛ tawuu nii koni ebakpata je lɛ fɛɛ hiɛ. Nyɛwoa lele, ejaakɛ gbi ni Yehowa to lɛ eshɛ shi eta. Akɛni niiahiɛkpatamɔ lɛ jɛ Ofe lɛ dɛŋ lɛ, ebaaba mli kɛ̃. No hewɔ lɛ mɔ fɛɛ mɔ niji baagbo yɛ ehe. Gbɔmɛi adesai fɛɛ atsui baafã, ni amɛbaajija, ŋmiŋmi baamɔmɔ amɛ, ni amɛbaababla shi tamɔ yoo ni miikɔmɔ. Amɛbaakwɛkwɛ amɛhiɛaŋ kɛ naakpɛɛ, ni amɛhiŋmɛi aaatsu tamɔ la. Naa, gbi ni Yehowa eto lɛ miiba. Gbi lɛ baafee yiwalɛ gbi ni jɛ mlila kɛ mlifu ni naa wa mli. Ebaaha je lɛ atsɔ amaŋfɔ, ni aaakpata emli eshafeelɔi lɛ ahiɛ kɛjɛ je lɛ mli. Ejaakɛ gbi lɛ ŋulamii krokomɛi lɛ kɛ oŋwɛi fɛɛ kpɛŋ, ni hulu shitee mli tɔɔ lɛ, ehiɛ aaawo duŋ, ni nyɔɔŋtsere hu kpɛŋ. Mibaagbala je lɛ toi yɛ emli nɔ fɔjianii hewɔ, ni mibaagbala mɛi fɔji atoi yɛ amɛnɔshai lɛ ahewɔ. Mibaaha hewɔlɔi ahetsɔɔmɔ lɛ sɛɛ afo, ni mibaaba yiwalɔi ahenɔwomɔ lɛ shi. Mibaaha gbɔmɔ adesa he asɛ̃ fe shika ŋmiiŋmi, adesa he baasɛ̃ fe Ofir shika ŋmiiŋmi. No hewɔ lɛ, Yehowa, Taiatsɛ lɛ, mlifu ni naa wa lɛ gbi lɛ nɔ lɛ, yɛ emlila naa lɛ, ebaaha ŋwɛi he akpokpo, ni shikpɔŋ lɛ aaakpokpo kɛjɛ egbɛhe. Gbɔmɔ adesa baatsɔ tamɔ soŋai ni afã lɛ, loo tamɔ too gwantɛŋi ni mɔ ko bɛ ni buaa amɛnaa. Ni no hewɔ lɛ, mɛi fɛɛ aaaku amɛsɛɛ kɛya amɛmaŋbii aŋɔɔ, ni mɔ fɛɛ mɔ baawo foi kɛya lɛ diɛŋtsɛ eshikpɔŋ nɔ. Mɔ fɛɛ mɔ ni aaana lɛ lɛ, aaatsu lɛ nɔ, ni mɔ fɛɛ mɔ ni aaamɔ lɛ lɛ, eeenyɔ yɛ klante naa. Amɛmiikwɛ nɛkɛ nɔŋŋ ni aaaŋɔ amɛbii atswa shi yɛ amɛhiɛ, ni amɛshia lɛ, aaahaha amɛmli nii, ni amɛŋamɛi lɛ, abaato amɛ kabo naa. Yehowa kɛɛ akɛ, Naa, miitee Midianbii ashi mawo Babilon. Amɛ lɛ, amɛbuuu jwiɛtɛi, ni shika ekɔɔɔ amɛhiɛ. Amɛgãi baagbe oblahii lɛ, amɛmusuŋ etsɔŋ amɛ yɛ bii ni yɔɔ musuŋ tete he, ni amɛnaŋ gbekɛbii mɔbɔ. Babilon, maŋtsɛyeli mli oje lɛ ni ji Babilonbii anunyam kɛ shwãanii lɛ, baatsɔ tamɔ Sodom kɛ Gomora be ni Nyɔŋmɔ butu amɛ lɛ. Mɔ ko mɔ ko ehiŋ jɛi kɔkɔɔkɔ dɔŋŋ. Asaŋ, akɛ jɛi efeŋ shihilɛhe yɛ yinɔ ko yinɔ ko nɔ dɔŋŋ. Arabnyo ko eshiŋ ebuuu yɛ jɛi lɛ, tookwɛlɔ ko kɛ etoi eyaŋ niyeli yɛ jɛi. Jɛi aaatsɔ ŋaŋ kooloi ashibumɔhe, ni tsui ni yɔɔ jɛi aaayimɔ obɔbɔ kɛ patui. Dugumai kɛ jɛi aaafee amɛshihilɛhe, ni sasabonsamii aaajo kɛnyiɛ jɛi. Klaji aaabolɔ yɛ emaŋtsɛmɛi ashiai fɛfɛji lɛ amli. Babilon be lɛ eshɛ eta. Atsiŋ ebe lɛ kɛyaŋ sɛɛ ahaŋ lɛ. Yitso 14. Sɛɛkuu kɛjɛ nomŋɔɔ mli. Yehowa musuŋ aaatsɔ lɛ yɛ Yakob he, ni eeena Israel he tsuijurɔ ekoŋŋ, ni ekɛ Israelbii lɛ aaaba amɛ diɛŋtsɛ amɛshikpɔŋ nɔ. Maŋsɛɛbii aaabafata amɛhe, ni amɛaadɔmɔ Yakob we lɛ. Maŋsɛɛbii aaawa Israelbii lɛ kɛaashɛ Israelbii ashikpɔŋ lɛ nɔ, ni amɛaatsɔmɔ hii nyɔji kɛ yei nyɔji aha Israelbii lɛ. Israelbii lɛ aaaŋɔ mɛi ni ŋɔ amɛ nom lɛ nom, ni amɛaaye mɛi ni fee amɛ niseniianii lɛ anɔ akɛ nuŋtsɔmɛi. Babilon maŋtsɛ yɛ gbohiiaje. Kɛji Yehowa ha nyɛ hejɔlɛ kɛjɛ piŋmɔ kɛ tɔlɛ kɛ nyɔŋ keketee ni aye nyɛ lɛ mli lɛ, nyɛkɛ wiemɔi aaabɔ Babilon maŋtsɛ ahora akɛ: Te aye lɛ tɛŋŋ ni mlifu ni shimɔɔ shi lɛ sɛɛ efo nɛɛ? Te aye lɛ tɛŋŋ ni haomɔ lɛ bɛ dɔŋŋ nɛɛ? Yehowa efo yiwalɔ lɛ hewalɛ lɛ sɛɛ, ni Yehowa ekumɔ nɔyelɔi adɛŋ tsi lɛ mli. Mɔ ni kɛ mlila tswiaa majimaji lɛ nii babaoo, ni etooo enine shi lɛ, yɛ maji ni eye amɛnɔ lɛ nɔ lɛ. Shikpɔŋ muu lɛ fɛɛ ena hejɔlɛ, ni enɔ ejɔ, ni amɛmli la nyamɔ lalai. Sɛsɛo lɛ miiye oyɔɔ, ni Lebanon tsereduru lɛ miikɛɛ akɛ: Kɛjɛ ni aba bo shi nɛɛ lɛ, tsotoolɔ ko bɛŋkɛko wɔ. Gbohiiaje ni yɔɔ shikpɔŋ lɛ shishi esaa ehe eba ebakpee bo. Ekanya mɛi fɛɛ ni ye onukpa yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ yɛ ohewɔ, ni mɛi ni ye maŋtsɛ yɛ maji amli miihole amɛhe nɔ kɛmiijɛ amɛmaŋtsɛsɛi anɔ. Amɛ fɛɛ tswɛ amɛbaabi bo akɛ: Bo hu ogbɔjɔ nɛkɛ tamɔ wɔnɔŋŋ? Otsɔ tamɔ wɔnɔŋŋ pɛpɛɛpɛ. Aba ogbojee shi kɛba gbohiiaje, bo kɛ osaŋkui lɛ agbɛɛmɔ lɛ hu. Omlɛŋkɛ ji saa ni obaaka nɔ, ni gɔgɔmii ji mama ni obaaha. Bo, toloo, jetsɛremɔ okadi. Te aye tɛŋŋ ni ojɛ ŋwɛi obagbee shi nɛɛ? Te aye tɛŋŋ ni bo ni oba majimaji ashi lɛ, akɛ o etswa shi nɛɛ? Shi bo lɛ okɛɛ ohe akɛ, mibakwɔ kɛya ŋwɛi kɛho Nyɔŋmɔ ŋulamii lɛ ahe. Mawo mimaŋtsɛsɛi lɛ nɔ kɛya ŋwɛi shɔŋŋ, ni mata nɔ yɛ kpee gɔŋ lɛ nɔ, yɛ kooyigbɛ shikpɔŋ lɛ nɔ tɔɔ. Makwɔ kɛteke atatui lɛ, ni mibafee mihe tamɔ ŋwɛi grɔŋŋnyo lɛ. Shi moŋ, aaaba bo shi kɛaatee gbohiiaje, kɛaatee bu kwɔŋkwɔŋ lɛ shishi tɔɔ. Mɛi ni aaana o lɛ, aaakwɛ o gãa, ni amɛaabi amɛhe akɛ: Kwɛ nuu lɛ ni ha shikpɔŋ lɛ hoso, ni eha maŋtsɛyelii ahe kpokpo lɛ, mɔ ni kpata maji ahiɛ, ni eha je lɛ tsɔ tamɔ shia ŋa kpataa, ni eŋmɛɛɛ enomii ahe koni amɛku amɛsɛɛ kɛya amɛjaku shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ nɛ. Jeŋmaji lɛ amaŋtsɛmɛi lɛ fɛɛ kamɔ shi kɛ anunyam, mɔ fɛɛ mɔ yɛ egbonyobu mli. Shi bo lɛ atsɛ bo afɔ kɛjɛ ogbonyobu lɛ mli tamɔ bi ni ashɛrɛke lɛ, ni no hewɔ lɛ aanyaŋe lɛ. Nɔ ni ona okɛha ohe ji mɛi ni akɛ klante egbe amɛ lɛ agbohii, ni amɛkpeleke shi kɛtee bu kwɔŋkwɔŋ lɛ mli, ni amɛtsɔmɔ tamɔ gbohii ni anaanaa amɛnɔ lɛ. Akɛ bo fata amɛhe afuŋ, ejaakɛ bo diɛŋtsɛ okpata oshikpɔŋ lɛ hiɛ, ni ogbe omaŋbii lɛ. Atsiŋ efɔŋfeelɔi ashwiei ata dɔŋŋ gbi ko gbi ko. Nyɛsaa gbɛhe nyɛtoa maŋtsɛ nɛɛ bii yɛ amɛtsɛmɛi anɔsha lɛ hewɔ, koni amɛkate shi amɛmiiŋɔ shikpɔŋ lɛ amɛmiifee amɛnɔ, ni amɛmiimamɔ maji amɛmiiwo je lɛ mli obɔ. Nyɔŋmɔ baakpata Babilon hiɛ. Yehowa, Taiatsɛ lɛ kɛɛ akɛ, Mibaate shi mawo Babilonbii, ni mibakpata amɛhiɛ. Egbɛi kɛ nii ni eyɔɔ kɛ eshwiei fɛɛ. Mibaaha jɛi atsɔ shadebɔɔ ashihilɛhe kɛ kpaakpoi ashikpɔŋ. Mikɛ blɔ baabɛɛ lɛ mashwie, Yehowa Taiatsɛ kɛɛ. Nyɔŋmɔ baakpata Asiriabii ahiɛ. Yehowa Taiatsɛ lɛ eka kita akɛ, lɛɛlɛŋ, Bɔ ni misusu lɛ, nakai ebaaba mli, ni bɔ ni mito miyiŋ lɛ, ja enɛ eba mli nakai. No ji akɛ, mibaakpata Asiriabii ni yɔɔ mishikpɔŋ Israel nɔ lɛ ahiɛ. Mibaanaanaa amɛnɔ yɛ migɔji lɛ anɔ, ni mikɛbaawo Asiriabii apã ni kã Israelbii anɔ lɛ kɛjɛ amɛkuɛ. Enɛ ji yiŋ ni ato yɛ je lɛ fɛɛ he lɛ, ni ji minine ni akpa mli kɛtee maji fɛɛ anɔ lɛ nɛ. Ejaakɛ Yehowa Taiatsɛ lɛ, eto eyiŋ, ni namɔ baaku enaa? Ekpɛ enine mli, ni namɔ aaanyɛ enaa aku? Nyɔŋmɔ baakpata Filistibii ahiɛ. Afi nɔ ni maŋtsɛ Ahaz gbo lɛ, ajie ninaa nɛɛ aha. Ao Filistia, kaanya. Nyɛ fɛɛ nyɛkanyaa akɛ tso ni yi nyɛ lɛ eku. Ejaakɛ blika baajɛ klɛŋklɛŋ onufu lɛ mli aba, ni lɛ ebi lɛ aaafee onufu filikilɔ. Ohiafoi amli ohiafo lɛ aaana nii eye, ni mɛi fɛɛ ni ehia lɛ aakamɔ shi yɛ hejɔlɛŋ shweshweeshwe. Shi mikɛ hɔmɔ baagbe nyɛ, ni nyɛ mɛi ni aaashwɛ lɛ, mibaagbe amɛ. Nyɛ Filistia maji fɛɛ, nyɛwoa yara, nyɛbolɔa, nyɛfoa, nyɛtsuii afãa, ejaakɛ lasu ko efã kɛjɛ kooyigbɛ, ni tabilɔi ni baa lɛ, yagba gbɔmɔ ko bɛ amɛteŋ. Mɛɛ hetoo aaha Filistia abɔfoi lɛ? Aaakɛɛ amɛ akɛ, Yehowa eto Zion shishi akɛ maŋ, ni jɛi ewebii shitswalɔi lɛ aaababa abo yɛ. Yitso 15. Nyɔŋmɔ baakpata Moab shikpɔŋ lɛ hiɛ. Moab shikpɔŋ lɛ toigbalamɔ he gbalɛ nɛ. Akɛni akpata Ar maŋ lɛ hiɛ nyɔɔŋnyɔɔŋ kɛ jetsɛremɔ hewɔ lɛ, Moab bɛ nɔ ko mli dɔŋŋ. Ni Kir maŋ lɛ hiɛ ni akpata nyɔɔŋnyɔɔŋ kɛ jetsɛremɔ hewɔ lɛ, Moab bɛ nɔ ko mli dɔŋŋ. Dibonbii lɛ ekwɔ kɛtee amɛwɔŋjamɔhei lɛ koni amɛyafo. Moabbii ewɔ lele yɛ Nebo kɛ Medeba maji lɛ ahewɔ. Amɛshɛ yi fɛɛ yi kɛ tsɛŋ fɛɛ tsɛŋ. Amɛbumɔ kpekpe kɛnyiɛ blohuiaŋ, ni amɛwɔ lele kɛ yaafo tsoo yɛ tsui ayiteaŋ kɛ jaji anɔ. Heshbon kɛ Eleale majiaŋbii lɛ miibolɔ, ni anu amɛgbee yɛ Yahaz tɔɔ. Moab tabilɔi lɛ miibolɔ waa, amɛyoyoro. Mitsui miiye miiha Moab, emlifoijelɔi eshɛ Zoar kɛ Eglat Shelishiya. Mɛi kɛ yaafo miikwɔ kɛmiiya Luhit, ni mɛi hu ewo maŋ lɛ hiɛkpatamɔ lɛ he yara yɛ Horonaim gbɛjegbɛ lɛ nɔ. Nimrim faa lɛ egbi, jɛi jwɛi eŋala, ni jwɛi-fɔɔ bɛ he ko he ko, ni baa ŋmɔŋ hu bɛ he ko he ko. No hewɔ lɛ, amɛtretre nii babaoo ni amɛyɔɔ, kɛ nii ni amɛtia fɛɛ kɛmiifo faa naakpai ajɔɔ lɛ kɛya. Ejaakɛ Moab husui anaa fɛɛ lɛ yaafo sɔŋŋ. Yaafo lɛ shɛ Eglaim kɛ Beer Elim tɔɔ, ejaakɛ Dibon faa lɛ eyi kɛ la. Shi mibaaha Dibon ana amanehulu ni naa wa fe nakai. Mɛi ni na foijee hegbɛ kɛjɛ Moab lɛ, kɛ mɛi ni eshwɛ yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ, mibaafã jata mawo amɛhe. Yitso 16. Moab sane lɛ yɛ mɔbɔ. Amɛkɛ toobii emaje kɛjɛ Sela maŋ lɛ mli yɛ shia ŋa lɛ nɔ, koni akɛyaha shikpɔŋ lɛ nɔyelɔ lɛ yɛ Yerusalem yɛ Zion gɔŋ lɛ nɔ. Moabbii lɛ tsɔ tamɔ loofɔji ni miitsomlo kɛmiiya kɛmiiba. Amɛtamɔ loofɔji abii ni agba amɛ ashwã yɛ Aaron faa lɛ faafoo he lɛ. Amɛmiikɛɛ Yudabii akɛ, Nyɛwoa wɔ ŋaa, ni nyɛyea jalɛ sane nyɛhaa wɔ. Nyɛfea tamɔ shwane fintiŋ hɔɔŋ nyɛhaa wɔ, ni nyɛkɛ mɛi ni ashwie amɛ lɛ atea, ni nyɛkatsɔa foijelɔi lɛ asɛɛgbɛ. Nyɛhaa Moabbii ni ashwie amɛ lɛ abato nyɛgbɔ. Nyɛfea nyɛhe teemɔhe nyɛhaa amɛ yɛ hiɛkpatalɔ lɛ dɛŋ. Kɛji mɔ ni haɔ amɛ lɛ bɛ dɔŋŋ, ni niiahiɛkpatamɔ lɛ sɛɛ efo, ni mɔ ni naanaa amɛnɔ lɛ elaaje yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ, abaajɛ suɔmɔ ni tsakeee mli afo maŋtsɛyeli sɛi ko ama shi. Mɔ ko baajɛ David shwiei ateŋ eta sɛi nɛɛ nɔ, ni ebaaye maŋtsɛ lɛ kɛ anɔkwayeli. Ebaaye jalɛ sane yɛ kojomɔ mli, ni ebaakwɛ akɛ aaye jalɛ sane. Yudabii lɛ kɛɛ akɛ, wɔnu bɔ ni Moab wo ehe ha, ewo ehe tsɔ. Wɔnu ehe tsɔɔmɔ, kɛ ehe woo, kɛ ehe tsɛmɔ. Shwãa ni eshwã lɛ fɛɛ, asɔmɔ eflo ni. Belɛ nyɛhaa Moab awoa yara. Mɔ fɛɛ mɔ awo yara aha Moab. Aye ŋkɔmɔ waa yɛ Kir-Heres wein yibii ni abolɔ lɛ hewɔ. Ejaakɛ Hesbon ŋmɔji lɛ ahiɛ ekpata, ni Sibma wein tsei lɛ hu ahiɛ ekpata. Wein tso ni eyibii ha majimaji alumɔ tɔrɔ dãa lɛ niji eyashɛ Yazer tɔɔ, ni egba bokagbɛ kɛtee shia ŋa lɛ nɔ, ni etee anaigbɛ kɛyashɛ ŋoo ŋshɔ lɛ sɛɛ. No hewɔ lɛ, miifo miiha Sibma wein tsei lɛ taakɛ miifo miiha Yazer wein yibii lɛ. Ao Heshbon kɛ Eleale, mikɛ yaafo nu baaju nyɛhe, ejaakɛ miishɛɛ ni akɛkpaa wein yibii kɛ ŋmaa lɛ sɛɛ efo. Nyamɔ kɛ miishɛɛ etã yɛ eŋmɔji lɛ amli, ni alaaa yɛ wein tromi lɛ amli lɛ, abɔɔɔ oshe yɛ jɛi. Wein ŋalɔ ko eŋaaa wein lɛ, lala emu shi kɔi yɛ jɛi. No hewɔ lɛ, misusuma miifo emli tamɔ kpãa saŋku yɛ Moab hewɔ, ni mitsui miishã mi kɛmiiha Kir-Heres. Kɛji Moabbii gba amɛhe naa kɛtee amɛwɔŋjamɔhei lɛ koni amɛyasɔle yɛ amɛhe krɔŋkrɔŋ lɛ, nɔ ko jɛŋ miibaŋ. Wiemɔ ni Yehowa wie yɛ Moab he nyɛsɛɛ ko nɛ. Shi amrɔ nɛɛ, Yehowa miikɛɛ akɛ: Biɛ afii etɛ mli lɛ, tamɔ afii ni apaafonyo yeɔ yɛ apaayeli he lɛ, Moab anunyam lɛ he guɔ baagbo, tsɛbelɛ amɛyi fa babaoo. Ni mɛi ni aaashwɛ lɛ ayi fa lɛ shɛŋ nɔ ko nɔ ko, ni amɛnaŋ hewalɛ ko. Yitso 17. Nyɔŋmɔ baagbala Siria kɛ Israel toi. Damasko he gbalɛ nɛ. Naa, abuŋ Damasko ashiŋ maji lɛ anɔ dɔŋŋ, shi ebaatsɔ amaŋfɔ. Abaashi Siria maji lɛ ashwie shi kɛya naanɔ. Toi kɛ tsinai kɛ jɛmɛ baafee amɛniyelihe, ni mɔ ko mɔ ko woŋ amɛhe gbeyei. Mɔ ko mɔ ko ni wa eshwɛŋ yɛ Israel shikpɔŋ lɛ nɔ, ni Damasko yeŋ maŋko maŋko nɔ dɔŋŋ. Ni mɛi ni baashwɛ yɛ Siria lɛ ahiɛ aaashwie shi tamɔ Israel. Mi, Yehowa Taiatsɛ lɛ, mikɛɛ. Yehowa kɛɛ, gbi miiba, ni nakai gbi lɛ Israel anunyam lɛ nɔ baagbɔ, ni eninamɔ ni eha eshwi lɛ baatsɔ ohia, ni ebaatã loo. Israel baatsɔ tamɔ ŋmɔ ni ŋmaakulɔ efolɔ emli abletsei lɛ eshwie shi, ni eku amɛyi abele lɛ. Ebaatsɔ tamɔ Refaim jɔɔ lɛ mli ŋmɔ ni aye emli ŋmaa kpɛkpɛo butuu. Shi kɛlɛ, eeeshwɛ mɛi fioo yɛ Israel, tamɔ bɔ ni kɛji ahoso mutso ni eshwɛɔ yibii enyɔ loo etɛ ko yɛ tso lɛ yiteŋ fɔfɔo lɛ, loo bɔ ni eshwɛɔ yibii ejwɛ loo enumɔ oo ko yɛ aduawa tso ni ewo babaoo nɔ lɛ. Mi, Yehowa, Israel Nyɔŋmɔ lɛ, mikɛɛ. Nakai gbi lɛ, mɛi ahiɛ baasɔ amɛbɔlɔ lɛ, ni amɛbaakwɛ Israel Mɔ Krɔŋkrɔŋ lɛ dɛŋ yelikɛbuamɔ gbɛ. Amɛbuŋ afɔleshaa latɛi ni amɛkɛ amɛniji fee lɛ amɛhaŋ nɔ ko nɔ ko. Amɛkɛ nii ni amɛkɛ amɛ diɛŋtsɛ amɛniji fee, tamɔ Asherim wɔŋkoi lɛ, loo tsofa-kɛ-ŋma-shaa latɛi lɛ efeŋ nɔ ko nɔ ko dɔŋŋ. Nakai gbi lɛ nɔ lɛ, amɛmaji ni he wa lɛ baatsɔmɔ tamɔ maji ni Hivbii lɛ kɛ Amorbii lɛ jo foi shi, ni amɛtsɔmɔ amaŋfɔ beni amɛjoɔ Israelbii lɛ anaa foi lɛ, ni nibii ahiɛ baakpata lɛ. Israel, ohiɛ kpa oyiwalaheremɔ Nyɔŋmɔ lɛ nɔ, ni okaiii obobaa tɛsaa lɛ. No hewɔ lɛ, yɛ mli akɛ ootɛo tsei fɛɛfɛji, ni oofee wɔŋ ko oha maŋsɛɛ wɔŋ, ni oha tsei nɛɛ ahere gbi nɔŋŋ ni otɛo amɛ lɛ, ni oha tsei nɛɛ agba afofro gbi leebi lɛ nɔŋŋ ni otɛo amɛ lɛ nɔ. Shi nikpamɔ lɛ baaje odɛŋ, ni gbi lɛ aaatsɔ ŋkɔmɔyeli kɛ hejaramɔ ni naa wa gbi. Aye henyɛlɔi amaji anɔ. Ao, mɛi babaoo ahoofeemɔ nɛ! Amɛhoofeemɔ lɛ miigbɛɛ tamɔ ŋshɔ. Ao, maji ahoofeemɔ nɛ! Amɛmiigbɛɛ tamɔ ŋshɔ kɛ ewuji agbɛɛmɔ. Maji lɛ ahoofeemɔ lɛ tamɔ ŋshɔ agbɛɛmɔ, shi Nyɔŋmɔ aaaŋa amɛyi, ni amɛaajo foi kɛaatee sɛɛ shɔŋŋ, ni amɛaawo amɛfoi tamɔ gɔŋ nɔ tutu yɛ lasuogbele mli. Ni gbɛkɛ naashi lɛ, aaaha ŋmiŋmi amɔmɔ mɛi. Shi beni je aaatsɛre lɛ, anaaa amɛ yɛ he ko he ko dɔŋŋ. Mɛi fɛɛ ni tswa wɔ ojo, kɛ mɛi fɛɛ ni haa wɔ nii lɛ, nɛkɛ ji bɔ ni amɛnaagbee aaatamɔ aha. Yitso 18. Nyɔŋmɔ baagbala Sudan toi. Ao, shikpɔŋ ko yɛ Sudan fai lɛ asɛɛ, ni anuɔ fijaŋtswaa yɛ nɔ, ni etsuɔ ebɔfoi ni taraa ada lɛ ji amli kɛtsɔɔ Nilo faa lɛ hiɛ. Nyɛ bɔfoi ni nyɛhe yɔɔ oya, nyɛyaa maŋ ko ni emli bii kwɔlɔ, ni amɛhe yɔɔ trotro lɛ aŋɔɔ. Asheɔ gbɔmɛi nɛɛ gbeyei yɛ kpaakpa kɛ shɔŋŋ, jaku ko ni he wa pam ni naanaa mɛi anɔ ji amɛ. Fai ejara amɛshikpɔŋ lɛ mli. Nyɛ jeŋ gbɔmɛi fɛɛ ni nyɛyɔɔ shikpɔŋ lɛ nɔ, kɛji ashi aflaŋaa lɛ yɛ gɔji lɛ anɔ lɛ, nyɛkwɛa, ni kɛji akpata trɛmantɛ lɛ, nyɛboa toi. Ejaakɛ bɔ ni Yehowa kɛɛ nɛ: Majɛ mishihilɛhe lɛ makwɛ kpoo tamɔ hulutsoo mli dɔlɛ, loo tamɔ atatu mli bɔ yɛ nikpamɔ be mli. Dani aaashɛ nikpamɔ be lɛ, beni afofro lɛ ekpala, ni wein yibii bibii lɛ epue lɛ, ekɛ klante aaafolɔ niji lɛ ni etsirɛ lɛ kɛ niji lɛ ni egbalagbala lɛ eshwie. Abaatsi gbohii lɛ ashwie shi aha gɔji lɛ anɔ loofɔji kɛ shikpɔŋ lɛ nɔ kooloi, ni loofɔji lɛ baaye amɛhulutsoo be mli, ni shikpɔŋ lɛ nɔ kooloi lɛ baaye amɛ yɛfɛŋ be mli. Nakai be lɛ, gbɔmɛi ni kwɔlɔ, ni amɛhe yɔɔ trotro, ni ashwieɔ amɛgbeyei yɛ kpaakpa kɛ shɔŋŋ, jaku ko ni he wa pam, ni naanaa amɛ anɔ, ni fai ejara amɛshikpɔŋ lɛ mli baatere nikeenii kɛbaha Yehowa Taiatsɛ lɛ, yɛ Zion gɔŋ lɛ nɔ he ni ajaa Yehowa Taiatsɛ lɛ yɛ lɛ. Yitso 19. Nyɔŋmɔ baagbala Egypt toi. Egypt toigbalamɔ he gbalɛ nɛ. Naa, Yehowa ta atatu ni hiɛ foi nɔ kɛmiiba Egypt. Egypt amagai lɛ atsui efã yɛ ehiɛ. Yehowa kɛɛ akɛ, Maha Egyptbii ate shi awo Egyptbii nɔŋŋ, ni amɛkɛ amɛhe baawu, mɔ kɛ enyɛmi, mɔ kɛ enaanyo, maŋ kɛ maŋ, kɛ maŋtsɛyeli kɛ maŋtsɛyeli. Maha Egyptbii awerɛ aho amɛhe fe nine, ni amɛyiŋtoi fɛɛ baafee yaka. Amɛbaaya amagai kɛ klamɔfoi kɛ sisai aŋɔɔ amɛyabi nii. Mibaaŋɔ Egyptbii mawo nɔyelɔ yitsoŋwalɛ ko dɛŋ, ni maŋtsɛ ko ni esane wa baaye amɛnɔ. Mi, Yehowa ni ji Nuŋtsɔ lɛ, mikɛɛ. Nilo faa lɛ mli nu baaŋala, ni faa lɛ baagbi. Nujɔi ni agbala ofaa lɛ he lɛ amli nu baasha, ni Egypt Nilo faa lɛ niji lɛ amli nu baakpɔŋ, ni ebaagbi, ni nɛŋ kɛ glai lɛ hu baakpɔtɔ. Nilo faa lɛ toi hei komɛi baakamɔ shi efoji, ejaakɛ ŋmɔshi nii ni anu yɛ Nilo faa lɛ toitoi lɛ baaŋala, ni kɔɔyɔɔ baatswa amɛ kɛya. Mɛi ni ji wolɛi ni hɛɔ baayɛ ŋkɔmɔ, mɛi fɛɛ ni shaa loo yɛ Nilo faa lɛ mli lɛ, kɛ mɛi ni ŋmɛɔ yaa yɛ faa lɛ mli anine baanyɛ shi. Mɛi ni kpoɔ ananansɛ anijiaŋ baaje wui, ni mɛi fɛɛ hu ni loɔ klala aaaye jaramɔ. Mamalolɔi kɛ ninenaa nitsulɔi fɛɛ atsui baaye. Zoan maŋ lɛ mli lumɛi lɛ kwashiai sɔŋŋ ni. Farao ŋaawolɔi ni le nii jogbaŋŋ lɛ, amɛŋaawoo lɛ etsɔ buulu aŋaawoo. Te feɔ tɛŋŋ ni nyɛkɛɔ Farao akɛ, nilelɔi abii ji wɔ, ni blema maŋtsɛmɛi ashwiei ji wɔ lɛ? Agbɛnɛ Egypt, nɛgbɛ onilelɔi lɛ yɔɔ? Ha amɛgba, koni amɛha ole nɔ yiŋtoo ni Yehowa Taiatsɛ lɛ eto yɛ ohe. Zoan lumɛi lɛ etsɔmɔ kwashiai, ni Memfis lumɛi lɛ hu alaka amɛ. Mɛi ni ji Egypt akutsei lɛ akulashiŋ lɛ eha Egypt edu gbɛ. Yehowa eha awo Egypt ŋaa gbonyo, ni no hewɔ lɛ Egypt yiŋ feɔ lɛ enyɔnyɔɔnyɔ, ni edidaa tamɔ daatɔlɔ didaa kɛji eewie. Belɛ mɔ ko mɔ ko bɛ ni aaanyɛ awa Egypt, maŋ lɛ mli niiatsɛ jio, ohiafo jio, gbɔmɛi ni yɔɔ gbɛi jio, mɛi ni bɛ gbɛi jio, amɛnyɛŋ lɛ amɛwa. Egypt baaja Yehowa. Be miiba ni Egyptbii baatsɔmɔ tamɔ yei. Amɛhe baakpokpo kɛ gbeyei yɛ Yehowa Taiatsɛ lɛ nine nɔ ni ebaawo yɛ amɛnɔ lɛ hewɔ. Yudabii ahe baaba gbeyei aha Egyptbii. Amɛteŋ mɔ fɛɛ mɔ ni aaatsi Yuda gbɛi ta yɛ etoiŋ lɛ, eeeshe gbeyei yɛ Yehowa Taiatsɛ lɛ yiŋ ni eto yɛ Egyptbii ahe lɛ hewɔ. Nakai be lɛ, abaawie Hebribii awiemɔ lɛ Egypt shikpɔŋ lɛ nɔ maji enumɔ amli. Ni amɛaaka Yehowa Taiatsɛ lɛ kita. Abaatsɛ nɛkɛ maji nɛɛ ateŋ ekome akɛ Hulu maŋ. Nakai be lɛ mli lɛ, abaama afɔleshaa latɛ aha Yehowa yɛ Egypt shikpɔŋ lɛ teŋ tuuntu, ni abaatswa akulashiŋ ama shikpɔŋ lɛ husu nɔ aha Yehowa. Akulashiŋ nɛɛ baatsɔ okadi kɛ odaseyeli nɔ aha Yehowa Taiatsɛ lɛ yɛ Egypt shikpɔŋ lɛ nɔ. Ni kɛji amɛbolɔ amɛtsɛ Yehowa Taiatsɛ lɛ yɛ mɛi ni waa amɛyi lɛ hewɔ lɛ, eeetsu yiwalaherelɔ kɛba amɛŋɔɔ, ni eeebafã amɛhe, ni eeehere amɛyiwala. Yehowa aaajie ehe shi etsɔɔ Egyptbii, ni Egyptbii aaana ale Yehowa nakai be lɛ, ni amɛkɛ afɔle kɛ shaa afɔle aaabasɔmɔ lɛ, ni amɛaawo Yehowa shi, ni amɛaaye nɔ. Yehowa aaagbala Egyptbii atoi, eeetswia amɛ nii, ni lɛ nɔŋŋ eeetsɛ amɛ ekoŋŋ, ni amɛaakpale kɛaaba Yehowa ŋɔɔ, ni eebo amɛfaikpamɔ toi, ni eeetsɛ amɛ. Kɛji eshɛ nakai be lɛ, gbɛjegbɛ aaaka shi kɛaajɛ Egypt kɛya Asiria, ni Asirianyo aaaba Egypt, ni Egyptnyo hu aaaya Asiria, ni Egyptbii kɛ Asiriabii aaaja Yehowa yɛ he kome. Nakai be lɛ, Israel kɛ Egypt kɛ Asiria aaatsɔmɔ tipɛŋfoi, ni maji etɛ nɛɛ aaatsɔ jɔɔmɔ aha je lɛ mli maji fɛɛ. Yehowa Taiatsɛ lɛ aaajɔɔ amɛ akɛ, ajɔɔ Egypt, ni ji mimaŋ lɛ, kɛ Asiria, ni ji mininenaa nitsumɔ nii lɛ, kɛ Israel, mi diɛŋtsɛ mimaŋ ni mihala lɛ. Yitso 20. Gbalɔ ni nyiɛ yayai lɛ okadi lɛ. Afi nɔ ni Asiria maŋtsɛ Sargon tsu etatsɛ nukpa fe fɛɛ lɛ kɛba, ni ebatua Filistibii amaŋ Ashdod, ni eŋɔ maŋ lɛ, Yehowa etsɔ hiɛ afii etɛ momo ekɛɛ Amoz bi Yesaia akɛ, Yaa koni oyajie kpekpe lɛ yɛ ohe, ni ojie otokotai lɛ hu. Yesaia fee nakai, ni enyiɛ yayai kɛ enane folo hu. Beni aŋɔ Ashdod sɛɛ lɛ, Yehowa kɛɛ akɛ, Bɔ ni mitsulɔ Yesaia nyiɛ yayai kɛ enane folo afii etɛ ekɛto Egypt kɛ Sudan naakpɛɛ okadi lɛ, nakai pɛpɛɛpɛ Asiria maŋtsɛ aaakpala Egypt kɛ Sudan akɛ nomii kɛaatee. Abaakpala gbekɛbii kɛ onukpai fɛɛ, kɛ amɛhe yayai, kɛ amɛdukui ahe nika, kɛ amɛnane folo hu, ni Egypt hiɛ aaashwie shi. Kɛkɛ lɛ, amɛaahao, ni amɛnaa aaakpa amɛhe, yɛ Sudan ni amɛkɛ amɛhiɛ fɔ̃ enɔ lɛ, kɛ agbɛnɛ Egypt hu ni amɛshwa amɛ fɔ̃ enɔ lɛ hewɔ. Ni nakai be lɛ mli lɛ, nɛkɛ ŋshɔ nɛɛ naa bii lɛ aaakɛɛ akɛ, Naa nɔ ni eba mɛi ni wɔhiɛ kã amɛnɔ lɛ anɔ, mɛi ni wɔje foi kɛtee wɔyaba abo yɛ amɛŋɔɔ koni amɛhere wɔ yɛ Asiria maŋtsɛ lɛ dɛŋ lɛ anɔ. Belɛ wɔ lɛ, te wɔɔfee tɛŋŋ ni wɔje mli hu? Yitso 21. Babilon shigbeemɔ he ninaa. Babilon he gbalɛ nɛ. Bɔ ni lasuogbele tswaa kɛjɛɔ shia ŋa lɛ nɔ yɛ wuoyigbɛ lɛ, nakai haomɔ aaajɛ shikpɔŋ ko ni he yɔɔ gbeyei nɔ aba. Ajie ninaa ko ni yɔɔ gbeyei atsɔɔ mi. Mɔ sɛɛgbɛtsɔɔlɔ ni miitsɔɔ mɔ ko sɛɛgbɛ, kɛ nifitelɔ ni miifite nii. Elam, kwɔ okɛya! Media, yaasa maji lɛ ayi. Maha ŋkɔmɔi fɛɛ ni Babilon eha eyeɔ lɛ sɛɛ afo. No hewɔ lɛ, mihɛ mli eyi obɔ kɛ piŋmɔ. Kɔɔmɔ eta mihe, kɔɔmɔ eta mihe tamɔ yoo ni baafɔ. Mishɔ̃ kwekweekwe, hewɔ lɛ minuuu nii. Mijijaa, hewɔ lɛ minaaa nii. Mihiɛ miidi mi, ŋmiŋmi emɔ mi. Gbɛkɛ ni mishweɔ lɛ, etsɔ gbeyei nɔ moŋ eha mi. Ninaa lɛ mli lɛ, mina ni aŋmɛ okplɔ, akɛ kuntui lɛɛ shi, aaye nii ni aanu nii. Trukaa lɛ, abo akɛ, Tatsɛmɛi, nyɛtea shi, nyɛfoa tsɛŋi lɛ ahe mu. Ejaakɛ bɔ ni Nuŋtsɔ lɛ kɛɛ mi nɛ: Yaa, hani mɔ ko aya bu, ni nɔ ni eeena lɛ, eha ale. Kɛji ena mɛi tara okpɔŋɔi anɔ, ni amɛnyiɛ mɛi enyɔnyɔɔnyɔ, ni ena mɛi hu ni tara teji kɛ yomai anɔ lɛ, etɛji ehiɛ, ni ebo nɔ ni ebaanu lɛ toi jogbaŋŋ. Kɛkɛ ni bulɔ lɛ bo waa ekɛɛ: Nuŋtsɔ, midamɔ buuhe nɛɛ gbi muu fɛɛ, ni mibu nyɔɔŋ lɛ mli fɛɛ hu. Trukaa lɛ, mina okpɔŋɔnɔtalɔi komɛi ni miiba. Amɛnyiɛ mɛi enyɔnyɔɔnyɔ. Nuŋtsɔ lɛ here nɔ ni ekɛɛ: Babilon egbee shi, ɛɛ, egbee shi. Emagai lɛ fɛɛ akumɔ ashwie shi nɛɛ. Ao, mimaŋ Israel, ni otamɔ ŋmaa ni agbee ni asha mli. Nɔ ni minu yɛ Yehowa Taiatsɛ, Israel Nyɔŋmɔ lɛ naa lɛ, no mikɛɛ bo nɛɛ. Edom he gbalɛ. Edom he ninaa nɛ. Abo atsɛ mi kɛjɛ Edom akɛ: Bulɔ, mɛɛ nyɔɔŋ ŋmɛlɛtswaa be mli nɛ? Bulɔ, mɛɛ nyɔɔŋ ŋmɛlɛtswaa be mli nɛ? Kɛkɛ ni bulɔ lɛ kɛɛ akɛ: Je miitsɛre, shi moŋ je baana ekoŋŋ. Kɛji nɔ ko taoɔ obi lɛ, bi. Ku osɛɛ ni obabi. Arabia he gbalɛ. Arabia he ninaa nɛ. Nyɛ Dedan gbɛnyiɛlɔi asafo, Arabia ŋa lɛ mli nyɛbaaya nyɛyato shi yɛ. Nyɛ Tema bii, nyɛhaa mɛi ni kumai yeɔ amɛ lɛ nu ni amɛnu, ni nyɛhaa abobalɔi lɛ niyenii ni amɛye, ejaakɛ amɛjo foi kɛjɛ ta mli gbele naa, kɛjɛ klante ni agbala awo amɛ, kɛ gãi ni abaatsɛ̃, kɛ ta mli oshara fɛɛ anaa. Ejaakɛ bɔ ni Nuŋtsɔ lɛ kɛɛ nɛ: Biɛ afi mli, tamɔ apaafonyo apaayeli afi be lɛ, Kedar anunyam fɛɛ sɛɛ baafo. Kedar hii kakalɔi gãitsɛ̃lɔi ni aaashwɛ lɛ ayi faŋ, ejaakɛ Yehowa, Israel Nyɔŋmɔ lɛ, ekɛɛ. Yitso 22. Yerusalem he gbalɛ. Ninaa ni kɔɔ ninaa jɔɔ lɛ he nɛ. Mɛni ji tsui ayiteŋ ni bo kɛ omɛi fɛɛ ekwɔ kɛtee nɛɛ? Maŋ kɛ emli kiŋkaŋ, maŋ ni emli efili lɛ, omli eyi kɛ hoofeemɔ. Omɛi ni nyɔnyɔi lɛ, jeee klante naa amɛnyɔnyɔi yɛ, ni jeee ta mli hu amɛgboi yɛ. Olumɛi lɛ fɛɛ kwa ejo foi. Ahiɛɛɛ gãi tete ni amɔmɔ amɛ. Mɛi fɛɛ ni ana amɛ lɛ, amɔmɔ amɛ, tsɛbelɛ amɛjojoi foi kɛtee shɔŋŋ shɔŋŋ. No hewɔ lɛ, miikɛɛ akɛ, nyɛfɔ̃a mi kwɛmɔ, Nyɛhaa mafoa kɛ dɔlɛ. Nyɛkagbaa nyɛhe naa nyɛshɛjea mimii yɛ maŋbii ahiɛ ni akpata lɛ hewɔ. Ejaakɛ gidigidi feemɔ kɛ nibii ni anaanaa nɔ kɛho, kɛ nibii ni afee basaa yɛ ni naa jɔɔ lɛ mli lɛ jɛ Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ Taiatsɛ lɛ dɛŋ. Akumɔ gbogboi ashwie shi, ni bolɔmɔ ni maŋbii lɛ bolɔɔ kɛha yelikɛbuamɔ lɛ ejije kɛtee gɔji lɛ anɔ. Elam tabilɔi lɛ ba kɛ tayaa shwiilii, kɛ okpɔŋɔ nɔ talɔi, kɛ gãi, kɛ gãi mli bii, ni Kirbii hu ba ni amɛhiɛ amɛtsɛŋii. Ojɔi kpakpai lɛ yimɔ obɔbɔ kɛ tayaa shwiilii, ni okpɔŋɔ nɔ talɔi lɛ gbasa yɛ Yerusalem agboi lɛ anaa. Akpa Yuda he mama. Nakai gbi lɛ, nyɛkɛ nyɛhiɛ fɔ̃ tawuu nibii ni yɔɔ tawuu nibii atoohe lɛ anɔ. Nyɛna akɛ David maŋ Yerusalem, he ni agbugbu awo mli lɛ fa. Ni nyɛtswa nubu ko ni nyɛkɛto nu ni hoɔ kɛjɛɔ shishigbɛ kpaakpo lɛ mli lɛ eko. Nyɛkane Yerusalem shiai lɛ, ni nyɛkumɔ shiai lɛ ekomɛi koni nyɛkɛna tɛ nyɛkɛwaje maŋ lɛ gbogbo lɛ. Nyɛgba nujɔɔ yɛ gbogbo enyɔ lɛ ateŋ, koni nyɛkɛbua kpaakpo momo lɛ mli nu lɛ naa yɛ jɛi. Shi nyɛyakwɛɛɛ, ni nyɛyabuuu Nyɔŋmɔ, mɔ ni to nɔ ni ba lɛ he gbɛjianɔ kɛjɛ jeeŋmɔ, ni asaŋ eha eba mli lɛ. Nakai gbi lɛ, Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ Taiatsɛ lɛ, tsɛ koni nyɛfo, ni nyɛye ŋkɔmɔ, ni nyɛshɛshɛɛ nyɛyi, ni nyɛmia kɛ kpekpe. Shi moŋ nyɛnya, ni nyɛmlifu nyɛ. Nyɛgbegbee tsinai kɛ tooi, ni nyɛye, ni nyɛnu dãa, ni nyɛkɛɛ akɛ, nyɛhaa wɔyea nii, ni wɔnua dãa, ejaakɛ wɔbe nɛ wɔgboi. Yehowa Taiatsɛ lɛ diɛŋtsɛ ni wie, ni minu kɛ mitoi ni ekɛɛ akɛ, anɔkwa, aŋɔŋ nɛkɛ nɔsha nɛɛ afaŋ nyɛ kɛyashi beyinɔ ni nyɛaagboi. Abɔ Shebna kɔkɔ. Bɔ ni Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ Taiatsɛ lɛ kɛɛ nɛ: Ba, yaa Shebna tsulɔ nukpa ni kwɛɔ maŋtsɛ we lɛ nɔ lɛ ŋɔɔ, ni okɛɛ lɛ akɛ, mɛɛ hegbɛ oyɔɔ yɛ biɛ, ni namɛi ji owekumɛi yɛ biɛ, hewɔ ni okpɛɔ fuuhe yɛ he grɔŋŋ nɛɛ, ni okpɛɔ tɛsaa mli otoɔ kɛfeɔ ofuuhe lɛ? Naa, bo nuu hewalɔ, Yehowa baawo bo etsɛ efɔ. Ebaamɔ omli tswɛ, ni efɔ bo kɛbɔle yɛ kɔɔyɔɔŋ, ni etsa bo efɔ tamɔ bɔɔlu ni atsa afɔ shikpɔŋ kplanaa nɔ. Jɛi ooogbo yɛ, bo, onuŋtsɔ we lɛ mli hiɛgbejiatsɛ, ni jɛi otayaa shwiilii fɛfɛji lɛ aaaka. Mashwie bo yɛ onitsumɔ lɛ mli, ni oyelihe aaabɔ bo. Nakai gbi lɛ, Yehowa kɛɛ Shebna akɛ: Kɛji be lɛ shɛ lɛ, mibaatsɛ mitsulɔ Eliakim, Hilkia bi lɛ, ni maŋɔ otade yuu lɛ mawo lɛ, ni mikɛ ohɛfiinɔ lɛ baafi ehe, ni maŋɔ ohewalɛ lɛ maha lɛ, ni ebaatsɔ tsɛ eha Yerusalembii kɛ Yuda we lɛ. Maŋɔ David we lɛ hewalɛ lɛ fɛɛ naa samfee mawo edɛŋ. Kɛji egbele lɛ, mɔ ko kwraa bɛ ni aaanyɛ aŋa, ni kɛji eŋa lɛ, mɔ ko kwraa bɛ ni aaanyɛ agbele. Maha ema shi shiŋŋ tamɔ shingletso ni aka sɛɛ kpɛŋŋ, ni ebaaha etsɛ we lɛ hiɛ aba nyam. Eweku lɛ mli bii kɛ hɔi asaji fɛɛ baaka enɔ, amɛbaatsɔtsɔɔ enɔ tamɔ kɔɔpoi bibii kɛ ewuji tsɔtsɔɔ tso nɔ lɛ. Kɛji nakai be lɛ shɛ lɛ, shingletso lɛ ni aka akɛma shi shiŋŋ lɛ aaawɔtsɔ, ni ebaagbee shi, ni jatsu ni tsɔtsɔɔ nɔ lɛ hiɛ baakpata. Yehowa Taiatsɛ lɛ ekɛɛ. Yitso 23. Tiro he gbalɛ. Nyɛ Tiro, lɛji amli asraafoi, nyɛwoa yara nyɛfoa, ejaakɛ akpata nyɛmaŋ Tiro lɛji amaahe lɛ ahiɛ. Ajɛ Kipro shikpɔŋ lɛ nɔ aha amɛle nɔ ni eba lɛ. Ao, nyɛ ŋshɔnaabii, ao, Sidon jarayelɔi, nyɛfea kpoo. Nyɛtsulɔi lɛ tsɔ ŋshɔ hiɛ, ni amɛnyiɛ fai wuji hu ahiɛ amɛye jara. Amɛye Sihor abele, ni ji Nilo faa lɛ he nikpamɔ nii lɛ jara. Nyɛkɛ majimaji ye jara. Ao Sidon, ohiɛ agbo, ejaakɛ ŋshɔ ewie, ŋshɔ shishi diɛŋtsɛ ewie akɛ, mikɔmɔko dã, asaŋ mifɔko dã. Milɛko oblahii dã lɛ, milɛko oblayei hu dã. Kɛji sane lɛ yashɛ Egypt lɛ, jɛmɛbii baahao yɛ Tiro sane ni abagba lɛ hewɔ. Nyɛ Foinikiabii ni kã ŋshɔnaa, nyɛwoa lele, nyɛjoa foi kɛyaa Spain. Kwɛ, nyɛmaŋ ni ji blema maŋ Tiro kɛ emli miishɛɛ babaoo lɛ ni yato gbɔ yɛ maŋsɛɛ nɔ nɛ. Tiro. Namɔ to nɛkɛ yiŋ yɛ Tiro he? Lɛ maŋ ni etoɔ maŋtsɛmɛi, maŋ ni ejarayelɔi lɛ lumɛi sɔŋŋ ni lɛ, ni eguɔ yelɔi ahiɛ ba nyam yɛ shikpɔŋ muu lɛ fɛɛ nɔ lɛ. Yehowa Taiatsɛ lɛ ni to nɛkɛ yiŋ. Eto yi nɛɛ koni ekɛba amɛhe ni amɛwoɔ yɛ hiɛnyaa ni amɛna hewɔ lɛ shi, bɔ ni afee ni shikpɔŋ lɛ nɔ anunyam gbɔmɛi fɛɛ ahiɛ agboi. Ao Spainbii, nyɛyaa shikpɔŋ lɛ nɔ nyɛyahua. Nɔ ko nɔ ko bɛ ni tsiɔ nyɛgbɛ dɔŋŋ. Yehowa ewo enine nɔ yɛ ŋshɔ nɔ, ni ehoso maŋtsɛyeli. Efã akɛ afite Kanaan mɔji lɛ. Ekɛɛ akɛ, Ao Sidon, ni awaa obii yi, omli akafili o dɔŋŋ. Sidonbii, nyɛtea shi koni nyɛyaa Kipro, shi jɛi hu nyɛnaŋ hejɔlɛ. Naa Babilonbii ashikpɔŋ lɛ. Babilonbii lɛ ji mɛi ni ha jwɛiaŋ kooloi kakawuai kpata Tiro maŋ lɛ hiɛ lɛ, shi jeee Asiriabii lɛ. Babilonbii lɛ mamɔ amɛ diɛŋtsɛ amɛmɔji ni kwɔlɔ, ni amɛkumɔ Tiro mɔji ni yɔɔ sa lɛ, ni amɛha Tiro fee koikoi. Ao Spain lɛji amli bii, nyɛwoa lele, ejaakɛ akpata nyɛmɔji lɛ ahiɛ. Kɛjɛ nakai be lɛ, hiɛ aaakpa Tiro nɔ kɛyashi afii 700, ni ji be ni maŋtsɛ kome yeɔ yɛ maŋtsɛsɛi nɔ lɛ. Afii 7 lɛ naagbee lɛ, Tiro sane baatsɔ tamɔ bɔ ni alaa yɛ yoo ajwamaŋ he akɛ: Ajwamaŋ ni hiɛ ekpɛɔ nɔ, kɔ saŋku koni okɛyakpa maŋ lɛ mli. Tswaa saŋku lɛ jogbaŋŋ ni ola lalai babaoo bɔ ni afee ni akai bo ekoŋŋ. Afii 700 lɛ naagbee lɛ, Yehowa baaha Tiro aku sɛɛ ebɔi ejarayeli lɛ ekoŋŋ. Ebaafee ehe apaafonyo eha shikpɔŋ lɛ nɔ maŋtsɛyelii fɛɛ. Tiro baajɔɔ ejarayeli mli nii kɛ apaa ni ebaabɔ lɛ mli nii hu nɔ eha Yehowa. Atiaŋ esɛɛnamɔ lɛ naa amaŋ shi, shi ejarayeli lɛ mli nii baaha ana niyenii babaoo kɛ mamai fɛɛfɛji aha mɛi ni sumɔɔ Yehowa lɛ. Yitso 24. Yehowa baagbala je lɛ toi. Naa, Yehowa baakpata je lɛ hiɛ koni efee lɛ amaŋfɔ. Ebaatsɔ je lɛ hiɛ ebu shi, ni ebaagba enɔ bii lɛ eshwa. Bɔ ni ebaafee maŋbii lɛ, nakai nɔŋŋ ebaafee osɔfo lɛ, ni bɔ ni ebaafee nyɔŋ lɛ, nakai nɔŋŋ ebaafee enuŋtsɔ lɛ. Bɔ ni ebaafee eweyoo lɛ, nakai nɔŋŋ ebaafee ewula lɛ, ni bɔ ni ebaafee nihelɔ lɛ, nakai nɔŋŋ aaafee nihɔɔlɔ lɛ. Bɔ ni abaafee mɔ ni kɛ nii filiɔ lɛ, nakai nɔŋŋ aaafee mɔ ni filiɔ nii lɛ. Ni bɔ ni abaafee mɔ ni ahiɛ lɛ nyɔmɔ lɛ, nakai nɔŋŋ aaafee mɔ ni hiɛ nyɔmɔ lɛ. Abaakpata shikpɔŋ lɛ hiɛ butuu, ni abaashi lɛ shwɛm, ejaakɛ Yehowa ekɛɛ, ni ja enɛ eba mli. Shikpɔŋ lɛ miigbi ni eeŋala, je lɛ miigbede ni eeŋala. Ŋwɛi kɛ shikpɔŋ lɛ fɛɛ miigbede. Shikpɔŋ lɛ nɔ bii lɛ ewo shikpɔŋ lɛ he muji. Ejaakɛ amɛtɔ mlai lɛ anɔ, ni amɛyeee akpɔi lɛ anɔ, ni amɛku naanɔ kpaŋmɔ lɛ mli. No hewɔ lɛ, loomɔ miikpata shikpɔŋ lɛ hiɛ, ni enɔ bii miina nɔ yɛ amɛfɔyeli hewɔ. Enɛ ha shikpɔŋ lɛ nɔ gbɔmɛi eta, ni eshwɛ mɛi fioo ko kɛkɛ. Wein tete miiye ŋkɔmɔ, ni weintso lɛ miigbi. Mɛi ni miifili amɛ fɛɛ miiye ŋkɔmɔ. Miji kɛ kpaa saŋkui agbɛɛmɔ kɛ nyamɔ lɛ ejɔ, ni mlifililɔi lɛ abolɔmɔ sɛɛ efo. Wein numɔ kɛ lala sɛɛ efo, ni daa ni wa miijoo yɛ daanulɔ daaŋ. Maŋ kɛ emli basabasa nifeemɔ lɛ hiɛ ekpata. Aŋamɔ emli shiai fɛɛ ashinai koni mɔ ko akabote eko mli. Abolɔ yɛ boihui lɛ amli yɛ wein hewɔ. Miishɛɛ fɛɛ naa eba shi. Afo miishɛɛ sɛɛ yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ. Afee maŋ lɛ amaŋfɔ, ni akumɔ agboi lɛ amli dukuduku. Nɔ ni baaba shikpɔŋ lɛ kɛ majimaji lɛ anɔ nɛ. Amɛaatsɔ tamɔ mutso ni akpa enɔ yibii, loo weintso ni akpa enɔ wein yibii atã. Mɛi ni aaashwɛ lɛ aaahole amɛgbee anɔ amɛaala kɛ miishɛɛ. Mɛi aaajɛ anaigbɛ amɛbɔ oshe kɛkafo Yehowa agbojee. No hewɔ lɛ, nyɛwoa Yehowa hiɛ nyam yɛ bokagbɛ. Ŋshɔnaa maji, nyɛwoa Yehowa, Israel Nyɔŋmɔ lɛ, gbɛi lɛ hiɛ nyam. Wɔmiinu yijiemɔ kɛ jalɔ kome lɛ hiɛ nyam wo lalai kɛmiijɛ shikpɔŋ lɛ naagbee hei fɛɛ. Shi mi lɛ mikɛɛ akɛ, miitã loo, miitã loo, kpoo ha mi, ejaakɛ kutumpɔfoi miiye mihe kutumpɔo. Kutumpɔfoi miiye mihe kutumpɔo waa diɛŋtsɛ. Ao shikpɔŋ lɛ nɔ bii, gbeyei nii kɛ bu ni atsa kɛ tsɔne ni atsɔ miimɛ nyɛ. Mɔ ni baajo foi kɛji enu gbeyei sane lɛ, ebaagbee bu lɛ mli, ni mɔ ni baakwɔ kɛje kpo yɛ bu lɛ mli lɛ, ebaadu tsɔne. Ejaakɛ aaagbele ŋwɛi samfɛji lɛ, ni shikpɔŋ lɛ shishitoo lɛ aaahoso. Shikpɔŋ lɛ ewule, shikpɔŋ lɛ egbala, shikpɔŋ lɛ ehoso waa diɛŋtsɛ. Shikpɔŋ lɛ baatsɔ tamɔ dãatɔlɔ ni mli diŋdaŋ Ebaahozo tamɔ aboŋo yɛ ahum mli. Etɔmɔ lɛ tsii yɛ enɔ, ni ebaatsi lɛ egbee shi, ni eteŋ shi dɔŋŋ. Nakai gbi lɛ nɔ lɛ, Yehowa baagbala ŋwɛi asafo lɛ toi yɛ ŋwɛi, ni ebaagbala shikpɔŋ lɛ nɔ maŋtsɛmɛi lɛ atoi yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ. Abaabua amɛ fɛɛ amɛnaa awo bu ko mli tamɔ gboklɛfoi. Abaaŋa amɛyi awo gboklɛfoi atsu ko mli, ni be kplaŋ sɛɛ lɛ, abaagbala amɛtoi. Nyɔɔŋtsere kpɛŋ ni hulu etsoŋ, ejaakɛ Yehowa Taiatsɛ lɛ baaye nɔ yɛ Zion gɔŋ lɛ nɔ, yɛ Yerusalem, ni ebaajie enunyam lɛ kpo etsɔɔ maŋ lɛ mli onukpai lɛ. Yitso 25. Yijiemɔ lala. Ao Yehowa, bo ji mi-Nyɔŋmɔ, mibaakanfo bo, mibaajie ogbɛi lɛ yi, ejaakɛ otsu naakpɛɛ nii. Oyi ni oto kɛjɛ blema beebe lɛ, oye he anɔkwa. Oha maŋ lɛ fee koikoi. Maŋ ni atswa gbogbo awo he lɛ etsɔ koikoi. Maŋsɛɛbii amaŋtsɛwe lɛ ekumɔ, ni akuŋ sɛɛ amaŋ kɔkɔɔkɔ. No hewɔ lɛ, maŋ ko ni he wa baawo ohiɛ nyam, ni yiwalɔi amaji lɛ baashe ogbeyei. Ejaakɛ otsɔ abobaahe oha ohiafo, otsɔ abobaahe oha mɔ ni ehia yɛ ehiamɔ be mli. Otsɔ abobaahe yɛ ahum mli, kɛ hɔɔŋ yɛ latsaa be mli. Ejaakɛ yiwalɔi amlifu lɛ, etamɔ ahum ni miitswa, loo lamɔ yɛ shikpɔŋ gbiŋ nɔ. Shi bo Yehowa, ojɔɔ wɔhenyɛlɔi lɛ ahoofeemɔ lɛ he, ni yiwalɔ lɛ he ejɔ, tamɔ bɔ ni atatu jɔɔ jeŋ dɔlɛ he lɛ. Nyɔŋmɔ ŋmɛ okplɔ. Yehowa Taiatsɛ lɛ kɛ fɔŋ niyenii sɔkɔɔ kɛ wein momo ni ado nɔ jogbaŋŋ baaŋmɛ shikpɔŋ lɛ nɔ bii fɛɛ okplɔ yɛ gɔŋ nɛɛ nɔ. Ni yɛ gɔŋ nɛɛ nɔŋŋ nɔ lɛ, ebaajie ŋkɔmɔ ni etsɔ tamɔ atatu ni ha majimaji fɛɛ anɔ lɛ yɛ amɛnɔ. Eeewo awerɛho ni etsɔ tamɔ muhɔɔ lɛ yɛ amɛnɔ. Eeekpata gbele hiɛ kɛaatee naanɔ, ni Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ aaatsumɔ hiɛŋ yaafonui fɛɛ. Ebaafo emaŋ lɛ hiɛgbele lɛ sɛɛ yɛ shikpɔŋ muu lɛ fɛɛ nɔ. Yehowa diɛŋtsɛ wiemɔ nɛ. Nakai be lɛ aaakɛɛ akɛ, Naa, wɔ-Nyɔŋmɔ lɛ nɛ. Wɔkɛ wɔhiɛ efɔ enɔ akɛ eeehere wɔ. Yehowa ni wɔhiɛ ka enɔ lɛ nɛ. Nyɛhaa wɔmii ashaa, ni wɔnyaa yɛ edɛŋ yiwalaheremɔ lɛ hewɔ. Nyɔŋmɔ baagbala Moab toi. Yehowa kɛ ehewalɛ lɛ baafã gɔŋ nɛɛ he, shi Moabbii lɛ, abaanaanaa amɛnɔ tamɔ anaa jwɛi nɔ yɛ bu ni yɔɔ tumo nɔ. Nɛkɛ be mli lɛ, Moabbii aaakpa amɛniji amli yɛ bu lɛ mli tamɔ serelɔ kpaa eniji amli ekɛsereɔ lɛ. Shi fɛɛ sɛɛ lɛ, Yehowa baaba Moab hewoo kɛ edeŋmegbomɔ lɛ fɛɛ shi. Ebaakumɔ Moab mɔji grɔŋŋi lɛ ahe gbogboi lɛ. Eeekumɔ fɛɛ eshwie shi shwɛtɛɛ, ni ekɛ shikpɔŋ mlu aaye egbɔ. Yitso 26. Nyɔŋmɔ baaha emaŋ lɛ aye kunim. Nakai gbi lɛ nɔ lɛ, aaala lala nɛɛ yɛ Yuda shikpɔŋ lɛ nɔ akɛ: Wɔmaŋ ni wa, Yehowa tswaa kunimyeli tamɔ gbogboi kɛ kawohei ewoɔ he. Nyɛgbelea maŋ lɛ agboi lɛ, koni maŋ ni emli bii feɔ jalɛ nii, asaŋ yeɔ anɔkwale abote mli. Yehowa, ohaa maŋ ni hiɛ ka onɔ lɛ naa toiŋjɔlɛ krɔŋŋ, ejaakɛ bo onɔ amɛhiɛ ka. Nyɛkɛ nyɛhiɛ afɔa Yehowa nɔ daa. Ejaakɛ Yehowa Nyɔŋmɔ lɛ, naanɔ tɛsaa ni. Ejaakɛ eba mɛi ni tara hei grɔŋŋi lɛ ashi, ni maŋ ni kwɔ lɛ, eba lɛ shi, ni ekɛ shikpɔŋ eye egbɔ. Ewo lɛ etswa mlu mli. Mɛi ni aye amɛnɔ kɛ yiwalɛ lɛ, amɛmiinaanaa enɔ agbɛnɛ. Ohiafoi miinaanaa enɔ. Mɔ ni feɔ jalɛ nii lɛ, egbɛ jaa haa lɛ. Ao, jalɔ kome, ohaa jalɔ lɛ gbɛ lɛ nɔ feɔ tɛtrɛɛ haa lɛ. Yehowa, wɔmiikwɛ bo gbɛ yɛ okojomɔi lɛ amli. Wɔmiishwe ogbɛi ni kaiɔ wɔ saji lɛ. Nyɔɔŋ lɛ misusuma shweɔ bo. Mimumɔ ni yɔɔ mimli taoɔ bo kɛ hiɛdɔɔ. Ejaakɛ ojalɛ saneyeli yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ, je lɛ mli bii kɛkaseɔ jalɛ nifeemɔ. Kɛji ana efɔŋfeelɔi amɔbɔ lɛ, amɛkakaseee nɔ ni ja feemɔ, shi moŋ amɛyeɔ saji fɔji yɛ he ni afeɔ jalɛ nii yɛ, ni enaaa Yehowa agbojee lɛ. Ao Yehowa, owo onine nɔ, shi kɛlɛ amɛnaaa. Ha amɛna jɔɔmɔ ni ojoɔ yɛ omaŋbii ahe lɛ, koni amɛhiɛ agboi. Ha la ni oto ha ohenyɛlɔi lɛ akpata amɛhiɛ. Ao Yehowa, oha wɔna toiŋjɔlɛ, ejaakɛ nitsumɔi fɛɛ ni wɔtsu lɛ, bo ji mɔ ni otsu. Ao Yehowa wɔ-Nyɔŋmɔ, Nuŋtsɔmɛi krokomɛi baye wɔnɔ kɛho, Shi bo pɛ ogbɛi lɛ kɛkɛ wɔle. Amɛgboi ni amɛhiɛ etsɛŋ. Amɛtsɔmɔ sisai ni eteŋ shi dɔŋŋ, ejaakɛ ogbala amɛtoi ni okpata amɛhiɛ ni akaiii amɛ dɔŋŋ. Ao Yehowa, oha maŋ lɛ eshwere, olɛɛ maŋ lɛ husui amli, ni enɛ ewo ohiɛ nyam. Ao Yehowa, amɛhejaramɔ mli lɛ, amɛtaooo osɛɛ gbɛ, amɛsɔle amɛkpa bo fai, beni ogbala amɛtoi lɛ. Ao Yehowa, bɔ ni yoo ni hiɛ musu kɛmɔ ni ebolɔɔ yɛ enɔnaa mli lɛ kɛji fɔmɔ eshɛ shi eta lɛ, nakai pɛpɛɛpɛ wɔyɔɔ yɛ ohiɛ nɛɛ. Wɔhiɛ musu, ni wɔmiikɛmɔ, wɔfɔɔɔ gbɔmɔ, shi wɔfɔ kɔɔyɔɔ. Wɔnyɛko shikpɔŋ lɛ yiwala wɔhere, wɔnyɛko nɔ ko wɔtsu. Omɛi ni egboi lɛ ahiɛ aaatsɛ, ni amɛgbɔmɔtsei lɛ aaate shi. Ao, nyɛ sumii bii, nyɛhiɛ atsɛ̃a, ni nyɛlaa kɛ miishɛɛ. Ejaakɛ obɔ ni nyɔɔ lɛ bɔ ni kpɛlɛɔ ni, ni oha gbohii lɛ ate shi. Mimaŋbii, nyɛbaa. Mimaŋbii, nyɛbotea nyɛpiai lɛ amli, ni nyɛŋamɔa nyɛshinai lɛ nyɛwoa nyɛyi. Nyɛtea nyɛhe hiŋmɛitswaa fioo ko kɛyashi Nyɔŋmɔ mlifu lɛ sɛɛ aaafo. Ejaakɛ naa, Yehowa miije kpo kɛmiijɛ eshihilɛhe lɛ, koni ebagbala je lɛ mli bii atoi yɛ amɛnishaianii lɛ ahewɔ. Ni shikpɔŋ lɛ aaajie la shi ni ashwie yɛ enɔ lɛ etsɔɔ, ni ehaŋ mɛi ni agbe yɛ enɔ lɛ anɔ dɔŋŋ. Yitso 27. Nakai gbi lɛ nɔ lɛ, Yehowa kɛ klante agbo ni naa ba ni wa hu baabamɔ Leviatan, onufu lɔgɔligi lɛ, ni eeegbe ogboo lɛ ni yɔɔ ŋshɔ lɛ mli lɛ. Nakai gbi lɛ nɔ lɛ, nyɛlaa yɛ wein trom fɛfɛo lɛ he, nyɛkɛa akɛ, mi, Yehowa misaa mli. Mishwieɔ enɔ nu be fɛɛ be. Mibuɔ ehe nyɔɔŋ kɛ shwane fɛɛ, bɔ ni afee ni mɔ ko akafite emli nɔ ko. Mimli fuko, eji ŋmei kɛ kpitikpiti baawo mi naagba kulɛ, mate shi mawo amɛ, ni mibaashã fɛɛ tswɛm. Kɛji miwebii ahenyɛlɔi lɛ miitao mihe buu lɛ, ja amɛbaba mi abo ni amɛkɛ mi kpata, hɛɛ, ja amɛna amɛkɛ mi kpata. Wɔsɛɛ ko lɛ, Israel aatsɛrɛ fai tamɔ tso, ni Israel aaagba afofro hu, ni eyibii aaayi jeŋ fɛɛ. Ani Yehowa eyi Israel tamɔ eyi mɛi ni yi Israel lɛ? Aloo egbe Israel tamɔ egbe mɛi ni gbe Israel lɛ? Okɛ amɛ ye bɔ ni ja gbɛ kɛtsɔ amɛnomŋɔɔ nɔ. Yehowa kɛ kɔɔyɔɔ ni naa wa lɛ loo amɛ kɛtee be ni boka kɔɔyɔɔ lɛ tswa lɛ. No hewɔ lɛ, kɛji Yakob gbɛlɛ afɔleshaa latɛi lɛ amli tɛi lɛ mɔnyɔmɔnyɔ tamɔ kaaloo tɛi ni afuflu, ni Ashera wɔŋ koi kɛ tsofa-kɛ-ŋmashaa latɛi bɛ he ko he ko dɔŋŋ lɛ, no nɔ baatsɔ ni akɛ Yakob tɔmɔ lɛ baafa lɛ, ni no aaatsɔ yibii ni etɔmɔkɛfaa lɛ aaawo aha lɛ. Ejaakɛ maŋ ni atswa gbogbo awo he lɛ etsɔɔ amaŋfɔ kɛ shihilɛhe ni ashi afɔ shi ni akwa lɛ tamɔ shia ŋa. Tsinabii miiye nii yɛ jɛi, amɛbumɔ shi yɛ jɛi, ni amɛyeɔ nii. Kɛji emli tsei aniji lɛ gbi lɛ, akumɔɔ ni yei baa ni amɛbalɛɔ akɛ lai kɛyaa, ni amɛyashãa. Ejaakɛ amɛjeee maŋ ni nuɔ nii ashishi. No hewɔ lɛ Nyɔŋmɔ, mɔ ni bɔ amɛ lɛ musuŋ etsɔŋ lɛ yɛ amɛhe, ni enaŋ amɛ mɔbɔ. Ao Israel, nakai gbi lɛ, Yehowa aahala nyɛ ekomekome kɛjɛ Eufrate faa lɛ naa kɛyashi Ijipt husu lɛ nɔ, tamɔ mɔ ko ni miigbee ŋmaa. Aaakpɛtɛ trɛmantrɛ wulu ko nakai gbi lɛ. Ni mɛi fɛɛ ni elaaje yɛ Asiria shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ, kɛ mɛi ni ashwie amɛ kɛtee Ijipt shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ aaaba, ni amɛaabaja Yehowa yɛ gɔŋ krɔŋkrɔŋ lɛ nɔ yɛ Yerusalem. Yitso 28. Abɔ kooyigbɛ maŋtsɛyeli lɛ kɔkɔ. Kpoo ha Israel dãatɔlɔi hewolɔi lɛ. Kpoo ha Israel anunyam fɔfɔi fɛfɛo ni kã ekuɛ lɛ. Kpoo ha fɔfɔi akekre ni yɔɔ Israel lumɛi ni etrɔ kɛ ŋmaa kɛ wein lɛ ayitsei ahe lɛ. Naa, Nuŋtsɔ lɛ yɛ hewalɔ kɛ kakalɔ ko. Etamɔ nyɔŋmɔŋ tɛ ni miinɛ kɛ ahum ni kpataa nii ahiɛ. Etamɔ nu ni eje ŋa nɔ ni eho bobobo, ni ekɛ hewalɛ baaloo nibii etsua shi. Nibii ni Efraim dãatɔlɔi lɛ kɛwula amɛhe lɛ, akɛ nane aaanaanaa nɔ, ni Efraim lumɛi lɛ anunyam fɛfɛo ni ŋalaa lɛ baalaaje tamɔ agbami ni shaa etsuɔ dani eshɛɔ etsuu be, ni mɔ fɛɛ mɔ ni aaana nɔŋŋ lɛ etseɔ eyeɔ oya. Nakai gbi lɛ nɔ lɛ Yehowa Taiatsɛ aaatsɔ anunyam fɔfɔi kɛ akekre fɛfɛo eha ewebii ni aaashwɛ lɛ. Eeeha kojolɔ lɛ mumɔ ni haa ayeɔ jalɛ sane, ni ewo mɛi ni faa maŋ agbo lɛ he lɛ hewalɛ. Yesaia kɛ Yuda gbalɔi dãatɔlɔi lɛ wie. Wein lɛ eha osɔfoi lɛ kɛ gbalɔi lɛ ahiɛ miidi amɛ. Dãa ni wa eha amɛmiidindaa. Osɔfoi lɛ kɛ gbalɔi lɛ miidindaa kɛ dãa ni wa. Wein lɛ eha amɛlului, ni amɛmiidindaa kɛ dãa ni wa. Amɛnaaa ninaa kpakpa, koni amɛgba pɛpɛɛpɛ. Dãa haaa amɛnyɛ amɛbua sane he jogbaŋŋ. Amɛshwe amɛkpa okplɔ ni amɛtara sɛɛ lɛ anɔ kpɔtɔɔ, he ko kwraa bɛ ni muji bɛ jɛi. Amɛkɛɔ akɛ, namɔ kwraa ni ebaatsɔɔ mɔ, ni namɔ kwraa ebaagbala sane mli etsɔɔ? Abifabii ni atsɛ amɛ fufɔ, loo mɛi ni ayahole amɛ yɛ fufɔ naa? Ebaatsɔɔ nii bɔ ni mla nyiɛ mla sɛɛ, ni akpɔ nyiɛ akpɔ sɛɛ, biɛ fioo kɛ jɛi hu fioo lo? Dabida, shi mɛi ni naa tseee kɛ maŋsɛɛbii anɔ Yehowa baatsɔ ekɛ gbɔmɛi nɛɛ awie. Mɛi ni ekɛɛ amɛ akɛ, hejɔlɛ nɛ, nyɛhaa mɛi ni etɔ amɛ anaa hejɔlɛ. Ni naa tsui woo he, kɛlɛ amɛbooo toi. No hewɔ lɛ Yehowa wiemɔ lɛ aaatsɔ mla ni nyiɛ mla sɛɛ, kɛ akpɔ ni nyiɛ akpɔ sɛɛ, kɛ liaŋmɔ ni nyiɛ liaŋmɔ sɛɛ, kɛ biɛ fioo, kɛ jɛi hu fioo aha amɛ. Bɔ ni afee ni amɛya sɛɛsɛɛ koni amɛyagbeegbee shi, ni akumɔ amɛ, ni tsɔne adu amɛ, ni amɔmɔ amɛ. Zion koŋtɛ. No hewɔ lɛ, nyɛ hefɛoyelɔi ni yeɔ Yerusalem maŋbii anɔ, nyɛboa nɔ ni Yehowa kɛɔ toi. Akɛni nyɛkɛɔ akɛ, wɔkɛ gbele ekpaŋ, ni wɔkɛ gbohiiaje hu eye efua, no hewɔ lɛ kɛji ekplebii ni naa wa lɛ miigwao mɛi kɛmiiho lɛ, ebaŋ he ni wɔyɔɔ, ejaakɛ wɔkɛ amale efee wɔbobaahe, ni wɔkɛ wɔhiɛ teɔ kutumpɔɔ sɛɛ. No hewɔ lɛ, nɔ ni Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ kɛɔ nɛ: Naa, mikɛ tɛ ko miima shi akɛ Zion shishitoo tɛ. Eji tɛ ni aka akwɛ, koŋtɛ ni jara wa ni ma shi shiŋŋ, ni aŋma yɛ nɔ akɛ, mɔ ni heɔ yeɔ lɛ, ehe kpokpoŋ. Mikɛ jalɛ saneyeli baafee nɔ ni akɛbaasusu shishitoo lɛ, ni mikɛ jalɛ nifeemɔ baafee kpaa ni akɛbaana ejalɛ. Nyɔŋmɔŋtɛi baalo amale ni nyɛkɛfee abobaahe lɛ kɛya, ni nu baafite nyɛteemɔhe lɛ. Kɛkɛ lɛ aaafo nyɛ kɛ gbele teŋ kpaŋmɔ lɛ mli, ni bɔ ni nyɛkɛ gbohiiaje eye efua lɛ sɛɛ baafo, ni kɛji ekplebii ni naa wa lɛ miiho lɛ, ebaagwao nyɛ. Shi yɛ bɔ ni ebaaho lɛ, ebaagwao nyɛ, ejaakɛ ebaaho daa leebi, kɛ daa shwane, kɛ daa nyɔɔŋ. Ni sane lɛ shishinumɔ lɛ, ebaafee gbeyei pam. Ejaakɛ saatso lɛ baafee kuku tsɔ bɔ ni aaanyɛ mli akpã yɛ nɔ, ni saanɔbo lɛ hu elɛŋ bɔ ni aaanyɛ akuta he awo mli. Ejaakɛ Yehowa aaaho edamɔ shi tamɔ bɔ ni efee yɛ Perizim gɔŋ lɛ nɔ lɛ, ni eeegri tamɔ egri yɛ Gibeon jɔɔ lɛ mli lɛ, ni eeetsu enaakpɛɛ nii. No hewɔ lɛ, agbɛnɛ nyɛkaka fea fɛoyeli dɔŋŋ, koni akɛ mia kpãi ni fimɔ nyɛ lɛ amli kpɛŋŋ moŋ. Ejaakɛ minu akpɔ ni Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ Taiatsɛ wo yɛ shikpɔŋ tso muu lɛ fɛɛ hiɛkpatamɔ he lɛ. Nyɔŋmɔ nilee. Nyɛboa toi, koni nyɛnu migbee, nyɛfea diŋŋ, koni nyɛnu nɔ ni mawie lɛ. Ani okwaafoi ni miitao amɛdu nii lɛ, humɔ lɛ sɔŋŋ kɛkɛ amɛhuɔ daa? Aloo shikpɔŋ sɔŋŋ kɛkɛ amɛtsaa, ni amɛjwaraa emli kpɔi lɛ? Kɛji amɛsaa shikpɔŋ lɛ hiɛ lɛ, ani amɛshwãaa kowɛ, ni amɛduuu sulu? Ani amɛduuu ŋmaa lɛ srɛnɛɛ kɛ akoko lɛ yɛ gbɛhe ni sa lo? Ani amɛduuu abele yɛ husui lɛ anɔ lo? Amɛduɔ, ejaakɛ amɛ-Nyɔŋmɔ lɛ tsɔɔ amɛ nii, ni egbalaa mli etsɔɔ amɛ. Akɛ ŋmaagbeemɔtso egbeee kowɛ, ni akɛ shwiili nane tsɔɔɔ sulu nɔ kɛhooo. Shi moŋ, akɛ tso gbeɔ kowɛ lɛ, ni akɛ dɛŋhiɛmɔtso gbeɔ sulu lɛ. Agbeleɔ abele akɛshãa aboloo, agbeleɔ lɛ kɛ ŋaa. Kɛji ahã okpɔŋɔi gbala shwiili kɛtsɔ ŋmaa nɔ kɛho blɛoo lɛ, efilɛɛɛ lɛ. Yehowa Taiatsɛ lɛ ji mɔ dɛŋ ni nilee nɛɛ hu jɛ. Enilee yɛ naakpɛɛ ni ejwɛŋmɔ mli kwɔ naakpa. Yitso 29. Yerusalem naagbee. Ni Yehowa kɛɛ, Kpoo ha Nyɔŋmɔ afɔleshaa latɛ lɛ ni ji Yerusalem diɛŋtsɛ lɛ. Kpoo ha maŋ he ni David kɛ etabilɔi lɛ to shi yɛ lɛ. Nyɛyea afi mli gbi juji lɛ pɛpɛɛpɛ, daa afi lɛ nyɛyea. Kɛlɛ mi, Nyɔŋmɔ, maha hejaramɔ aba Yerusalem nɔ. Ŋkɔmɔyeli kɛ kɛɛmɔ aaaba maŋ tso muu lɛ fɛɛ nɔ, ni Yerusalem baayi obɔ kɛ la tamɔ afɔleshaa latɛ ni la ewu he kpɔtɔɔ. Ni tamɔ bɔ ni David fee lɛ, mibatua bo, ni mibabɔle ohe kɛkpe, ni mibasa oyi, ni mibatswa kawoo gbogbo mabɔle ohe. Kɛkɛ lɛ ooojɛ shikpɔŋ lɛ shishi tɔ̃ɔ owie. Owiemɔi lɛ aaajɛ su mli agbɛɛ blɛoo. Ogbee aaajɛ shikpɔŋ egbɛɛ tamɔ sisa gbee, ni obaawie ablɛbi kɛaajɛ su mli. Ohenyɛlɔi gbɔi lɛ ayifalɛ aaatamɔ mlu, ni yiwalɔi lɛ aaafee tamɔ tutu ni kɔɔyɔɔ tswaa. Ni trukaa hiŋmɛitswaa mli lɛ, Yehowa Taiatsɛ lɛ kɛ ŋwɛishiimɔ kɛ shikpɔŋ hosomɔ kɛ gbɛɛmɔ kpeteŋkple kɛ lasuogbele kɛ ahum kɛ la ni kpataa nii ahiɛ aaakpɔ̃ bo. Ni maji fɛɛ ni kɛ Nyɔŋmɔ maŋ he ni afɔleshaa latɛ lɛ ma lɛ woɔ, ni mɛi fɛɛ ni ebatua lɛ kɛ emɔji ni amɛhaoɔ lɛ lɛ asane lɛ aaatsɔ tamɔ lamɔ, tamɔ nyɔɔŋ ninaa kɛkɛ. Bɔ ni mɔ ni hɔmɔ yeɔ lɛ lɛ laa ni ena nii eeye, shi be ni ehiɛ aaatsɛ lɛ, hɔmɔ lɛ miiye lɛ lolo. Aloo bɔ ni mɔ ni kumai miiye lɛ laa ni enu nu, shi be ni ehiɛ aaatsɛ lɛ, efee gbedee, ni kumai lɛ miiye lɛ lolo lɛ, nakai maji fɛɛ ni kɛ Zion gɔŋ lɛ woɔ lɛ asane aaafee. Nyɛhaa nyɛhe ajɔa nyɛhe, ni nyɛlua, nyɛshwilaa nyɛhe, koni nyɛtsɔmɔa shwilafoi, nyɛtɔrɔa daa, shi jeee kɛ wein, nyɛdidaa, shi jeee kɛ daa ni wa. Ejaakɛ Yehowa eha wɔnimitsii mumɔ enyɔ nyɛnɔ. Nyɛgbalɔi, Yehowa eŋamɔ nyɛhiŋmɛii, ni nyɛninalɔi, Yehowa kɛ nɔ eha nyɛhiɛ. Enɛɛmɛi ahe ninaa lɛ etsɔ tamɔ wolo ni asɔo naa mli wiemɔi eha nyɛ. Kɛji akɛ wolo lɛ ha mɔ ko ni eeenyɛ ekane, ni afa lɛ akɛ kanemɔ lɛ, ebaakɛɛ akɛ, minyɛŋ, ejaakɛ asɔo naa. Ni kɛji akɛ wolo lɛ ha mɔ ko ni nyɛŋ ekane, ni afa lɛ akɛ kanemɔ wolo nɛɛ lɛ, ebaakɛɛ akɛ, minyɛŋ makane. Kɛkɛ ni Nuŋtsɔ lɛ kɛɛ akɛ, akɛni maŋbii nɛɛ bɛŋkɛɔ mi kɛ amɛnaabu kɛkɛ, ni amɛkɛ amɛnaabu kɛkɛ woɔ mi, shi amɛtsui kɛ mi teŋ jɛkɛ kwraa. Ni jamɔ ni amɛjaa mi lɛ ejeee fɛifɛi fe wiemɔi ni amɛkase amɛwo amɛyitseiaŋ kɛkɛ amɛwieɔ hewɔ lɛ, naa, mibaafee naakpɛɛ nibii yɛ nɛkɛ maŋbii nɛɛ ahiɛ ekoŋŋ, ni amɛhe baajɔ amɛhe. Amɛhenilelɔi lɛ anilee lɛ baafee yaka, ni amɛhiɛtɛlɔi lɛ ahiɛtɛi lɛ aaŋmɛɛ amɛ. Wɔsɛɛ hiɛnɔkamɔ. Kpoo ha mɛi ni kaa akɛ amɛkɛ amɛyiŋtoi aaatee Yehowa, ni amɛfeɔ duji anii. Mɛi ni kɛɔ akɛ, namɔ naa wɔ, loo namɔ le wɔ lɛ. Nyɛtsɔɔ nibii ahiɛ nyɛbuɔ shi, ani abaaŋɔ gbɛshɔlɔ akɛ nishɔlɔ su? Ani nɔ ko ni mɔ ko fee aaanyɛ akɛɛ yɛ mɔ ni fee nɔ lɛ he akɛ, jeee lɛ efee mi lo? Aloo nɔ ko ni ashɔ aaakɛɛ yɛ mɔ ni shɔ lɛ he akɛ, eleee nɔ ko? Te etsɛŋ ni Lebanon koo lɛ baatsɔ ŋa nɔ humɔhe ni baa nii, ni aaaŋɔ ŋa nɔ humɔhe lɛ akɛ koo? Nakai gbi lɛ nɔ lɛ, toimulɔi tete baanu wolo lɛ mli wiemɔi, ni shwilafoi ahiŋmɛii anɔ ni ewo duŋ lɛ aaatse, ni amɛaana nii. Humii baana miishɛɛ hee yɛ Yehowa hewɔ, ni ohiafoi amli baafili amɛ yɛ Israel mɔ krɔŋkrɔŋ lɛ hewɔ. Ejaakɛ yiwalɔi aaatã, ni hefɛoyelɔi asɛɛ aaafo, ni mɛi fɛɛ ni shiɔ efɔŋfeemɔ he kpe lɛ aaakpata amɛhiɛ, mɛi ni haa mɔ yeɔ fɔ yɛ saneyeli mli, kɛ mɛi ni tsɔɔ kojolɔi tsɔne yɛ koishi, kɛ mɛi ni wieɔ nɔ ni bɛ mli, ni no haa atsɔɔ mɔ ni sane ja sane hiɛ abuɔ shi lɛ. No hewɔ lɛ, bɔ ni Yehowa mɔ ni kpɔ Abraham lɛ kɛɔ yɛ Yakob we lɛ he nɛ: Agbɛnɛ Yakob we lɛ hiɛ gboŋ dɔŋŋ, ni ehiɛ eshwieŋ shi dɔŋŋ. Ejaakɛ kɛji ena ebii lɛ, ni ji minine naa nitsumɔi lɛ yɛ amɛteŋ lɛ, amɛaakpɛlɛ Yakob mɔ krɔŋkrɔŋ lɛ nɔ akɛ eyɛ krɔŋkrɔŋ lɛɛlɛŋ, ni amɛaashɛ Israel Nyɔŋmɔ lɛ gbeyei. Ni mɛi ni duɔ gbɛ yɛ mumɔ gbɛfaŋ lɛ aaana jwɛŋmɔ, ni mɛi ni wieɔ huhuuhu lɛ aaakase nii. Yitso 30. Akɛ Egypt kpaŋ yaka. Yehowa kɛɛ akɛ, kpoo ha bii kaniŋkajelɔi ni yaa jina ni mi mibɛ mli, ni amɛkpaŋɔ kpaŋmɔ ni jeee mitsui naa yiŋtoi ni, ni amɛkɛfeɔ esha amɛshiɔ esha nɔ. Amɛyi amɛtee Egypt be mli ni amɛbiii mi ŋaawoo, koni amɛyaba Egypt maŋtsɛ abo, koni amɛyatao teemɔhe yɛ Egypt. Shi Egypt maŋtsɛ lɛ hewalɛ lɛ aaaha nyɛhiɛ agboi, ni Egypt abo ni nyɛyaabɔ lɛ aaha nyɛhiɛ agboi. Ejaakɛ eyɛ mli akɛ amɛlumɛi lɛ eshɛ Zoan, ni amɛbɔfoi lɛ hu eshɛ Hanes, ni ji Egypt maji wuji lɛ anɔ nɛ. Kɛlɛ, amɛ fɛɛ amɛhiɛ aaagboi yɛ maŋbii ni he bɛ sɛɛnamɔ ko ha amɛ lɛ hewɔ. Amɛyeŋ amɛbuaŋ amɛ, ni amɛnaŋ amɛhe sɛɛ ko, shi hiɛgbele kɛ ahorabɔɔ moŋ amɛaana. Kooloi ni yɔɔ wuoyigbɛ shia ŋa lɛ mli lɛ ahe ninaa nɛ. Amɛtsɔŋ haomɔ kɛ hejaramɔ shikpɔŋ lɛ nɔ, he ni jata yoo kɛ jata nuu huɔ yɛ, he ni shinɔ kɛ onufu filikilɔi yɔɔ lɛ, ni amɛloɔ amɛnii ni amɛna lɛ amɛtɛrɛɔ tejibii, ni amɛkɛ amɛjwetrii tɛrɛɔ yomai kɛyaa maŋ ko ni he bɛ sɛɛnamɔ kɛha amɛ lɛ ŋɔɔ. Akɛni Egypt dɛŋ yelikɛbuamɔ lɛ bɛ fɛifɛi, ni enyɛɛɛ nɔ ko nɔ ko etsu hewɔ lɛ, mitsɛɔ lɛ naafuutsɛ ni etiŋ ehe. Maŋbii toigbolɔi. Kɛkɛ ni Nyɔŋmɔ kɛɛ mi akɛ, agbɛnɛ yaa, ni oyaŋma yɛ tɛi tɛtrɛbii anɔ yɛ amɛhiɛ, ni oŋma owo wolo mli koni eka shi akɛ odaseyeli nɔ eha wɔsɛɛ be ko kɛyaa naanɔ. Ejaakɛ gbɔmɛi atuatselɔi, bii amalelɔi ni amɛkpɛlɛɛɛ Yehowa toiboo ji amɛ. Amɛkɛɔ ninalɔi lɛ akɛ, nyɛkanaa nii, ni amɛkɛɔ gbalɔi hu akɛ, nyɛkagbaa anɔkwale gbalɛ nyɛtsɔɔa wɔ. Shi moŋ, nyɛkɛ wɔ awiea wiemɔ ni ŋɔɔ. Nyɛgbaa shishiumɔ gbalɛ moŋ, nyɛshiɛa gbɛ lɛ, nyɛgbaa afã kɛjɛa tempɔŋ lɛ nɔ, nyɛkɛ wɔ akawiea Israel mɔ krɔŋkrɔŋ lɛ he sane dɔŋŋ. No hewɔ lɛ, agbɛnɛ nɔ ni Israel mɔ krɔŋkrɔŋ lɛ kɛɔ nɛ: Akɛni nyɛkwa miwiemɔ nɛɛ, ni nyɛkɛ nyɛhiɛ fɔ̃ yiwalɔ kɛ kutumpɔo nɔ, asaŋ nyɛshwãa hu nyɛfɔ̃ɔ nɔ hewɔ lɛ, nɔsha ni nyɛfee nɛɛ aaaha nyɛtsɔ tamɔ gbogbo gojoo ni mli egba, ni ekpa, ni ehe egbee shi, ni trukaa hiŋmɛitswaa mli lɛ, ekumɔ eshwie shi. Ekumɔ lɛ aaafee tamɔ gbɛshɔlɔ gbɛ ni ajwara lɛ wɔtsɔwɔtsɔ, bɔ ni anaaa eŋɛsu ko kome po nɛkɛ kɛkɛ yɛ ekoi lɛ amli, ni anyɛɛɛ akɛje la yɛ latɛ mli, aloo akɛyɛ nu yɛ dudɔ mli tete. Bɔ ni Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ, Israel mɔ krɔŋkrɔŋ lɛ kɛɔ nɛ: Sɛɛkuu kɛbaa lɛ, diŋŋfeemɔ mli nyɛyi nyɛaana wala yɛ. Kpoofeemɔ kɛ hiɛnɔkamɔ mli nyɛhewalɛ yɔɔ. Shi moŋ nyɛkwa, ni nyɛkɛɛ akɛ, Dabida, wɔɔtara okpɔŋɔi anɔ kɛjo foi. No hewɔ lɛ, foi kɛ̃ nyɛaajo. Ni nyɛkɛɛ hu akɛ, Wɔɔtara okpɔŋɔi ni foijee naa wa nɔ. No hewɔ lɛ, mɛi ni aaatiu nyɛ lɛ hu afoijee naa baawa. Gbɔmɛi kome too yiŋaa naa lɛ, mɛi akpe aaajo foi. Nyɛ fɛɛ nyɛaajo foi kɛji mɛi enumɔ ŋa nyɛyi kɛyashi beyinɔ ni aaashwɛ mɛi fioo tamɔ aflaŋaa tso ni ma gɔŋ yiteŋ, loo tamɔ aflaŋaa ni ma gɔŋkpɔ yiteŋ. No hewɔ lɛ, Yehowa miimɛ koni edro nyɛ, ni no hewɔ lɛ, efee klalo koni ena nyɛ mɔbɔ, ejaakɛ Yehowa lɛ, Nyɔŋmɔ ni yeɔ jalɛ sane ni. Ajɔɔ mɛi fɛɛ ni hiɛ ka enɔ lɛ. Nyɔŋmɔ baajɔɔ emɛi. Ao, nyɛ Zionbii ni nyɛyɔɔ Yerusalem, nyɛwoŋ yara nyɛfoŋ dɔŋŋ. Emusuŋ baatsɔ lɛ yɛ nyɛhe kɛji nyɛbolɔ nyɛtsɛ lɛ, kɛji enu bolɔmɔ lɛ, eeeha nyɛ hetoo. Yɛ mli akɛ Nuŋtsɔ lɛ eha amanehunu kɛ haomɔ eba nyɛnɔ moŋ nɛ. Shi nyɛtsɔɔlɔ lɛ eteŋ ehe dɔŋŋ. Shi nyɛhiŋmɛi aaana nyɛtsɔɔlɔ lɛ. Ni ninejurɔ gbɛ esa akɛ nyɛtsɔɔ jio, abɛku gbɛ esa akɛ nyɛtsɔɔ jio, nyɛtoii aaanu wiemɔ ko yɛ nyɛsɛɛgbɛ akɛ, gbɛ lɛ nɛ, nyɛyia nɔ. Kɛkɛ lɛ, nyɛaabule amagai ni ashwie he jwiɛtɛi kɛ amagai ni ashwie he shika lɛ hu. Nyɛaatsirɛ amɛ nyɛshwie tamɔ nibii ni ahe tseee. Nyɛaakɛɛ akɛ, Alo amɛ ashwie kɛjɛ wɔhiɛ. Eeeha nu ana ashwie nyɛdumɔ wui ni nyɛdu lɛ nɔ, kɛ ŋmaa ni ekwɛ̃ lɛ nɔ, ni amɛaawo yibii babaoo. Nakai be lɛ mli lɛ, nyɛtsinai lɛ aaaye nii yɛ ŋa ni lɛ nɔ, ni nyɛtsinai kɛ teji ni akɛhuɔ lɛ aaaye nii ni ŋoo yɔɔ mli, ni akɛ sofi kɛ ŋmɔshi faka esha mli. Ni gbi nɔ ni abaaplene gbɔmɛi babaoo, ni amɛmɔji lɛ aaagbeegbee shi lɛ, Faa baaho yɛ gɔji grɔŋŋi fɛɛ kɛ gɔŋkpɔi ni kwɔlɔ fɛɛ anɔ. Ni nyɔɔŋtsere aaakpɛ tamɔ hulu tsoɔ. Ni hulu aatso bɔ ni etsoɔ daa lɛ toi kpawo, tamɔ gbii kpawo mli hulu tsoo ni abua naa. Gbi ni Yehowa aaafimɔ emaŋ lɛ pilamɔi anɔ, ni eeetsi faji ni ewo amɛ beni etswiaa amɛ nii lɛ. Nyɔŋmɔ baagbala Asiria toi. Naa, Yehowa hewalɛ lɛ jɛ shɔŋŋ miiba. Emlifu miitso, ni eje lasu kpɔŋŋ. Enaa miitswaa foi kɛ mlila, ni elilɛi tamɔ la ni kpataa nii ahiɛ. Emumɔ nɛɛ muɔ lɛ tamɔ faa ni eyi kɛbata kuɛ, ni ebaakpata maji ahiɛ koni ekɛsha amɛmli, tamɔ akɛ shaanii shaa nii amli lɛ. Ebaawo majimaji lɛ adaaŋ manyoflɛ koni ekpala amɛ kɛya. Nyɛaala lala ko tamɔ bɔ ni alaa nyɔɔŋ kɛji aaye gbijurɔ krɔŋkrɔŋ ko lɛ. Kɛkɛ lɛ, nyɛtsui aaayimɔ kɛ miishɛɛ tamɔ mɛi ni aakpã blɛ aha amɛ, be mli ni amɛnyiɛ kɛya Yehowa, ni ji Israel Taiatsɛ lɛ, we lɛ. Ni Yehowa aaha anu enunyam gbee lɛ, ni eha ana ehewalɛ nine ni kpelekeɔ shi lɛ, kɛ emlifu ni naa wa lɛ. La ni kpataa nii ahiɛ aaatso, ni atatui aaaflɛ, ni nu kɛ nyɔŋmɔŋtɛi aaanɛ. Asiriabii aaayoyoro kɛji amɛnu Yehowa gbee lɛ, beni ebaatswa amɛnɔ kɛgbala amɛtoi lɛ. Bɔ ni miji kɛ saŋkui agbɛɛmɔ nyiɛɔ lɛ, nakai Yehowa baatswa amɛ kpaa kɛgbala amɛtoi. Yehowa diɛŋtsɛ kɛ Asiriabii lɛ baawu. Ejaakɛ kɛjɛ jeeŋmɔ beebe ni asaa he ko ato kɛha Asiria maŋtsɛ lɛ shaa. Jɛi kwɔ, ni elɛɛ, ni eyi kɛ la kɛ lai babaoo. Ni Yehowa mumɔ ni emuɔ ni tamɔ la lɛ baama lai lɛ anaa la. Yitso 31. Nyɔŋmɔ baabu Yerusalem he. Kpoo ha mɛi ni yaa Egypt amɛyataoɔ yelikɛbuamɔ, ni amɛkɛ amɛhiɛ fɔɔ okpɔŋɔi anɔ, mɛi ni kɛ amɛhiɛ fɔɔ tayaa shwiilii anɔ, ejaakɛ amɛfa, kɛ okpɔŋɔnɔtalɔi hu anɔ, ejaakɛ amɛhe wa naakpa. Shi amɛkɛ amɛhiɛ fɔɔɔ Israel mɔ krɔŋkrɔŋ lɛ moŋ nɔ, loo amɛbiii Nuŋtsɔ lɛ dɛŋ yelikɛbuamɔ po. Tsɛbelɛ, lɛ ji nilelɔ ni ehaa efɔŋ baa, ni ekpaleee enaa. Shi eteɔ shi ewoɔ efɔŋfeelɔi kɛ mɛi ni yeɔ buaa efɔŋfeelɔi. Egyptbii lɛ, gbɔmɛi adekãa kɛkɛ ji amɛ, jeee Nyɔŋmɔ ji amɛ. Ni amɛkpɔŋɔi lɛ hu, heloo kɛ la ni, shi jeee mumɔi ni. Kɛji Yehowa wo enine nɔ lɛ, mɔ ni yeɔ buaa mɔ lɛ aaatɛ, ni mɔ ni ayeɔ abua lɛ lɛ hu aaagbee shi, ni amɛ fɛɛ amɛhiɛ aaakpata. Ejaakɛ bɔ ni Yehowa kɛɛ mi nɛ: Bɔ ni kɛji jata loo jatabi miihuu yɛ emli loo he, ni atsɛ tookwɛlɔi asafo tete awo ehe, ni amɛbolɔmɔ wooo ehe gbeyei, ni ebuuu hoo ni amɛaafee lɛ tete lɛ, nakai Yehowa Taiatsɛ lɛ aaaba abawu yɛ Zion gɔŋ kɛ ehewɔ gɔŋkpɔi lɛ anɔ. Bɔ ni loofɔji filikiɔ kɛbɔleɔ shi yɛ ŋwɛi kɛbuɔ amɛtsui ahe lɛ, nakai Yehowa Taiatsɛ lɛ baabu Yerusalem he. Ebaabu ehe, ni ebaabaa eyi. Ekɛ ehe baake lɛ, ni ebaahere lɛ. Ao Israelbii, nyɛkua nyɛsɛɛ nyɛbaa mɔ ni nyɛtse ehiɛ atua lɛ ŋɔɔ. Ejaakɛ nakai gbi lɛ nɔ lɛ, mɔ fɛɛ mɔ baatsɛrɛ ejwiɛtɛi amagai kɛ eshika amagai ni ekɛ eniji fee, ni no ha nyɛfee esha lɛ eshwie. Asiria hiɛ baakpata yɛ klante ni jeee adesa dɛŋ naa. Klante ni jeee adesa ko sɔ̃ baakpata ehiɛ, ni ebaajo klante naa foi. Ni eblahii lɛ aaanyɛ amɛnɔ koni amɛtsu nii keketee. Emaŋtsɛ lɛ baajo foi kɛ tsuifaa, ni elumɛi lɛ aajo foi kɛ hekpokpomɔ amɛshi amɛflaŋaa lɛ. Yehowa, mɔ ni ajaa lɛ yɛ Zion, ni efɔleshaa latɛ lɛ mli la tsoɔ yɛ Yerusalem lɛ, ekɛɛ. Yitso 32. Maŋtsɛ anɔkwafo lɛ. Naa, maŋtsɛ ko baaba ebaye nɔ, ebaaye jalɛ sane, ni lumɛi hu baaba abaye jalɛ sane. Amɛteŋ mɔ fɛɛ mɔ baatsɔ tamɔ teemɔhe be mli ni kɔɔyɔɔ miitswa, loo abobaahe be mli ni ahum miitswa. Eeetsɔ tamɔ faa yɛ shia ŋa nɔ, loo tamɔ tɛsaa kpele hɔɔŋ yɛ shikpɔŋ gbiŋ nɔ. Amɛteŋ mɛi ni hiŋmɛi nɔ tse baana nɔ fɛɛ nɔ faŋŋ, ni mɛi hu ni toiiaŋ tse baabo nɔ fɛɛ nɔ toi jogbaŋŋ. Mɛi ni kulɛ amɛtsui yɔɔ floflo lɛ aaakase nilee kpakpa, ni mumɔhalɔi awiemɔ mli aaatse pɛpɛɛpɛ, ni amɛlilɛi tɛrɛŋ shi dɔŋŋ. Atsɛŋ kwashia akɛ ablade dɔŋŋ, ni shishiulɔ hu abuŋ lɛ oje dɔŋŋ. Kwashia wieɔ kwashia wiemɔ, ni nishaianii ahe ejwɛŋɔ, ni enifeemɔ etsɔɔɔ Nyɔŋmɔ gbeyeishemɔ. Ewieɔ eshiɔ Yehowa. Ehaaa mɔ ni hɔmɔ miiye lɛ niyenii, ni egbeɔ mɔ ni kumai miiye lɛ kumai. Shishiulɔ nifeemɔ lɛ nɔ fɔŋ ni. Etoɔ efɔŋfeemɔ he ŋaa koni ekɛ amale wiemɔi akpata ohiafo hiɛ kɛji ohiafo sane ja tete po lɛ. Shi mɔ ni ji ablade lɛ, efeɔ ablade anii, ni efaa nɔ kpakpa he hu. Toigbalamɔ kɛ shweremɔ ekoŋŋ. Nyɛ yei ni nyɛhe ejɔ nyɛ, nyɛtea shi, nyɛboa mi toi. Nyɛ biyei hu ni nyɛyitsei kamɔ nyɛyisɛɛ, nyɛfea toi nyɛhaa miwiemɔ lɛ. Nyɛyei ni nyɛyitsei kamɔ nyɛyisɛɛ, bii afi kɛ nɔ ko fioo mli lɛ, nyɛhe aaakpokpo, ejaakɛ wein yibii aaakpala, ni eko baŋ dɔŋŋ ni aaana atse. Nyɛ yei ni nyɛhe jɔ nyɛ, nyɛhe akpokpoa. Nyɛ mɛi ni nyɛyitsei kamɔ nyɛyisɛɛ, nyɛhe akpokpoa. Nyɛkpalaa nyɛtadei, koni nyɛnyiɛ yayai, koni nyɛkɔlɔa kpekpe nyɛŋmɔlaa nyɛhɛ. Nyɛyea nyɛtsitsi nɔ ma yɛ ŋmɔji ni yɔɔ fɛo kɛ wein tsei ni woɔ yibii pii lɛ ahewɔ, yɛ ŋmei kɛ kpitikpiti ni aaakwɛ̃ yɛ maŋbii lɛ ashikpɔŋ lɛ nɔ lɛ hewɔ. Ɛɛ, yɛ shĩa ni eyimɔ kɛ miishɛɛ kɛ maji ni miishɛɛ yɔɔ mli lɛ ahewɔ. Ejaakɛ aaajo foi ashi mɔɔ, ni aaashi maŋ ni emli eyi kɛ gbɔmɛi lɛ afɔ shi. Gɔŋkpɔ kɛ buumɔ lɛ aaatsɔ kooloi, abui kɛ ŋaŋ teji amiishɛjemɔhe, kɛ tooi hu aniyelihe kɛaatee naanɔ. Be miiba ni Nyɔŋmɔ aaafɔse mumɔ lɛ kɛaajɛ ŋwɛi eshwie wɔnɔ, ni shiaŋa lɛ aaatsɔ shikpɔŋ ni baa nii, ni shikpɔŋ ni baa nii aaatsɔ koo. Kɛkɛ lɛ abaaye jalɛ sane yɛ shiaŋa lɛ nɔ, ni abaafee nɔ ni ja yɛ shikpɔŋ ni baa nii lɛ nɔ. Jalɛ saneyeli lɛ he sɛɛnamɔ baafee toiŋjɔlɛ kɛ hejɔlɛ shihilɛ kɛ nyɛmi hemɔkɛyeli. Mimaŋbii ashihilɛhe baayi kɛ toiŋjɔlɛ, amɛaahi shi shweshweeshwe kɛ kpoo. Nyɔŋmɔŋtɛ aaanɛ koo lɛ nɔ, ni ebaatsɔ lakpatsa, ni aaafite maŋ lɛ kwrakwra. Ajɔɔ nyɛ mɛi ni nyɛduduɔ nii yɛ fai fɛɛ atoiiaŋ, ni nyɛŋmɛɛɛ tsina kɛ teji he, koni amɛyanyiɛ hei ni amɛsumɔɔ lɛ. Yitso 33. Yelikɛbuamɔ he sɔlemɔ. Kpoo ha bo, fitelɔ, bo mɔ ni bo diɛŋtsɛ lɛ afiteko bo. Kpoo ha bo, bo mɔ shishinyiɛlɔ ni mɔ ko enyɛko oshishi. Kɛji ogbe onifitemɔ lɛ naa lɛ, bo hu abaakpata ohiɛ. Ni kɛji ogbe mɔ shishinyiɛmɔ lɛ naa lɛ, bo hu abaanyiɛ oshishi. Ao Yehowa, dromɔ wɔ, shi bo pɛ gbɛ wɔkwɛɔ. Daa gbi lɛ, bo ofeɔ wɔhewalɛ kɛ wɔyiwalaherelɔ yɛ fimɔ be mli. Kɛji oshi yɛ ŋwɛi lɛ, mɛi joɔ foi, ni kɛji owo ohe nɔ lɛ, maji gbɛɔ shwãa. Aaaha nyɛ nomŋɔɔ nii tamɔ baalabii, ni abaake kɛba onɔ tamɔ otukpɛi. Awo Yehowa nɔ, ejaakɛ lɛ eyɔɔ nii fɛɛ nɔ. Eeeha Yerusalem ayi obɔ tɔ kɛ jalɛ saneyeli kɛ jalɛ nifeemɔ, ni eeeha nyɛyinɔ afee shweshweeshwe, ni eeedro nyɛnilee kɛ ŋaa babaoo. Ninamɔ kpele ji Yehowa gbeyeishemɔ. Naa, kakalɔi lɛ miibolɔ yɛ blohuiaŋ, ni bɔfoi ni bɔ mɔdɛŋ ni toiŋjɔlɛ aba lɛ miifo blublu. Gbɛjegbɛi lɛ anɔ kã efolo, ni gbɛnyiɛlɔi eyaaa baaa. Akumɔ kpaŋmɔi amli, ni abuuu fuamɔi ni ayi afua, ni abuuu gbɔmɛi adesai ahaaa fɛifɛi. Shikpɔŋ lɛ miiye ŋkɔmɔ ni eeŋala. Lebanon kootsei ayibii ekpala, ekoi lɛ miigbi. Sharon jɔŋ shikpɔŋ frɔŋfrɔŋ lɛ etsɔ shiaŋa, ni Bashan kɛ Karmel gɔŋ lɛ nɔ tsei ayibai miikpala. Yehowa miibɔ ehenyɛlɔi kɔkɔ. Yehowa kɛɛ akɛ, agbɛnɛ mibate shi, agbɛnɛ mibawo mihe nɔ, agbɛnɛ abaawo minɔ. Nyɛhiɛ tutu musu, ni nyɛbaafɔ jwɛi. Mumɔ ni jɛɔ nyɛgugɔŋ lɛ, la ni, ni no nɔŋŋ baashã nyɛ. Maŋbii lɛ baatsɔ tamɔ kaaloo ni ashã. Amɛaatsɔ tamɔ ŋmei ni afolɔ ashwie shi, ni awoɔ mli la ni ashãa. Nyɛ mɛi ni nyɛyɔɔ ŋshɔŋ, nyɛboa nɔ ni mifee lɛ toi, ni nyɛ mɛi ni nyɛbɛŋkɛ, nyɛkpɛlɛa mihewalɛ lɛ nɔ. Eshafeelɔi ni yɔɔ Zion lɛ miishe gbeyei, ni mɛi ni sheee Nyɔŋmɔ gbeyei lɛ ahe miikpokpo. Amɛkɛɛmɔ ji, Wɔteŋ namɔ baanyɛ la naa adamɔ kɛyashi naanɔ? Mɔ ni feɔ jalɛ nii, ni ewieɔ nɔ ni ja. Mɔ ni nyaaa wieyeli mli nii he, ni eheee nyɔɔŋ nii. Mɔ ni tsimɔ etoi koni ekanu lashishwiemɔ yiŋtoi ahe, ni eŋamɔ ehiŋmɛi koni ekana nɔ fɔŋ feemɔ lɛ, lɛ ji mɔ ni baahi gɔji lɛ anɔ, ni tɛsaai aaatsɔ mɔji aha lɛ. Ebaana nii eye, ni ebaana nu enu. Wɔsɛɛ shihilɛ kɛ ŋɔɔmɔ lɛ. Okɛ ohiŋmɛi baana maŋtsɛ lɛ he fɛo, kɛ shikpɔŋ ko ni ka shi shwaŋŋ kɛtee shɔŋŋ. Kaimɔ kɛkɛ oookai nyɛsɛɛ ko gbeyei ni oshe lɛ. Nɛgbɛ mɔ ni kane shika lɛ yɔɔ? Nɛgbɛ mɔ ni ŋmɛ too ni aye lɛ yɔɔ? Nɛgbɛ mɔ ni kane mɔji lɛ yɔɔ? Onaŋ gbɔmɛi hetsɔɔlɔi lɛ dɔŋŋ, mɛi ni wieɔ wiemɔ ni wa ni anuuu shishi, ni amɛwieɔ kɛ mumɔ haa ni anuuu shishi lɛ. Kwɛmɔ Zion, maŋ he ni wɔyeɔ gbi juji lɛ yɛ lɛ. Ohiŋmɛi aaana Yerusalem akɛ toiŋjɔlɛ maŋ ni yɔɔ shweshweeshwe. Eyɛ tamɔ buu ni ma shi shiŋŋ, buu ni afamɔŋ ehe shimbletsei lɛ kɔkɔɔkɔ, ni ehe taŋkpɛi lɛ eko eko tseŋ. Jɛi Yehowa aaahi yɛ enunyam mli aha wɔ. Fai wuji kɛ bibii fɛɛ aaahi jɛi. Shi moŋ, lɛlɛ agbo ni awireɔ ko kɛ mɛɛle ko nyɛŋ fai lɛ eko eko mli etsɔ kɛho. Ejaakɛ Yehowa ji wɔkojolɔ, Yehowa ji wɔnɔyelɔ, Yehowa ji wɔmaŋtsɛ. Lɛ nɔŋŋ ebaahere wɔyiwala. Otaŋkpɛi lɛ amli egbɔjɔ, amɛnyɛɛɛ amɛha shimaatso lɛ ama shi shiŋŋ, amɛnyɛɛɛ abalala amɛshi. No hewɔ lɛ, nyɛshwiea amɛnɔ, nyɛhaa amɛ nii, nyɛjaa nyɛhaa bɔ ni obubuafoi tete aaana amɛgbɛfaŋ nɔ. Maŋbii lɛ ateŋ mɔ ko ekɛŋ akɛ, mihe miiye. Akɛ mɛi ni yɔɔ shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ ahe eshai aaafa amɛ. Yitso 34. Nyɔŋmɔ baagbala ehenyɛlɔi atoi. Ao, nyɛ majimaji, nyɛtsia nyɛbɛŋkɛa koni nyɛbaboa toi. Nyɛ shikpɔŋ lɛ nɔ bii, nyɛboa toi. Ha je muu lɛ kɛ emli nibii fɛɛ, je lɛ kɛ nii fɛɛ ni kwɛɔ yɛ mli afee toi. Ejaakɛ Yehowa mli efu majimaji lɛ fɛɛ, egre ewo amɛtai lɛ, ni ejɔɔ amɛnɔ, ni eŋɔ amɛ eha koni akpata amɛhiɛ. Abaatsirɛ amɛgbohii lɛ ashwie, ni gbohii lɛ aaaje fu, ni amɛla aaakpa gɔji lɛ anɔ kpɔtɔɔ. Hulu kɛ nyɔɔŋtsere kɛ ŋulamii aaasiri, ni aaakota ŋwɛi tamɔ wolo. Amɛtabilɔi lɛ fɛɛ aaatswiatswia shi tamɔ baa kpalaa yɛ weintso nɔ loo agbãmitso nɔ lɛ. Yehowa esaa klante lɛ eto yɛ ŋwɛi. Naa, klante lɛ baayi Edom nɔ, maŋ ni ajɔɔ nɔ aha hiɛkpatamɔ lɛ. Yehowa klante lɛ amɛla kɛ fɔ ewu he kpɔtɔɔ, tamɔ too gwantɛŋ kɛ too kpakpoi ala, kɛ agbɛnɛ ojwɛnii asabai ahe fɔ ni akɛshã afɔle. Ejaakɛ Yehowa miishã afɔle yɛ Bozra, ni ebaakpata wala hiɛ waa diɛŋtsɛ yɛ Edom. Gbɔmɛi baanyɔnyɔi tamɔ wuɔi kɛ tsinahii kɛ tsina ajebui. La baakpa amɛshikpɔŋ lɛ nɔ kpɔtɔɔ, ni amɛshikpɔŋ su baafee ŋlɛŋ kɛ fɔ. Ejaakɛ Yehowa oweletɔɔ be lɛ ni, be ni ebaaye Zion sane lɛ eha lɛ, koni eto lɛ najiaŋ pɛpɛɛpɛ lɛ. Edom fai lɛ baadi tuu tamɔ kootaa, ni eshikpɔŋ lɛ su aaatsɔ tamɔ suɔ. Eshikpɔŋtso muu aaatsɔ tamɔ kootaa ni miitso. Ebaatso nyɔɔŋnyɔɔŋ kɛ shwaneshwane fɛɛ, ni ebaaje lasu kɛya naanɔ. Shikpɔŋ lɛ aaatsɔ amaŋfɔ yinɔi fɛɛ. Mɔ ko mɔ ko tsɔŋ jɛi kɛhoŋ dɔŋŋ kɛaatee naanɔ. Jɛi aaatsɔ kpokukpokui kɛ kɔtɔkɔi agboshinii, ni patui kɛ kwaakwaalabitei aaahi jɛi. Yehowa baaha eshikpɔŋ lɛ agbo koni etsɔ lɛŋlɛ, ni nɔ kpakpa ko ehiŋ nɔ. Aaawo jɛi akɛ, maŋ nɔyeli bɛ, ni akɛ emli lumɛi fɛɛ efeŋ fɛifɛi. Ŋmei kɛ sansrɔ kɛ aŋɛŋlɛ fɛɛ aaakwɛkwɛ̃ yɛ amɛmɔji lɛ kɛ amɛmaji ni atswa gbogbo awo amɛhe lɛ amli. Jɛi aaatsɔ ŋaŋgbeei ashihilɛhe kɛ dugumai hu ahilɛhe. Ŋaŋ kooloi kɛ klaji aaabakpe yɛ jɛi, ni sasabonsamii hu aaatsɛtsɛ amɛhe yɛ jɛi. Jɛi nɔŋŋ sisai aaaya koni amɛyatao hejɔɔmɔhe. Patu aaafee etsu yɛ jɛi, eeeŋmɛ yɛ jɛi, ni eeebu nɔ, eeeflɛ, ni eeebu ebii lɛ ahe yɛ hɔɔŋ mli. Akrɔmai aaayabua amɛhe naa yɛ jɛi ekomekome. Nyɛtaoa yɛ Yehowa wolo lɛ mli koni nyɛkanea. Kooloi nɛɛ ateŋ ekome folo nɛkɛ eshwɛŋ ni eyaŋ jɛi, ni eko eko hefatalɔ ebɔŋ lɛ, ejaakɛ eje Yehowa naa, ni efã, ni emumɔ lɛ ji nɔ ni baabua amɛnaa. Lɛ diɛŋtsɛ nɔŋŋ efɔ shikpɔŋ lɛ nɔ oshiki eha amɛ. Shikpɔŋ lɛ baatsɔ amɛgbɛfaŋ nɔ kɛaatee naanɔ, ni amɛaahi nɔ yinɔi fɛɛ. Yitso 35. Krɔŋkrɔŋfeemɔ gbɛ. Shia ŋa lɛ kɛ shikpɔŋ gbiŋ lɛ aaanya. Shia ŋa lɛ mii aaashɛ ehe, ni eeegba afofro tamɔ fɔfɔi. Shia ŋa lɛ aaagba afofro babaoo, ni emli aaafli lɛ, ni eeenya kɛ lala. Aaaŋɔ Lebanon anunyam lɛ aha lɛ, kɛ Karmel kɛ Sharon wulamɔ lɛ hu. Mɔ fɛɛ mɔ aaana Yehowa anunyam lɛ, kɛ wɔ-Nyɔŋmɔ lɛ agbojee lɛ. Nyɛwajea mɛi ni anijiaŋ eje wui lɛ, kɛ mɛi ni anakutseiaŋ egbɔjɔ lɛ. Nyɛkɛa mɛi ni tsui faa lɛ akɛ, nyɛfea ekãa, nyɛkashea gbeyei. Naa, nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ baaba koni ebatɔ nyɛhe owele. Ebaaba koni ebahere nyɛyiwala. Kɛkɛ lɛ aaagbele shwilafoi ahiŋmɛii, ni aaagbele toimulɔi hu atoii. Obubuafoi aaatumɔ tamɔ ofrote, ni mumui baala kɛ nyamɔ, ejaakɛ nu aaatue ni eeeho tamɔ faa yɛ shia ŋa lɛ mli. Shia ŋa ni enɔ edɔ lɛ baatsɔ kpaakpo, ni shikpɔŋ ni nu bɛ nɔ lɛ baayi obɔ kɛ nuhiŋmɛi. Ŋaŋgbeei ashibumɔhei lɛ baatsɔmɔ hei ni nu tara, ni gla kɛ ntoo aaakwɛ̃ yɛ jɛi. Gbɛjegbɛ aaaka jɛi ni aaatsɛ gbɛ lɛ gbɛ krɔŋkrɔŋ. Mɔ ko ni he tseee enyiɛŋ nɔ, ni kwashiai tete eduŋ gbɛ yɛ nɔ. Jata ko jata ko ehiŋ jɛi, kooloo kakawua ko kwraa tsɔŋ jɛi kɛhoŋ, akɛ ja mɛi ni Yehowa ehere amɛyiwala lɛ kɛkɛ. Mɛi ni Yehowa ehere amɛ lɛ, aaaku amɛsɛɛ kɛaaba ekoŋŋ, ni amɛaaba Zion kɛ nyamɔ lala. Amɛmii aaashɛ kɛya naanɔ, amɛaayi kɛ miishɛɛ kɛ nyamɔ, amɛyeŋ ŋkɔmɔ ni amɛdɔmɔŋ ŋtsɔi dɔŋŋ. Yitso 36. Asiria fã Yerusalem tsui. Yuda maŋtsɛ Hezekia yinɔ afi ni ji 14 lɛ nɔ lɛ, Asiria maŋtsɛ Senakerib fã ta ni ebatua Yuda maji fɛɛ ni atswa gbogbo awo amɛhe ni eŋɔ maji lɛ. Asiria maŋtsɛ nɛɛ wo etsulɔ nukpa kɛ tabilɔi babaoo gbɛ kɛjɛ Lakish kɛbanina maŋtsɛ Hezekia yɛ Yerusalem. Tsulɔ nukpa lɛ wa yɛ tempɔŋ lɛ nɔ, he ni mamalolɔi lɛ yɔɔ lɛ, yɛ nujɔɔ ni yiteŋ gbɛ kpaakpo lɛ mli nu lɛ nyiɛɔ mli lɛ masɛi. Kɛkɛ ni tsuji nɛɛ, Eliakim, Hilkia bi lɛ, mɔ ni kwɛɔ maŋtsɛ shia tso muu lɛ fɛɛ nɔ lɛ, kɛ Shebna, maŋtsɛ we lɛ woloŋmalɔ lɛ, kɛ Yoa, Asaf bi lɛ, mɔ ni kwɛɔ maŋtsɛ we lɛ woji ni aŋma lɛ anɔ lɛ, je kpo kɛjɛ maŋ lɛ mli kɛtee eŋɔɔ. Kɛkɛ ni Asiria maŋtsɛ tsulɔ nukpa lɛ kɛɛ amɛ akɛ, Nyɛyakɛa Hezekia akɛ, bɔ ni maŋtsɛ kpeteŋkpele ni ji Asiria maŋtsɛ lɛ kɛɔ nɛ: Mɛni po nɔ ohiɛ ka nɛɛ? Osusuɔ akɛ naabu wiemɔ kɛkɛ ji ŋaa kɛ hewalɛ ni akɛwoɔ ta lo? Namɔ po nɔ ohiɛ ka hewɔ ni otse mihiɛ atua nɛɛ? Ohiɛ ka Egypt nɔ. Naa, Egypt lɛ glaŋdɛŋ hiɛmɔtso ni eku ni, ni mɔ ni kɛ ehiɛ fɔɔ enɔ lɛ, etsuɔ edɛŋ. Nakai Egypt maŋtsɛ lɛ ji ha mɛi fɛɛ ni hiɛ kaa enɔ lɛ. Asiria maŋtsɛ tsulɔ nukpa lɛ tee nɔ ekɛɛ akɛ, Shi kɛji okɛɛ mi akɛ, Yehowa wɔ-Nyɔŋmɔ lɛ nɔ wɔhiɛ ka lɛ, ani jeee lɛ ehe grɔŋŋi kɛ efɔleshaa latɛi lɛ Hezekia kumɔ, be ni ekɛɛ Yudabii kɛ Yerusalembii akɛ, nɛkɛ afɔleshaa latɛ kome nɛɛ he nyɛbaaja yɛ lɛ? Agbɛnɛ, ba koni okɛ minuŋtsɔ Asiria maŋtsɛ lɛ abata abasa. Maha bo okpɔŋɔi 2000, kɛji obaana bo diɛŋtsɛ omɛi, hii tabilɔi otara amɛnɔ. Te oofee tɛŋŋ onyɛ minuŋtsɔ tsuji, asafoiatsɛmɛi bibii fe fɛɛ, lɛ ateŋ mɔ kome po hiɛ odamɔ, be mli ni okɛ ohiɛ efɔ Egypt tayaa shwiilii kɛ okpɔŋɔ nɔ talɔi anɔ lɛ? Osusuɔ akɛ ba ni miba mibatua shikpɔŋ nɛɛ koni makpata hiɛ lɛ, Yehowa fataaa mihe? Yehowa moŋ ni kɛɛ mi akɛ, faa kɛya koni oyatua shikpɔŋ lɛ ni okpata hiɛ. Kɛkɛ ni Eliakim kɛ Shebna kɛ Yoa kɛɛ Asiria maŋtsɛ tsulɔ nukpa lɛ akɛ, Ofainɛ, okɛ otsuji awie yɛ Aram wiemɔ mli moŋ, ejaakɛ wɔnuɔ no hu. Okɛ wɔ akawie yɛ Hebri wiemɔ mli yɛ maŋbii ni jwere gbogbo lɛ nɔ lɛ atoiŋ. Shi tsulɔ nukpa lɛ to he ekɛɛ akɛ, Aso nyɛ kɛ nyɛnuŋtsɔ lɛ kɛkɛ ŋɔɔ minuŋtsɔ tsu mi kɛ wiemɔ nɛɛ? Dabida. Miba maŋbii nɛɛ ni tara gbogbo lɛ nɔ lɛ hu kɛ wiemɔ. Ejaakɛ amɛ hu amɛbaaye amɛ diɛŋtsɛ amɛwamɔ, ni amɛbaanu amɛshamɔ tamɔ nyɛ nɔŋŋ. Kɛkɛ ni tsulɔ nukpa lɛ ho edamɔ shi, ni ewo egbee nɔ waa, ni ekɛɛ yɛ Hebri wiemɔ mli akɛ, Nyɛboa maŋtsɛ kpeteŋkpele ni ji Asiria maŋtsɛ lɛ toi. Bɔ ni maŋtsɛ lɛ kɛɛ nɛ: Nyɛkahaa Hezekia miilakaa nyɛ, ejaakɛ enyɛŋ nyɛyiwala ehere. Nyɛkahaa Hezekia miiha nyɛkɛ nyɛhiɛ miifɔ Yehowa nɔ, ni nyɛkɛɛ akɛ, bɔ fɛɛ bɔ ni fee lɛ, Yehowa baahere wɔyiwala. Atuŋ maŋ lɛ awoŋ Asiria maŋtsɛ lɛ dɛŋ kɔkɔɔkɔ. Nyɛkaboa Hezekia toi, ejaakɛ bɔ ni Asiria maŋtsɛ kɛɔ nɛ: Nyɛjea kpo nyɛbaa koni nyɛkɛ mi abakpataa, koni mɔ fɛɛ mɔ aye eweintso kɛ egbamitso yibii, ni nyɛteŋ mɔ fɛɛ mɔ anu enubu mli nu, kɛyashi beyinɔ ni maba mabalo nyɛ kɛya shikpɔŋ ni tamɔ nyɛ diɛŋtsɛ nyɛshikpɔŋ lɛ nɔ, shikpɔŋ ko ni ablei kɛ wein yɔɔ nɔ, aboloo kɛ wein tromi shikpɔŋ. Nyɛkahaa Hezekia miilakaa nyɛ akɛ Yehowa baahere nyɛyiwala. Ani jeŋmaji lɛ anyɔŋmɔi lɛ eko ehere eshikpɔŋ yiwala kɛjɛ Asiria maŋtsɛ lɛ dɛŋ pɛŋ? Nɛgbɛ Hamat kɛ Arpad nyɔŋmɔi lɛ yɔɔ? Nɛgbɛ Sefarvaim nyɔŋmɔi lɛ yɔɔ? Ani amɛhere Samaria yiwala kɛjɛ midɛŋ? Te nyɔŋmɔi nɛɛ ateŋ nɔ ni ehere amɛshikpɔŋ yiwala kɛjɛ midɛŋ pɛŋ, hewɔ ni Yehowa lɛ, lɛ lɛ eeehere Yerusalem yiwala kɛjɛ midɛŋ lɛ? Shi Yerusalembii lɛ etswaaa amɛsɛŋ, ni amɛfooo edaaŋ. Ejaakɛ shi ni Maŋtsɛ Hezekia ewo amɛ ji, nyɛkahaa lɛ hetoo ko kwraa. Kɛkɛ ni Eliakim, Hilkia bi lɛ, ni kwɛɔ maŋtsɛ we lɛ nɔ lɛ, kɛ Shebna, woloŋmalɔ lɛ, kɛ Yoa, Asaf bi lɛ, blema woji ni aŋmala anɔkwɛlɔ lɛ, ba Hezekia ŋɔɔ kɛ amɛ atadei ni amɛgbala, ni amɛbagbala Asiria maŋtsɛ tsulɔ nukpa lɛ wiemɔi lɛ. Yitso 37. Hezekia bi Yesaia dɛŋ ŋaawoo. Beni Maŋtsɛ Hezekia nu sane lɛ, egbala ehe atade, ni ekɔ kpekpe ebu, ni eyiŋ kɛtee Yehowa we lɛ. Kɛkɛ ni etsu Eliakim, mɔ ni kwɛɔ maŋtsɛ we lɛ, kɛ Shebna, woloŋmalɔ lɛ, kɛ osɔfonukpai, ni amɛbu mɔ kpekpe kɛtee gbalɔ Yesaia ŋɔɔ. Amɛyakɛɛ lɛ akɛ, bɔ ni Hezekia kɛɛ nɛ: Haomɔ kɛ ahorabɔɔ kɛ hiɛshishwiemɔ gbi ji ŋmɛnɛ gbi nɛɛ. Wɔtsɔ tamɔ yoo ni fɔmɔ eshɛ elagbaŋ, shi ebɛ hewalɛ ni ekɛbaafɔ. Ekolɛ Yehowa o-Nyɔŋmɔ lɛ enu tsulɔ nukpa lɛ, mɔ ni enuŋtsɔ Asiria maŋtsɛ lɛ tsu lɛ koni ebaye Nyɔŋmɔ hiɛkalɔ lɛ he fɛo lɛ wiemɔi lɛ. Aba mli akɛ Yehowa o-Nyɔŋmɔ lɛ enu ahorabɔɔ wiemɔi lɛ, ni ebaagbala mɔ ni wie lɛ toi. No hewɔ lɛ, sɔlemɔ okpa Nyɔŋmɔ fai yɛ wɔmaŋbii ni eshwɛ lɛ ahewɔ. Beni Maŋtsɛ Hezekia tsuji lɛ ba Yesaia ŋɔɔ lɛ, Yesaia kɛɛ amɛ akɛ, nyɛyakɛa nyɛnuŋtsɔ lɛ akɛ, bɔ ni Yehowa kɛɔ nɛ: Kaashe gbeyei yɛ wiemɔi ni onu ni Asiria maŋtsɛ lɛ tsuji lɛ kɛbabɔ mi ahora lɛ hewɔ. Naa, mi diɛŋtsɛ mikɛ mumɔ ko baawo emli, ni aaha enu sane ko, ni no aaha eku esɛɛ kɛya lɛ diɛŋtsɛ eshikpɔŋ lɛ nɔ. Ni mibaaha enyɔ yɛ klante naa yɛ lɛ diɛŋtsɛ nɔŋŋ eshikpɔŋ lɛ nɔ. Asiria bafa Hezekia tsui ekoŋŋ. Asiria maŋtsɛ tsulɔ nukpa lɛ ku sɛɛ etee, ejaakɛ enu akɛ emaŋtsɛ lɛ eshi Lakish. Eyanina Asiria maŋtsɛ lɛ ni ekɛ Libna miiwu. Asiria maŋtsɛ lɛ nu akɛ Egypt maŋtsɛ kɛ Sudan maŋtsɛ Tirhaka efã kɛmiiba koni amɛkɛ lɛ abawu. Beni enu sane nɛɛ lɛ, Asiria maŋtsɛ lɛ tsu bɔfoi kɛ wolo kɛtee Hezekia ŋɔɔ kɛ wiemɔ akɛ: Nyɛyakɛa Hezekia, Yuda maŋtsɛ lɛ akɛ, kaaha o-Nyɔŋmɔ ni ohiɛ kã enɔ lɛ miilaka bo akɛ Asiria maŋtsɛ lɛ yeŋ Yerusalem nɔ kunim. Bɛ onu nɔ ni Asiria maŋtsɛmɛi lɛ efee shikpɔji lɛ fɛɛ, bɔ ni amɛkpata ahiɛ butuu lɛ? Ani osusuɔ akɛ abaahere oyiwala? Majimaji lɛ ni mitsɛmɛi lɛ kpata amɛhiɛ lɛ, ani amɛnyɔŋmɔi lɛ here amɛyiwala? Ekomɛi ji Gozan kɛ Haran kɛ Rezef kɛ Betlehembii lɛ, ni kulɛ amɛhi Telasar lɛ. Nɛgbɛ Hamat maŋtsɛ lɛ, kɛ Arpad maŋtsɛ lɛ, kɛ Sefarvaim maŋtsɛ lɛ, kɛ Hena maŋtsɛ lɛ, kɛ Iva maŋtsɛ lɛ yɔɔ? Hezekia he wolo lɛ yɛ bɔfoi lɛ adɛŋ ni ekane. Kɛkɛ ni eyiŋ kɛtee Yehowa we lɛ, ni eyagbele wolo lɛ mli efɔ Yehowa hiɛ, ni esɔle ekɛɛ: Ao, Yehowa Taiatsɛ, Israel Nyɔŋmɔ, ni omaŋtsɛsɛi lɛ ma kerubim anɔ, bo ji Nyɔŋmɔ ha maŋtsɛyeli fɛɛ, bo okome pɛ obɔ ŋwɛi kɛ shikpɔŋ. Ao Yehowa, kpa otoi shi ni obo toi. Ao Yehowa, gbɛ ohiŋmɛiŋ ni okwɛ nɔ ni yaa nɔ lɛ. Bo wiemɔ fɛɛ ni Sankerib kɛtsu kɛba koni akɛbabɔ bo Nyɔŋmɔ hiɛkalɔ lɛ ahora lɛ toi. Ao Yehowa, eyɛ mli lɛɛlɛŋ akɛ Asiria maŋtsɛ lɛ ekpata majimaji lɛ fɛɛ kɛ amɛshikpɔji lɛ ahiɛ, ni amɛhole maji lɛ anyɔŋmɔi lɛ amɛtsara amɛshwie la mli ni ashã shai. Ejaakɛ nomɛi lɛ, jeee nyɔŋmɔi kwraa ni, shi moŋ gbɔmɛi aniji anaa nitsumɔnii ni, tso kɛ tɛ ni, ni no hewɔ afite amɛ lɛ. No hewɔ lɛ agbɛnɛ ao wɔ-Nyɔŋmɔ, heremɔ wɔ yɛ Asiria maŋtsɛ lɛ dɛŋ, koni shikpɔŋ lɛ nɔ maŋtsɛyelii fɛɛ kɛna ale akɛ bo kome ji Yehowa. Yesaia kɛ wiemɔ tsu yaha maŋtsɛ Hezekia. Kɛkɛ ni Yesaia, Amoz bi lɛ, kɛ wiemɔ tsu ayaha maŋtsɛ Hezekia akɛ: Bɔ ni Yehowa, Israel Nyɔŋmɔ lɛ kɛɛ nɛ: Akɛni okpa mi fai yɛ Asiria maŋtsɛ Senakerib he hewɔ lɛ, nɔ ni Yehowa kɛɔ yɛ Senakerib he nɛ: Zion biyoo oblayoo fro, Yerusalem ebuuu bo, Senakerib, ehaaa nɔ ko nɔ ko. Namɔ ahɔrɔ bo, ni asaŋ ojɛ lɛ lɛ? Namɔ obolɔ wo, ni ogbɛ ohiŋmɛi owo lɛ lɛ? Mi, Israel mɔ krɔŋkrɔŋ lɛ ni. Otsɔ otsuji anɔ, ni obabɔ Nuŋtsɔ lɛ ahora, ni okɛɛ akɛ, mikwɔ kɛtee gɔji lɛ ayiteaŋ, kɛtee Lebanon sɛɛ tɔɔ. Miflɔ emli tsenedrui ni kwɔlɔ lɛ, kɛ emli sɛsɛi kpakpai ni hi fe fɛɛ lɛ. Mibote ekoo ni mli ti lɛ diɛŋtsɛ mli. Mitsatsaa bui, ni minu amɛmli nu, ni mikɛ minane shi ha Egypt shikpɔŋ lɛ nɔ fai fɛɛ tswɛm ŋala. Ani onuko kwraa akɛ mi, mito nibii nakai kɛjɛ blema beebe lo? Ni nibii ni mito kɛjɛ blema lɛ miha eba mli agbɛnɛ nɛɛ, akɛ okpata maji ni atswa gbogbo awo amɛhe ahiɛ, koni amɛtsɔmɔ nii ni akumɔ abua shi kuikui. Amɛmlibii ahewalɛ eyashɛɛɛ nɔ ko nɔ ko, amɛtsui fã, ni amɛyoyoro, ni amɛtsɔmɔ tamɔ ŋa nɔ jwɛi, loo bai fɔji ni etsɛ yɛ tsu yiteŋ, ni amɛdaraaa, shi amɛŋalaa oya lɛ. Mile oshitee kɛ oshitamɔ, kɛ oyaa kɛ obaa mli fɛɛ, kɛ ogrimɔ ni ogri owo mi lɛ. Akɛni ogri owo mi, ni minu shwaa ni oshwa lɛ hewɔ lɛ, mikɛ kpɔŋ baatsɛrɛ ogugɔ mli, ni mikɛ manyoflɛ baawo odaaŋ, ni makpale bo kɛku osɛɛ kɛya. Mikɛ bo baatsɔ gbɛ ni otsɔ nɔ kɛba lɛ nɔŋŋ nɔ. Kɛkɛ ni Yesaia kɛɛ maŋtsɛ Hezekia akɛ, nɔ ni baaba lɛ he okadii mitoɔ bo nɛɛ, afi nɛɛ mli lɛ nyɛbaaye ŋmaa ni lɛ diɛŋtsɛ ekwɛ̃. Wɔsɛɛ afi hu nakai ŋmaa nɔŋŋ nyɛaaye. Shi afi ni ji etɛ lɛ mli lɛ, nyɛdua nii, ni nyɛkpaa, ni nyɛfea wein tromi hu, ni nyɛyea amɛmli yibii. Yudabii ni eshwɛ, ni ji mɛi ni eje gbele mli lɛ, baashwere tamɔ tsei ni etsɛrɛ fai kɛtee shikpɔŋ ni amɛwo yibii. Ejaakɛ eeshwɛ mɛi kɛ̃ yɛ Yerusalem kɛ Zion gɔŋ lɛ nɔ ni aaaje gbele mli. Yehowa, Taiatsɛ lɛ, hiɛdɔɔ lɛ baatsu enɛ. No hewɔ lɛ, nɔ ni Yehowa kɛɛ yɛ Asiria maŋtsɛ lɛ he nɛ: Ebaŋ maŋ nɛɛ mli, ni etsɛŋ gãi kome nɛkɛ tete ewoŋ mli, ni ekɛ etsɛŋ ko baŋ jɛi, ni asaŋ etswaŋ kpoku ko ewoŋ he. He ni etsɔ kɛba lɛ, jɛi nɔŋŋ eeetsɔ kɛaaku esɛɛ kɛaatee, ni eboteŋ maŋ nɛɛ mli, Yehowa kɛɛ. Ejaakɛ mibaabu maŋ nɛɛ he koni mahere eyiwala yɛ mi diɛŋtsɛ mihewɔ, kɛ mitsulɔ David hu hewɔ. Yehowa bɔfo ko tee Asiria tabilɔi lɛ ashitoohe lɛ mli, ni eyagbe mɛi 185,000. Beni ate shi leebi maŋkpa lɛ, naa gbɔmɛi lɛ jwere shi ni amɛgboi. Kɛkɛ ni Asiria maŋtsɛ Senakerib gbala ehe shi, ni eku esɛɛ etee shia, ni eyahi Nineve. Ni gbi ko pɛ ni etee ejaa yɛ enyɔŋmɔ ni egbɛi ji Nisrok we lɛ, lɛ nɔŋŋ ebihii, Adramelek kɛ Sharezer, kɛ klante gbe lɛ. Kɛkɛ ni ebihii nɛɛ jo foi kɛtee Ararat shikpɔŋ lɛ nɔ. Kɛkɛ ni bihii lɛ eko ni egbɛi ji Esarhadon lɛ baye Senakerib sɛɛ akɛ maŋtsɛ. Yitso 38. Maŋtsɛ Hezekia he ye. Nakai be lɛ mli lɛ, hela mɔ maŋtsɛ Hezekia ni ehe egbo. Gbalɔ Yesaia, Amoz bi lɛ, tee eyasara lɛ, ni ekɛɛ lɛ akɛ, bɔ ni Yehowa kɛɛ nɛ: Too owe lɛ he gbɛjianɔ, ejaakɛ oyi naŋ wala, obaagbo. Kɛkɛ ni Hezekia tsɔ ehiɛ eha gbogbo lɛ, ni esɔle ekpa Yehowa fai, ni ekɛɛ akɛ, Ao Yehowa, miikpa bo fai, kaimɔ bɔ ni misɔmɔ bo kɛ anɔkwa kɛ mitsui fɛɛ, ni mifee nɔ ni hi yɛ ohiɛ. Kɛkɛ ni Hezekia fo blobloblo. Kɛkɛ ni Yehowa kɛɛ Yesaia akɛ, yaa koni oyakɛɛ Hezekia akɛ shi, bɔ ni Yehowa, otsɛ David Nyɔŋmɔ lɛ kɛɛ nɛ: Minu ofaikpamɔ lɛ, ni mina oyaafo lɛ. Maŋɔ afii 15 mafata owala be lɛ he. Asaŋ, mahere bo kɛ nɛkɛ maŋ nɛɛ fɛɛ yiwala kɛjɛ Asiria maŋtsɛ lɛ dɛŋ, ni mabu maŋ nɛɛ he. Yesaia kɛɛ maŋtsɛ Hezekia akɛ, eŋɔ agbami ni awie eto esane lɛ nɔ, ni ehe baawa lɛ. Maŋtsɛ Hezekia bi Yesaia akɛ, mɛɛ okadi tsɔɔ akɛ manyɛ maya Yehowa we lɛ ekoŋŋ? Enɛ ji okadi ni tsɔɔ bo akɛ mibaafee nii ni mikɛɛ lɛ. Naa, mibaaha atrakpoi lɛ asusuma ni hulu ni nyɔɔ shi haa ebakaa atswere ni maŋtsɛ Ahaz tswa lɛ nɔ lɛ atsi kɛya sɛɛsɛɛ nanefaamɔ 10. Kɛkɛ ni susuma lɛ tsi kɛtee sɛɛ nanefaamɔ 10. Beni Yuda maŋtsɛ Hezekia he eye ni ehe ewa lɛ sɛɛ lɛ, eŋma yijiemɔ lala nɛɛ. Misusuɔ akɛ miwala teŋ tuuntu lɛ, mashi kɛya gbohiiaje agboi lɛ anaa mayaye mifii ni eshwɛ lɛ yɛ jɛi. Misusuɔ akɛ minaŋ Yehowa dɔŋŋ yɛ hiɛkãalɔi ashikpɔŋ lɛ nɔ. Minaŋ gbɔmɔ adesa ko hu dɔŋŋ yɛ jeŋ. Afo miwala sɛɛ tamɔ akpaa tookwɛlɔ buu ni ashi, tamɔ mamalolɔ kotaa ni efoɔ mama nɔ yɛ mamaloo tsɔne nɔ. Gbi kome jenamɔ lɛ, miwala sɛɛ efo. Mifɔ mitsɛ yelikɛbuamɔ nyɔɔŋnyɔɔŋ fɛɛ kɛyashi jetsɛremɔ. Ojwara miwui amli tamɔ jata. Ofo miwala sɛɛ gbi kome jenamɔ. Mibolɔ tamɔ nyɔŋmɔbi tɛte loo kpokukpoku. Miye ŋkɔmɔ tamɔ okpo. Ŋwɛikwɛmɔ sɔŋŋ ha mihiŋmɛi shiu. Ao Yehowa, efi mi, damɔ mli oha mi. Te makɛɛ tɛŋŋ? Ejaakɛ ekɛ mi ewie, ni lɛ diɛŋtsɛ efee nɔ ni ba lɛ. Ehiii mi wɔɔ, ejaakɛ misusuma miiya awerɛho. Ao Nuŋtsɔ, enɛɛmɛi anɔ adesai tsɔɔ amɛhiɔ shi, ni enɛɛmɛi fɛɛ amli mimumɔ yɔɔ. Ao, tsa mi, ni oha miyi ana wala. Naa, mi ejurɔyeli hewɔ jɛ ni mina hejaramɔ babaoo lɛ. Ojie miwala kɛjɛ hiɛkpatamɔ mli, ejaakɛ otsirɛ mihe eshai lɛ fɛɛ oshwie osɛɛ. Gbohiiaje ejieŋ oyi, ni gbele hu kamfoŋ bo. Gbohii eŋɔɔɔ amɛhiɛ amɛfɔŋ onɔkwayeli lɛ nɔ. Hiɛkãalɔi, ɛɛ, hiɛkãalɔi moŋ ji mɛi ni jieɔ oyi, tamɔ bɔ ni mifeɔ ŋmɛnɛ nɛɛ. Tsɛmɛi ni haa bii leɔ onɔkwayeli lɛ. Yehowa, ohere miyiwala, ni no hewɔ lɛ, wɔkɛ saŋku aaala milalai lɛ wɔwala gbii abɔ fɛɛ yɛ Yehowa we lɛ. Yitso 39. Tsuji ni jɛ Babilon lɛ. Nakai be lɛ mli lɛ, Babilon maŋtsɛ Merodak Baladan, Baladan bi lɛ, tsu tsuji koni amɛkɛ woji ni eŋmala kɛ nikeenii baha Hezekia, ejaakɛ enu akɛ maŋtsɛ Hezekia he eye ni ehe ewa lɛ. Hezekia he tsuji lɛ atuu, ni eŋɔ amɛ kɛtee shia ni etoɔ ejwetri yɛ mli lɛ mli, ni ekɛ jɛi nii yatsɔɔ amɛ. Jwiɛtɛi kɛ shika kɛ tsofa-kɛ-ŋmai kɛ mu ni jara wa kɛ tawuu fɛɛ. Nɔ fɛɛ nɔ ni yɔɔ enitoohei lɛ, ekɛtsɔɔ amɛ. Nɔ ko nɔ ko bɛ enitoohe loo enɔyeli lɛ mli ni ekɛtsɔɔɔ amɛ. Kɛkɛ ni gbalɔ Yesaia ba maŋtsɛ Hezekia ŋɔɔ, ni ebabi lɛ akɛ, Nɛgbɛ nɛkɛ gbɔmɛi nɛɛ jɛ ba oŋɔɔ nɛɛ, ni mɛɛ amaniɛ amɛkɛba? Hezekia here nɔ akɛ, Shɔŋŋ he ko amɛjɛ amɛba miŋɔɔ nɛɛ, amɛjɛ Babilon. Yesaia tee nɔ ekɛɛ, Mɛni amɛna yɛ owe lɛ? Hezekia ha hetoo akɛ, Amɛna nibii fɛɛ ni yɔɔ miwe lɛ mli, nɔ ko nɔ ko kwraa bɛ minitoohei lɛ amli ni mikɛtsɔɔɔ amɛ. Kɛkɛ ni Yesaia kɛɛ Hezekia akɛ, Bo nɔ ni Yehowa Taiatsɛ lɛ kɛɔ toi. Naa, gbii miiba, ni abaalo nibii fɛɛ ni yɔɔ owe lɛ mli, kɛ nii ni otsɛmɛi lɛ ebua naa eto kɛbashi ŋmɛnɛ gbi nɛɛ nɔ lɛ kɛaatee Babilon, bɔ ni ashiŋ nɔ ko nɔ ko, Yehowa kɛɛ. Asaŋ, aaaŋɔ bo diɛŋtsɛ obii ni oofɔ lɛ ateŋ ekomɛi kɛaatee, ni amɛaatsɔmɔ piafoi yɛ Babilon maŋtsɛ we lɛ mli. Hezekia to eha Yesaia ekɛɛ, Yehowa naa wiemɔ ni owie nɛɛ ehi, ejaakɛ esusu akɛ elumɔyeli be lɛ baafee shweshweeshwe kɛ toiŋjɔlɛ. Yitso 40. Hiɛnɔkamɔ wiemɔi. Nyɛshɛjea, nyɛshɛjea mimaŋ lɛ mii, wɔ Nyɔŋmɔ lɛ kɛɛ. Nyɛkɛ Yerusalembii awiea tsuijurɔ naa, ni nyɛkɛa Yerusalembii akɛ amɛtawuu be lɛ sɛɛ efo, ni akɛ amɛnishaianii lɛ efa. Eshai ni amɛfee lɛ, amɛna he nyɔmɔwoo toi enyɔ kɛjɛ Yehowa dɛŋ. Gbee ko miibo akɛ, nyɛsaa gbɛ yɛ ŋa lɛ nɔ nyɛhaa Yehowa. Nyɛjajea gbɛjegbɛ yɛ ŋa lɛ nɔ nyɛhaa wɔ Nyɔŋmɔ lɛ. Awo jɔɔ fɛɛ jɔɔ nɔ, ni aba gɔŋ fɛɛ gɔŋ shi. Aha hei ni yɔɔ dokoi dokoi lɛ afee trɛnɛɛ, ni hei ni yɔɔ gɔji gɔji lɛ afee kplanaa. Kɛkɛ lɛ abaajie Yehowa anunyam kpo, ni gbɔmɛi adesai fɛɛ baana, ejaakɛ enɛ jɛ Yehowa diɛŋtsɛ naa. Gbee ko miibo akɛ, bolɔmɔ, ni mikɛɛ, te mibolɔɔ mikɛɛ tɛŋŋ? Bolɔmɔ akɛ heloo fɛɛ heloo lɛ jwɛi ni, ni ehoɔ eyaa tamɔ ŋa nɔ fɔfɔi. Jwɛi gbiɔ, ni fɔfɔi hu kplaa kɛji Yehowa ha kɔɔyɔɔ tswa kɛtsɔ nɔ. Eji anɔkwale akɛ gbɔmɛi fɛɛ lɛ jwɛi ni. Jwɛi gbiɔ, ni fɔfɔi hu kplaa, shi wɔ Nyɔŋmɔ lɛ wiemɔ lɛ aaahi shi kɛaatee naanɔ. Ao Zion miishɛɛ saneshiɛlɔ, kwɛ okɛya gɔŋ ni kwɔ ko nɔ. Yerusalem miishɛɛ saneshiɛlɔ, wo ogbee nɔ kɛ hewalɛ, wo nɔ, Kaashe gbeyei, kɛɛmɔ Yuda maji lɛ akɛ, naa, nyɛ Nyɔŋmɔ lɛ miiba. Naa, Nuŋtsɔ nyɛ Nyɔŋmɔ lɛ miiba kɛ hewalɛ, ni eeye nɔ kɛ nineshiwalɛ. Mɛi fɛɛ ni ehere amɛyiwala lɛ nyiɛ ehiɛ kɛmiiba. Eelɛ etooku lɛ tamɔ tookwɛlɔ, ehiɛ etoobii lɛ yɛ ekpɔkɔiaŋ. Eelo amɛ eshã kɛ etsitsi, ni ekpala too nyɛmɛi lɛ blɛoo. Israel Nyɔŋmɔ lɛ saso bɛ. Namɔ kɛ edɛŋ kɔkɔ esusu ŋshɔ fa lɛ pɛŋ, ni ekɛ edɛŋ lɛɛmɔ esusu ŋwɛi daaŋ? Namɔ kɛ nikaa kpolu eka shikpɔŋ su pɛŋ, ni eŋmɛ gɔji lɛ kɛ ŋmeŋmei lɛ yɛ nsɛni mli daaŋ? Namɔ etsɔɔ Yehowa mumɔ lɛ bɔ ni efee daaŋ, loo namɔ etsɔɔ eŋaawolɔ ni etsɔɔ lɛ nii daaŋ? Namɔ Yehowa kɛto ajina bɔ ni afee ni etsɔɔ lɛ nii, ni namɔ tsɔɔ lɛ jalɛ saneyeli? Namɔ etsɔɔ lɛ nilee pɛŋ? Namɔ etsɔɔ lɛ sanesɛɛkɔmɔ daaŋ? Naa, majimaji lɛ tete tamɔ nukɔi kome yɛ googa mli ha Yehowa. Ebuɔ amɛ tamɔ nsɛni he mlu, ŋshɔkpɔi lɛ tamɔ mlu kulibii yɛ ehiɛ. Lebanon kooloi lɛ afalɛ lɛ, efaaa haaa shãa afɔle, ni emli tsei shɛɛɛ lai ni akɛshãa afɔle. Majimaji lɛ fɛɛ jeee nɔ ko nɔ ko yɛ ehiɛ, ni ebuɔ amɛ akɛ yaka nii, ni amɛjeee fɛifɛi hu yɛ ehiɛ. Belɛ, namɔ nyɛkɛaato Nyɔŋmɔ he, ni mɛni yɔɔ su ni tamɔ esu? Amaga, no lɛ ŋaalɔ ni shwieɔ, ni shika ŋaalɔ kɛ shika haa he, ni esɔɔ jwiɛtɛi kɔsɔŋkɔsɔŋ ewoɔ lɛ. Mɔ ni bɛ jwiɛtɛi loo shika lɛ, eŋɔɔ tso ni wa, ni etaoɔ ŋaalɔ ni he esa, ni egbɔɔ amaga ni nyɛɛɛ ehe etsi. Ani nyɛleee? Ani nyɛnuko dã? Ani agbako nyɛ je lɛ shishijee sane? Ani nyɛnuko bɔ ni ato eshishi aha? Mɔ ni tee maŋtsɛsɛi lɛ nɔ yɛ je lɛ yiteŋ, yɛ ŋwɛi shɔŋŋ lɛ, ni enaa je lɛ mli gbɔmɛi tamɔ agãi pɛ lɛ, lɛ efee. Mɔ ni kpa ŋwɛi mli eha shi tamɔ muhɔɔ, ni elɛɛ ŋwɛi mli tamɔ buu ni ahiɔ mli lɛ, lɛ ehaa lumɛi feɔ shwɛm, ni shikpɔŋ lɛ nɔ nɔyelɔi lɛ tsɔɔ yaka nɔ ko. Amrɔ pɛ ni aatɛo amɛ, amrɔ pɛ ni aadu amɛ, amrɔ pɛ ni amɛaatsɛ fai yɛ su mli lɛ, Yehowa tswaa kɔɔyɔɔ kɛtsɔɔ amɛnɔ, ni amɛŋalaa, ni ahum lɔɔ amɛ kɛyaa tamɔ tutu. Namɔ nyɛkɛaato mihe ni ekɛ mi aaye egbɔ? Mɔ krɔŋkrɔŋ lɛ kɛɛ. Nyɛwoa nyɛhiɛ nɔ kɛyaa ŋwɛi ni nyɛkwɛa. Namɔ ŋmɔ ŋulamii nɛɛ? Lɛ mɔ ni ejieɔ amɛsafoi lɛ kpo, ni ekaneɔ amɛyibɔ, ni ewoɔ amɛ fɛɛ gbɛi lɛ, lɛ ji mɔ ni fee. Ehewalɛ kpele kɛ enyamɔ naa lɛ. Amɛteŋ ekome folo nɛkɛ laajeee. Ao Israel, mɛɛba okɛɔ akɛshi, Yehowa leee mihaomɔi, ni mi-Nyɔŋmɔ lɛ kwɛɛɛ koni aye mi jalɛ sane lɛ? Ani oleee? Ani onuko dã? Yehowa ji naanɔ Nyɔŋmɔ lɛ, jeŋ tso muu lɛ fɛɛ bɔlɔ lɛ. Etɔɔɔ lɛ, ni egbɔjɔɔɔ hu, ni aleee ejwɛŋmɔ mli kwɔlɛ. Ehaa mɔ ni egbɔjɔ naa hewalɛ, ni mɔ ni bɛ nyɛmɔ lɛ, ehaa lɛ nyɛmɔ ni mli wa. Oblahii bibii aaagbɔjɔ ni eeetɔ amɛ, ni oblahii ni edara saŋŋ tete aaagbeegbee shi, ni amɛaafee bliboo. Shi mɛi ni hiɛ ka Yehowa nɔ lɛ, amɛaana hewalɛ hee, amɛaafiliki tamɔ okropɔŋ, amɛaajo foi ni etɔɔ amɛ, amɛaanyiɛ hu ni amɛgbɔjɔŋ. Yitso 41. Nyɔŋmɔ ha Israel hiɛnɔkamɔ. Nyɔŋmɔ kɛɛ, Ao, nyɛ ŋshɔnaa majimaji ni yɔɔ shɔŋŋ, nyɛfea diŋŋ nyɛboa mi toi. Majimaji anɔ bii ana hewalɛ hee. Ha amɛtsi amɛbɛŋkɛ, koni amɛwie amɛsane lɛ. Nyɛhaa wɔ fɛɛ wɔkpea, koni wɔkojɔa. Namɔ ji mɔ ni tee mɔ ko shi kɛjɛ bokagbɛ, mɔ ni yeɔ kunim yɛ he fɛɛ he ni eyaa lɛ? Namɔ haa eyeɔ maŋtsɛmɛi kɛ majimaji anɔ lɛ? Ekɛ eklante lɛ haa amɛtsɔɔ tamɔ mlu, ni egai lɛ gbɛɔ amɛ eshwaa tamɔ tutu yɛ kɔɔyɔɔ hiɛ. Enyiɛɔ amɛsɛɛ ni ehoɔ amɛhe shweshweeshwe ni enane esaaa shikpɔŋ tete. Namɔ tsu enɛ, ni namɔ fee enɛ? Namɔ tsɛɔ yinɔbii kɛjɛɔ jeŋ shishitoo he tɔɔ? Mi, Yehowa, miji klɛŋklɛŋ mɔ, ni mi, Yehowa, mikɛ naagbee mɔ aaafee naagbelɔ. Ŋshɔnaa maji lɛ na, ni amɛmiishe gbeyei. Shikpɔŋ lɛ naagbee hei lɛ miikpokpo. Amɛtsi amɛbɛŋkɛ, ni amɛba. Mɔ fɛɛ mɔ miiye miibua enaanyo. Amɛmiikɛɛkɛɛ amɛhe akɛ, Na tsui. Kapintafonyo woɔ shika ŋaalɔ ekaa, ni mɔ ni kɛ hamlɛ jajeɔ nii ahiɛ lɛ hu feɔ mɔ ni tswiaa nii yɛ sɔŋmɛtɛ nɔ nakai nɔŋŋ. Ekɛɔ yɛ nii ni asɔ̃ɔ lɛ he akɛ, Ehi! Ni amɛklaa mli plɛkoo koni ekakpɔ. Shi bo Israel, mitsulɔ Yakob, mishieŋtsɛ Abraham shwiei ni miŋɔ bo. Bo ni miŋɔ bo kɛjɛ shikpɔŋ lɛ naagbee hei kɛba, bo ni mitsɛ o kɛjɛ shikpɔŋ lɛ koji shɔŋŋ, ni mikɛɛ o akɛ, mitsulɔ ji o, miŋɔ o, ni mitsɛŋ o mifɔŋ. Kaashe gbeyei, shi mi, mikɛ o yɔɔ. Kaakwɛkwɛ ohe, ejaakɛ mi ji o-Nyɔŋmɔ lɛ. Mibaawaje o, mibaaye mabua o, mibaahia omli kɛ mikunimyeli ninejurɔ lɛ. Naa, mɛi fɛɛ ni amli efu bo lɛ, ahiɛ aaagboi, ni amɛhiɛ aaashwie shi. Mɛi ni kɛ bo tswaa lɛ, aaafee shwɛm, ni amɛhiɛ aaakpata. Obaatao mɛi ni kɛ bo ena lɛ, shi onaaa amɛ. Mɛi ni kɛ bo wuɔ lɛ aaafee shwɛm, ejaakɛ mi, Yehowa o-Nyɔŋmɔ lɛ, mihiɛ oninejurɔ mli. Mi mikɛɔ bo akɛ, kaashe gbeyei, mibaaye mabua bo lɛ. Yehowa kɛɛ, kaashe gbeyei, bo gɔgɔmi Yakob, kaashe gbeyei, bo Israel gɔgɔmi bibioo. Miikɛɛ bo akɛ, maye mabua bo, okpɔlɔ lɛ ji Israel mɔ krɔŋkrɔŋ lɛ. Naa, mibaafee bo gbɛlɛmɔ tsɔne, kɛ nyanyɔji hee ni naa ba, ni obaagbɛlɛ gɔji lɛ, ni obaashimɔ amɛ muɛmuɛ, oha gɔŋkpɔi lɛ atsɔ tamɔ tutu, Oosha amɛmli, ni kɔɔyɔɔ aalɔ amɛ kɛaatee, ni ahum aagbɛ amɛ ashwa. Shi bo lɛ, omii aaashɛ ohe yɛ Yehowa hewɔ, ni ooshwa ofɔ Israel mɔ krɔŋkrɔŋ lɛ nɔ. Kɛji ohiafoi kɛ mɛi ni efi amɛ ye nu he kumai, shi nu bɛ, ni amɛlilɛi anɔ gbi kɛ kumai lɛ, mi, Yehowa, mibaabo amɛ toi kɛji amɛtsɛ mi. Mi, Israel Nyɔŋmɔ lɛ, mikwɛŋ amɛ. Mibaaha fai aho yɛ gɔŋkpatai anɔ, ni nuhiŋmɛi baatsɛrɛ yɛ nujɔi lɛ amli. Maha kpaakpo abua shi yɛ shia ŋa lɛ mli, ni nu baaho yɛ shikpɔŋ gbiŋ nɔ. Maha tsenedru kɛ yɔɔyi kɛ mɛɛto tsei kɛ mutso akwɛ̃ yɛ shia ŋa nɔ. Mibaatao sɛsɛo kɛ papao kɛ wawa, koni amɛtsɔ koo yɛ shia ŋa nɔ. Ni mɛi baana, ni amɛaasusu he, ni amɛaanu shishi, ni amɛaale akɛ Yehowa nine naa nitsumɔ ni. Israel mɔ krɔŋkrɔŋ lɛ ji mɔ ni fee. Yehowa tswa amale nyɔŋmɔi lɛ mpoa. Yehowa kɛɛ akɛ, nyɛkɛ sane lɛ abaa, nyɛ jemawɔji. Yakob maŋtsɛ lɛ kɛɛ, nyɛkɛ nyɛklamɔ nibii lɛ abaa, koni amɛgba nɔ ni baaba amɛtsɔɔ wɔ. Nyɛtsɔɔa wɔ blema nibii lɛ nɔ ni amɛji, koni wɔsusu he, koni wɔle nɔ ni baajɛ mli aba. Aloo nyɛ diɛŋtsɛ nyɛgbaa wɔ nibii ni baaba lɛ. Nyɛtsɔɔa wɔ wɔsɛɛ nibii ni baaba, koni wɔkɛna wɔle akɛ nyɔŋmɔi ji nyɛ. Nyɛfea nɔ kpakpa loo nɔ fɔŋ ko, koni wɔtsui afa ni wɔshe gbeyei. Naa, nyɛjeee nɔ ko nɔ ko, ni nyɛnitsumɔ lɛ hu jeee fɛifɛi. Mɔ ni jaa nyɛ lɛ, musubɔlɔ ni. Mitee mɔ ko shi kɛjɛ kooyigbɛ ni eeba. Eeja mi kɛjɛ hulu shitee mli, ni enaanaa nɔyelɔi anɔ tamɔ gbɛshɔlɔ naa su. Namɔ gba kɛjɛ shishijee mli koni wɔle? Ni namɔ tsɔ hiɛ egba dani eba mli koni wɔkɛɛ akɛ ewiemɔ lɛ ja? Mɔ ko mɔ ko bɛ ni lɛ ekɛɛ, mɔ ko kwraa ejajeko nɔ ko. Mɔ ko mɔ ko bɛ ni nuɔ nyɛwiemɔ lɛ. Mi tsutsu mikɛɛ Zion akɛ, mitsu bɔfo kɛ sane kɛ ŋɔɔmɔ kɛtee Yerusalem akɛ ebii miiba. Shi be ni mikwɛ lɛ, mɔ ko mɔ ko bɛ, ŋaawolɔ ko bɛ mɛnɛɛmɛi ateŋ, mɔ ni kɛji mibi lɛ sane ko ni eeeha mi hetoo. Naa, nyɔŋmɔi nɛɛ fɛɛ lɛ, lakamɔ nii ni. Amɛnitsumɔi lɛ hu jeee fɛifɛi, ni amɛmagai lɛ hu kɔɔyɔɔ folo ni. Yitso 42. Nuŋtsɔ lɛ tsulɔ lɛ. Yehowa kɛɛ akɛ, Naa mitsulɔ, mɔ ni mihiɛ mli, mɔ ni miŋɔ lɛ, ni minaa ehe tsuijurɔ lɛ. Miha eyi obɔ kɛ mimumɔ lɛ. Ebaaha majimaji lɛ ale nɔ ni ji jalɛ saneyeli. Ebolɔŋ, ni ewoŋ egbee nɔ, ni ehaŋ anu egbee yɛ blohuiaŋ. Glaŋ ni edɔ lɛ ekuŋ, ni kane ni tsuɔ suli lɛ egbeŋ. Eeejie jalɛ kpo anɔkwayeli mli. Enitsumɔ naa baŋ shi, ni enijiaŋ ejeŋ wui kɛyashi beyinɔ ni eeeha jalɛ saneyeli ama shi yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ. Ŋshɔnaa maji lɛ miikwɛ emla gbɛ. Bɔ ni Nyɔŋmɔ mɔ ni ji Yehowa lɛ, mɔ ni bɔ ŋwɛi ni ekpa mli, mɔ ni bɔ shikpɔŋ elɛɛ shi, kɛ nɔ fɛɛ nɔ ni yɔɔ nɔ, mɔ ni haa mɛi ni yɔɔ shikpɔŋ lɛ nɔ mumɔ, kɛ mɛi ni nyiɛɔ nɔ lɛ wala lɛ, kɛɛ nɛ: Miji Yehowa, mi mitsɛ bo yɛ jalɛ naa. Mimɔ onine mli, ni mibaa oyi, miŋɔ bo mifee kpaŋmɔ miha maŋ lɛ, kɛ la ha majimaji lɛ, koni ogbele shwilafoi ahiŋmɛii, ni ojie gboklɛfoi yɛ gboklɛfoi atsuŋ, koni ojie gboklɛfoi ni tara kpa buŋduŋ mli lɛ. Mi, miji Yehowa, migbɛi ji no. Mikɛ minunyam haŋ mɔ kroko, ni mikɛ miyijiemɔ haŋ amagai. Naa, tsutsu nii ni migba lɛ eba mli, agbɛnɛ ni hee mikɛɔ nyɛ nɛɛ, miikɛɛ nyɛ dani eba mli. Yijiemɔ lala. Nyɛlaa lala hee nyɛhaa Yehowa, nyɛlaa nyɛkɛjiea eyi kɛjɛ shikpɔŋ lɛ naagbee hei lɛ. Nyɛjiea eyi, nyɛ mɛi ni nyɛnyiɛɔ ŋshɔ hiɛ, nyɛjiea eyi, nyɛ ŋshɔ mli bɔɔ nii fɛɛ, nyɛlaa, nyɛ ŋshɔnaa shikpɔji, ni nyɛ mɛi ni nyɛyɔɔ ŋshɔnaa shikpɔji lɛ anɔ hu, nyɛjiea eyi. Nyɛhaa shia ŋa lɛ kɛ enɔ maji lɛ ahole amɛgbee anɔ. Nyɛhaa mɛi ni yɔɔ Kedar akrowai lɛ ajiea eyi. Nyɛhaa mɛi ni yɔɔ Sela maŋ wulu lɛ mli lɛ alaa nyamɔ lala. Nyɛhaa amɛbɔa oshe kɛjɛ gɔji lɛ ayiteaŋ. Nyɛhaa amɛwoa Yehowa hiɛ nyam, ni amɛjie eyi yɛ ŋshɔnaa maji lɛ amli. Yehowa efã tamɔ tabilɔ, etee emlifu shi tamɔ kakalɔ, eebo waa, eebɔ oshe, eetsɔɔ ehenyɛlɔi lɛ ehewalɛ. Yehowa wo shi akɛ ebaaye ebua ewebii. Mimua minaa be kplaŋ nɛ, mifee dioo, migbe mitsui, shi agbɛnɛ mibabolɔ tamɔ yoo ni miikɔmɔ. Mamu kɛ tsuisuu, mimumɔ shishi. Makpata gɔji kɛ gɔŋkpɔi ahiɛ, ni maha amɛnɔ jwɛi fɛɛ agbi. Maha fai atsɔmɔ faa kpɔi, ni maha kpaakpoi hu amii, ni makpala shwilafoi kɛtsɔ tɛmpɔŋi ni amɛtsɔko nɔ daaŋ nɔ. Mabu amɛhe kɛtsɔ nanegbɛ ni aleee nɔ, maha amɛhiɛduŋ lɛ atsɔ la, ni hei ni yɔɔ dokoidokoi lɛ afee trɛnɛɛ. Nii nɛɛ mafee maha amɛ, ni mikwaŋ amɛ. Shi mɛi fɛɛ ni kɛ amɛhiɛ fɔɔ amagai anɔ, ni amɛkɛɔ amagai ni ashwie lɛ akɛ, Nyɛ ji wɔ-Nyɔŋmɔi lɛ, aaashwie amɛ kɛku amɛsɛɛ, ni amɛhiɛ aaagboi. Israel nyɛɛɛ nii ekase. Yehowa kɛɛ akɛ, Nyɛ toimulɔi, nyɛboa toi, ni nyɛ shwilafoi, nyɛwoa nyɛhiɛ nɔ koni nyɛna nii. Namɔ eshwila tamɔ mitsulɔ lɛ, ni namɔ emu toi tamɔ Yehowa bɔfo lɛ? Namɔ eshwila tamɔ mɔ ni ajɔɔ enɔ aha mi lɛ? Namɔ eshwila tamɔ Yehowa tsulɔ lɛ? Israel, ona nibii babaoo, shi otɛje ohiɛ okwɛɛɛ amɛ. Otoi anaa kã nɛ, shi onuuu nii. Esa Yehowa hiɛ yɛ ejalɛ lɛ hewɔ, akɛ egbala mla lɛ mli, koni eha mla lɛ hiɛ aba nyam. Shi emaŋbii lɛ, aju amɛ, ni aha amɛ, ni amɔmɔ amɛ awo bui amli, ni aŋɔ amɛ atee gboklɛfoi atsuiaŋ. Amɔmɔ amɛ ni jielɔ ko bɛ he ko he ko, ni mɔ ko hu bɛ ni kɛɔ akɛ, Akɛ amɛnii ni aha lɛ aha amɛ. Nyɛteŋ namɔ baabo enɛ toi? Namɔ ekɛ etoi koni enu nii ni baaba lɛ? Namɔ ŋɔ Israel eha nihalɔ lɛ, ni namɔ ŋɔ Yakob eha ojotswalɔi lɛ? Ani jeee Yehowa, mɔ ni wɔfee esha wɔshi lɛ, mɔ ni wɔkpɛlɛɛɛ egbɛi lɛ anɔ nyiɛmɔ, ni wɔbooo emla lɛ toi lɛ ni? No hewɔ lɛ, efɔse emlifu ni naa wa lɛ eshwie wɔnɔ, ni eha wɔna ta jɔɔmɔ. Eshɛre la ewo wɔhe kpula, shi wɔnuuu shishi. Eshã wɔ, shi no gbaaa wɔnaa. Yitso 43. Nyɔŋmɔ baahere emaŋbii lɛ. Shi agbɛnɛ, Yakob, bɔ ni Yehowa mɔ ni bɔ bo lɛ kɛɛ nɛ. Ao Israel, bɔ ni mɔ ni shɔ bo lɛ kɛɛ nɛ: Kaashe gbeyei ejaakɛ makpɔ̃ o. Mikɛ ogbɛi etsɛ o, mi, minɔ ji o. Kɛji ofo faa ni miikwɔ lɛ, mikɛ bo yɛ, ni ofo faa hu, nu lɛ esuŋ bo. Kɛji onyiɛ la mli lɛ, eshaŋ bo, ni lalilɛi lɛ ekpataŋ ohiɛ. Ejaakɛ mi ji Yehowa o-Nyɔŋmɔ lɛ, Israel Mɔ Krɔŋkrɔŋ, oyiwalaherelɔ lɛ. Miŋɔ Egypt miha akɛ okpɔmɔ nii, miŋɔ Sudan kɛ Sheba miha mikɛtsake bo. Akɛni ojara wa ha mi, ni ohiɛ yɛ nyam, ni misumɔɔ osane hewɔ lɛ, maŋɔ gbɔmɛi maha yɛ onajiaŋ, ni maŋɔ majimaji maha kɛatsake bo. Kaashe gbeyei, ejaakɛ mi mikɛ bo yɔɔ. Maŋɔ oshwiei kɛaajɛ bokã kɛba, ni mabua onaa kɛaajɛ anai. Makɛɛ kooyigbɛ akɛ, ŋmɛɛmɔ amɛhe, ni makɛɛ wuoyigbɛ akɛ, kaatsi amɛnaa. Ŋɔɔ mibihii lɛ kɛjɛ ŋshɔŋ, kɛ mibiyei lɛ kɛjɛ shikpɔŋ lɛ naagbee hei kɛba. Mɔ fɛɛ mɔ ni aŋɔ mi migbɛi awo lɛ lɛ, mɔ fɛɛ mɔ ni mi mibɔ lɛ, koni eha mihiɛ aba nyam lɛ. Israel ji Yehowa odasefonyo. Nyɔŋmɔ kɛɛ, Tsɛ mimaŋbii lɛ kɛba kojomɔ. Amɛyɛ hiŋmɛii shi amɛnaaa nii, amɛyɛ toii shi amɛnuuu nii. Ha majimaji fɛɛ naa abakpe, ni gbɔmɛi fɛɛ abua amɛhe naa. Te amɛnyɔŋmɔi lɛ ateŋ nɔ ni aaanyɛ agba nɔ ni baa hu? Te amɛteŋ nɔ ni tsɔ hiɛ egba nɔ ni yaa nɔ amrɔ nɛɛ lɛ? Amɛha amɛdasefoi lɛ aba amɛbatsɔɔ koni abu amɛ bem. Asaŋ amɛbaye odase akɛ amɛwiemɔ lɛ eba mli anɔkwale. Yehowa kɛɛ akɛ, Israelbii, nyɛji midasefoi, mɛi ni miŋɔ akɛ mitsuji, koni nyɛle mi, ni nyɛhe mi nyɛye, ni nyɛnu shishi akɛ mi, mikome ji Nyɔŋmɔ. Mi, misɛɛ lɛ, Nyɔŋmɔ ko, Nyɔŋmɔ ko bɛ. Eko bako dã, ni eko eko baŋ hu. Mi, mi nɔŋŋ miji Yehowa lɛ, ni misɛɛ lɛ, yiwalaherelɔ ko bɛ dɔŋŋ. Mikɛɛ nɔ ni baaba mito, ni mibahere nyɛyiwala. Maŋsɛɛ nyɔŋmɔ ko efeko nakai dã. Nyɛji midasefoi, Yehowa kɛɛ, miji Nyɔŋmɔ, ni kɛjɛ kɛyaa nɛɛ fɛɛ lɛ, mi ni. Mɔ ko bɛ ni aaanyɛ ashɔ̃ mɔ ko yɛ midɛŋ. Kɛji mifee nɔ ko lɛ, namɔ aaanyɛ naa atsi? Israel je Babilon dɛŋ. Bɔ ni Yehowa, nyɛkpɔlɔ, Israel mɔ krɔŋkrɔŋ lɛ kɛɛ nɛ: Nyɛ, nyɛhewɔ lɛ, mibaatsu ta kɛya koni ayatua Babilon. Mibaakumɔ amɛgboi lɛ fɛɛ mashwie shi, ni Babilonbii anyamɔ lɛ baatsɔ awerɛho. Miji Yehowa, nyɛ mɔ krɔŋkrɔŋ lɛ, nyɛ maŋtsɛ, mɔ ni bɔ Israel lɛ. Bɔ ni Yehowa kɛɛ nɛ: Be ko lɛ Yehowa gba gbɛ kɛtsɔ ŋshɔ lɛ mli, egba tempɔŋ kɛtsɔ nu hamahama mli, ekpala ta kpele kɛtee hiɛkpatamɔ mli. Tawuu shwiilii kɛ okpɔŋɔi babaoo, amɛjwere shi, amɛnyɛŋ shi amɛte dɔŋŋ. Amɛgboi tamɔ kane mli odonti. Shi Yehowa kɛɛ, nyɛjiea nyɛjwɛŋmɔ yɛ tsutsu saji lɛ anɔ, ni nyɛkahia blema nibii lɛ amli. Naa, mibaafee nɔ ko hee ko. Amrɔ nɛɛ po epue. Aso nyɛnaaa lo? Mibaaje gbɛ yɛ ŋa lɛ mli, ni mibaaha faa atue yɛ shia ŋa lɛ mli. Ŋaŋ kooloi tete aaawo mihiɛ nyam. Ŋaŋgbei kɛ okpɔŋɔ loofɔji fɛɛ, ejaakɛ maha nu aba ŋa lɛ nɔ, ni fai hu baatue yɛ shia ŋa lɛ nɔ. Koni mimaŋ, mɛi ni mihala lɛ ana nu amɛnu, koni mɛi ni mibɔ miha mihe lɛ ajie miyi. Israel fee esha. Yehowa kɛɛ, Israel, ojaaa mi, Israel, ogbaaa ohe naa yɛ mihe. Okɛ otoo lɛ ebahaaa mi, koni akɛshã afɔle, ni okɛ oshãa afɔle lɛ wooo mihiɛ nyam. Mikɛ niyenii afɔle gbako onaa, ni mihaaa etɔ bo kɛ krɔbɔɔ hamɔ. Okɛ oshika heee tsofa-kɛ-ŋma obahaaa mi, ni okɛ okooloi amli fɔ lɛ ebashɛjeee mimii. Moŋ, okɛ ohe eshai lɛ ehao mi, ni okɛ onishaianii lɛ eha etɔ mi. Kɛlɛ, mi nɔŋŋ ji mɔ ni ŋɔɔ ohe eshai lɛ efaa, yɛ mi diɛŋtsɛ mihewɔ, ni mikaiŋ ohe eshai lɛ dɔŋŋ. Kaimɔ mi, hani wɔkojo, jajemɔ osane lɛ akɛ abaabu bo bem lo? Oklɛŋklɛŋ tsɛ fee esha, ni mɛi ni damɔ mli ha bo lɛ tɔ̃ minɔ. No hewɔ lɛ, mibule he krɔŋkrɔŋ lɛ mli lumɛi lɛ, mikɛ Israel ha ni akpata ehiɛ. Israel he gboɔ gbo. Yitso 44. Yehowa kome pɛ ji Nyɔŋmɔ. Yehowa kɛɛ akɛ, Ao, mitsulɔ Israel, Yakob shwiei, miwebii ni mihala, nyɛboa toi agbɛnɛ. Bɔ ni Yehowa, mɔ ni bɔ bo, mɔ hu ni shɔ bo yɛ onyɛ musuŋ beebe, ni ebaaye ebua bo lɛ kɛɛ nɛ: Kaashe gbeyei, mitsulɔ Yakob, miwebii ni mihala, ni misumɔɔ. Ejaakɛ mibanɛ nu mashwie shikpɔŋ ni yeɔ nu kumai nɔ, ni maha fai atue yɛ shikpɔŋ gbiŋ lɛ nɔ. Maha oshwiei ayimɔ obɔbɔ kɛ mimumɔ lɛ, ni mijɔɔmɔ aaahi oshwiei anɔ. Amɛaakwɛ tamɔ jwɛi ni ena nu, tamɔ faa toiŋɔi. Mɔ nɛ baakɛɛ mɔ nɛ akɛ, Yehowa nɔ ji mi, ni mɔ kroko aaaŋɔ Yehowa gbɛi awo ehe, ni mɔ ko hu aaaŋma yɛ enine he akɛ, Yehowa nɔ nɛ, ni eeeŋɔ Yehowa gbɛi ewo ehe. Bɔ ni Yehowa, Israel maŋtsɛ, Israel kpɔlɔ, Yehowa Taiatsɛ lɛ kɛɛ nɛ: Miji klɛŋklɛŋ mɔ kɛ naagbee mɔ, kɛjɛ mi, misɛɛ lɛ, Nyɔŋmɔ ko, Nyɔŋmɔ ko bɛ dɔŋŋ. Namɔ kɛ mi eye egbɔ? Hamɔ lɛ akɛ, ha ejaje yɛ mihiɛ. Kɛjɛ blema, namɔ egba nii ni nyiɛ gbɛ kɛba dã? Amɛgba wɔ nii ni baaba hu. Nyɛhe akakpokpoa, ni nyɛkashea gbeyei. Ani jeee blema beebe mijɛ mikɛɛ nyɛ, ni nyɛnu kɛjɛ minaa? Nyɛji midasefoi. Ani misɛɛ lɛ Nyɔŋmɔ ko yɛ? Tɛsaa ko bɛ he ko he ko, mileee eko. Jwɛŋmɔ bɛ amagajamɔ mli. Mɛi ni feɔ amaga bɛ nɔ ko mli, ni nibii ni amɛnaa he miishɛɛ lɛ ahe bɛ sɛɛnamɔ. Mɛi ni jaa amagai nɛɛ lɛ eshwila, ni amɛleee nii, ni awo amɛ hiɛgbele. Namɔ hu gbaa ehe naa efeɔ nyɔŋmɔ, aloo eshwieɔ amaga ni he bɛ sɛɛnamɔ? Naa, amɛjalɔi lɛ fɛɛ ahiɛ aaagboi. Mɛi fɛɛ ni feɔ amagai lɛ, adesai kɛkɛ ji amɛ. Ha amɛ fɛɛ amɛbabua amɛhe naa. Ha amɛjie amɛhiɛ, amɛbaakpokpo, ni amɛ fɛɛ amɛhiɛ aaashwie shi. Sɔ̃lɔ ji mɔ ni sɔ̃ɔ. Ekɛ ŋai kɛ la tsuɔ he nii, ni ekɛ hamlɛ tswiaa kɛ ekɔɔjiaŋ hewalɛ ni esɔɔ. Hɔmɔ yeɔ lɛ ni ehewalɛ taa, shi enuuu nu ni no hewɔ lɛ etɔɔ biti. Kapintafonyo ŋmɔɔ kpaa yɛ tso he, eyereɔ kpaa lɛ mli, ni ekɛ pɛnsil kadiɔ he. Egbɔɔ tso lɛ he kɛ dade, ni ekɛ kɔmpas tɛŋɔ nii yɛ tso lɛ nɔ. Egbɔɔ tso lɛ gbɔmɔ su pɛpɛɛpɛ fɛɛfɛo, ni ekɛyawoɔ gbatsu mli. Etoɔ tsenedru tsei, aloo eyahalaa koŋ tsei loo odum, ni ehaa edaa, ni enaa hewalɛ yɛ koŋ tsei lɛ ateŋ. Etɛɔ tsenedru tso ni no nɔ shwieɔ nɔ ni edaa. Gbɔmɔ ŋɔɔ tso lɛ eko ekɛfeɔ lai, ni ekɛ eko hu feɔ amaga. Ekɛ eko shɛreɔ la ewereɔ, ni ekɛshãa aboloo hu. Kɛkɛ lɛ, ekɛ tso lɛ eko nɔŋŋ feɔ nyɔŋmɔ ni ejaa. Ekɛ eko gbɔɔ amaga, ni ekotoɔ shi ejaa lɛ. Ekɛ tso lɛ eko shɛreɔ la, ni ekɛshãa loo eyeɔ ni etɔɔ. Asaŋ, ewereɔ tso lɛ la, ni ekɛɔ akɛ, Yiɛ, mihe edɔ, mina la. Tso ni eshwɛ lɛ, ekɛgbɔɔ amaga efeɔ enyɔŋmɔ, ni ekotoɔ lɛ, ni ejaa lɛ, ni esɔleɔ etsɛɔ lɛ, ni ekɛɔ akɛ, Heremɔ mi, ejaakɛ bo ji minyɔŋmɔ. Amɛleee nii, asaŋ amɛkɔɔɔ sane sɛɛ hu, ejaakɛ amɛhiŋmɛii eshwila, ni amɛnaaa nii, ni amɛjwɛŋmɔ anaa eŋamɔ hu, ni amɛnuuu nii ashishi. Mɔ ko mɔ ko jwɛŋmɔ baaa nɔ, asaŋ nilee loo sanesɛɛkɔmɔ hɛleee mɔ ko kwraa shi ni ekɛɛ akɛ, mikɛ tso lɛ fã shã ŋai, ni mikɛ ŋai lɛ shã aboloo kɛ loo fɛɛ ni miye. Esa akɛ makoto tsoku lɛ lo? Mɔ ni yeɔ lamlu tete po aaanu lɛ shishi. Esusumɔ kɔɔdɔi lɛ eha edu gbɛ, ni enyɛŋ eyiwala ehere, ni ekpɛlɛŋ nɔ ni ekɛɛ akɛ, kwɛ, nɔ ni yɔɔ minine mli lɛ, jeee lakamɔ nii ni lo? Yehowa ji bɔlɔ kɛ kpɔlɔ. Yehowa kɛɛ akɛ, Ao Israel, kaimɔ enɛ, kaimɔ akɛ mitsulɔ ji o, mi mibɔ o, mitsulɔ ji o, Ao Israel, mihiɛ kpaŋ onɔ. Miha ohe eshai lɛ ekplaŋ kɛtee tamɔ atatu, ohe eshai lɛ emii tamɔ afua. Kpalemɔ kɛba miŋɔɔ, ejaakɛ mi mikpɔ bo. Ao ŋwɛi, la, ejaakɛ Yehowa etsu nii. Ao shikpɔŋ lɛ shishi, bɔɔ oshe. Ao gɔji, nyɛwoa lala nɔ. Ao koo kɛ tso fɛɛ tso ni yɔɔ mli, nyɛlaa. Ejaakɛ Yehowa ekpɔ Israel, ni awo ehiɛ nyam yɛ Israel. Bɔ ni Yehowa okpɔlɔ lɛ kɛɛ nɛ: Mi ji Yehowa, mɔ ni bɔ nii fɛɛ, mɔ ni ekome too ekpa ŋwɛi mli eha shi, ni ekome pɛ eleɔ shikpɔŋ lɛ mli. Mɔ ni haa amalelɔi agbalɛi feɔ yaka, ni ehaa klamɔi tsɔɔ kwashiai. Mɔ ni kuɔ nilelɔi anaa, ni ehaa amɛnilee lɛ tsɔɔ kwashiai anii lɛ. Emaa etsulɔ wiemɔ nɔ mi, ni ehaa ebɔfoi agbalɛ baa mli, taakɛ ekɛɛ yɛ Yerusalem he akɛ, mɛi baahi mli ekoŋŋ. Ni ekɛɛ yɛ Yuda maji wuji lɛ ahe akɛ, abaasaa amamɔ amɛ, ni maha tsui ni ekumɔ ate shi ekoŋŋ lɛ. Lɛ ekɛɔ ŋshɔ akɛ, omli nu agbi, mibaaha ofai lɛ hu amii. Ekɛɛ yɛ Koresh he akɛ, mitookwɛlɔ ji lɛ, ni ebaafee nii ni sa mihiɛ. Ni ekɛɛ yɛ Yerusalem he akɛ, abaasaa ama. Ni ekɛɛ yɛ sɔlemɔwe lɛ hu he akɛ, abaato shishi ekoŋŋ. Yitso 45. Yehowa fã Koresh. Bɔ ni Yehowa kɛɔ Koresh, mɔ ni efɔ lɛ mu, mɔ ni mimɔ enine jurɔ mli koni maba majimaji ashi yɛ ehiɛ, koni maba maŋtsɛmɛi ashi, ni magbele shinaa yɛ ehiɛ, koni akaŋamɔ agboi awo lɛ lɛ nɛ. Manyiɛ ohiɛ, ni maha hei ni yɔɔ dokoedokoe afee trɛnɛɛ, ni majwara akɔɔble agboi lɛ wɔtsɔwɔtsɔ, ni makumɔ amɛsɛɛ dade adabaŋi lɛ amli. Maŋɔ jwetri ni aŋɔ tee duŋ mli, kɛ ojarawa nibii ni akɛtee yɛ teemɔhei lɛ maha o, koni ona ole akɛ mi ji Yehowa Israel Nyɔŋmɔ lɛ, mɔ ni kɛ ogbɛi tsɛ o lɛ. Mitsulɔ Yakob ni ji Israel, mɔ ni miŋɔ lɛ lɛ hewɔ ni Kuros mikɛ ogbɛi tsɛ o, ni miwo o gbɛi, tsɛbelɛ oleee mi lɛ. Mi ji Yehowa, ni mɔ ko mɔ ko bɛ dɔŋŋ, misɛɛ lɛ Nyɔŋmɔ ko Nyɔŋmɔ ko bɛ. Maha ona hewalɛ tsɛbelɛ oleee mi, koni kɛjɛ hulu shiteehe kɛyashwie naagbee fɛɛ lɛ, adesa ana ale akɛ mi misɛɛ lɛ mɔ ko mɔ ko bɛ dɔŋŋ. Mi mihaa la kɛ duŋ fɛɛ baa, mihaa anaa hejɔlɛ, ni mihaa jaramɔ baa. Mi ji Yehowa, mɔ ni feɔ enɛɛmɛi fɛɛ lɛ. Ao Ao ŋwɛi, nɛɛ nu kɛjɛ ŋwɛi, ha atatui afɔse jalɛ ashwie shi. Shikpɔŋ agbele enaa koni yiwalaheremɔ aba, koni eha jalɛ saneyeli hu akwɛ. Mi, Yehowa mafee enɛ. Adebɔɔ kɛ jeŋ sane nuŋtsɔ. Kpoo ha mɔ ni kɛ ebɔlɔ lɛ fuɔ daa. Su ni yɔɔ nishɔlɔ dɛŋ ji lɛ. Ani shikpɔŋ su biɔ nishɔlɔ akɛ, mɛni okɛ mi shɔɔ nɛɛ? Aloo ekɛɔ akɛ, nɔ ni oshɔɔ lɛ niji bɛ he? Kpoo ha bi ni kɛɔ etsɛ akɛ, mɛni bi obaafɔ? Aloo ebiɔ yoo ni mli kɔmɔ akɛ, ni okɔmɔ nɛɛ, mɛɛ bi obaafɔ? Bɔ ni Yehowa, Israel Mɔ Krɔŋkrɔŋ kɛ ebɔlɔ lɛ kɛɔ nɛ: Mɛɛ hegbɛ nyɛyɔɔ akɛ nyɛaabi mi mibii lɛ ahe sane, aloo nyɛaatsɔɔ mi nɔ ni esa akɛ mikɛ miniji afee? Mi mibɔ shikpɔŋ lɛ, mi mibɔ gbɔmɔ mito nɔ. Mi mikɛ minine kpa ŋwɛi mli miha shi. Hulu, nyɔɔŋtsere kɛ ŋulamii, ŋwɛi nibii lɛ, mi mifamɔ naa ni amɛba. Mi diɛŋtsɛ mitee Koresh shi koni etsu miyiŋtoo lɛ he nii, asaŋ koni ejaje nibii. Maha egbɛi fɛɛ aja aha lɛ, eeesaa etswa mimaŋ lɛ, ni eeeŋmɛɛ minomii lɛ ahe, jeee yɛ yinii loo sɛɛnamɔ ko hewɔ. Yehowa, Taiatsɛ lɛ, kɛɛ. Bɔ ni Yehowa kɛɔ Israel nɛ: Nii ni Egypt yɔɔ lɛ kɛ Sudan hu jarayeli mli sɛɛnamɔ nii lɛ fɛɛ aaatsɔ onii, ni Seba hii, hii gojogojoi lɛ aaatsɔmɔ onyɔji. Amɛaakamɔ gboklɛi amli kɛaanyiɛ osɛɛ, amɛaaba ni amɛaakoto bo, amɛaakpa bo fai amɛkɛɛ, bo pɛ Nyɔŋmɔ kɛyɔɔ, ni lɛ sɛɛ lɛ mɔ ko bɛ dɔŋŋ. Anɔkwale mli lɛ, bo ji Nyɔŋmɔ ni etee ehe, ao Israel Nyɔŋmɔ yiwalaherelɔ. Mɛi fɛɛ ni feɔ amagai lɛ, amɛhiɛ aaagboi, ni amɛhiɛ aaashwie shi. Amɛ fɛɛ amɛaanyiɛ kɛ hiɛgbele. Shi Yehowa aaahere Israel yiwala kɛya naanɔ. Nyɛhiɛ gboiŋ, ni asaŋ nyɛhiɛ eshwieŋ shi kɔkɔɔkɔ kɛyashi naanɔ. Ejaakɛ bɔ ni Yehowa, mɔ ni bɔ ŋwɛi lɛ, Nyɔŋmɔ ni shɔɔ shikpɔŋ lɛ, ni ewaje lɛ ema shi shiŋŋ, ni ebɔɔɔ lɛ koni eka shi efolo, shi ebɔ lɛ koni ahi nɔ lɛ kɛɛ nɛ: Miji Yehowa, ni kɛjɛ mi misɛɛ lɛ mɔ ko bɛ dɔŋŋ. Jeee teemɔ mli miwie yɛ shikpɔŋ ni enɔ ewo duŋ ko nɔ. Mikɛɛ Israelbii lɛ akɛ, nyɛtaoɔ mi yaka, nyɛtaoɔ mi yɛ he ni nɔ ko nɔ ko bɛ. Mi, Yehowa, miwieɔ anɔkwale, nɔ ni ja lɛ, no mikɛɔ. Je lɛ nuŋtsɔ lɛ kɛ Babilon amagai lɛ. Yehowa kɛɛ akɛ, Nyɛbuaa nyɛhe naa koni nyɛbaa, nyɛ mɛi fɛɛ nyɛbaa kutuu, nyɛ maji lɛ amli bii ni nyɛje hiɛkpatamɔ mli. Mɛi ni tɛrɛɔ amɛtsɔɔ amagai lɛ kɛnyiɛɔ, ni amɛsɔleɔ amɛhaa Nyɔŋmɔ ni nyɛɛɛ mɔ yiwala ehere lɛ, amɛleee nii. Nyɛbaa koni nyɛbajajea nyɛsane lɛ, nyɛhaa amɛyaa jina. Namɔ ji mɔ ni jeee ŋmɔ ko lɛ egba nɔ ni eba nɛɛ? Namɔ kɛɛ enɛ kɛjɛ blema? Aso jeee mi, Yehowa ni? Ni misɛɛ lɛ Nyɔŋmɔ ko bɛ dɔŋŋ, ni ji Nyɔŋmɔ jalɔ kɛ yiwalaherelɔ. Misɛɛ lɛ mɔ ko mɔ ko bɛ dɔŋŋ. Jeŋ gbɔmɛi fɛɛ, nyɛkua nyɛsɛɛ nyɛbaa miŋɔɔ, koni ahere nyɛyiwala. Ejaakɛ mi pɛ ji Nyɔŋmɔ, ni kɛjɛ misɛɛ lɛ mɔ ko bɛ dɔŋŋ. Mikɛ mi diɛŋtsɛ migbɛi eka mihe kita. Jalɛ wiemɔ ko eje minaa ni ekuŋ esɛɛ efolo. Nakutso fɛɛ nakutso aaakula mi, ni lilɛi fɛɛ lilɛi aaaka kita akɛɛ akɛ: Yehowa kɛkɛ mli jalɛ kɛ hewalɛ yɔɔ. Mɛi fɛɛ ni te shi wo lɛ lɛ aaaba eŋɔɔ ekoŋŋ kɛ hiɛgbele. Yehowa mli Israel shwiei fɛɛ aaaye bem yɛ, ni enɔ amɛaashwã amɛfɔ̃. Yitso 46. Babilon nyɔŋmɔi lɛ anaagbee nɛ. Be ko ni eho lɛ, aja Bel kɛ Nebo. Shi amrɔ nɛɛ afimɔ amɛ ashwie teji akoto sɛɛ akɛ jatsu ni kooloi tere ni etɔ amɛ. Amagai lɛ kotokoto shi, amɛ fɛɛ amɛmamɔmamɔ amɛhiɛ shi. Amɛnyɛɛɛ amɛhe amɛfɛne, ni aŋɔ amɛ nom kɛmiiya. Ao Yakob shwiei, nyɛ mɛi fɛɛ ni eshwɛ, nyɛboa mi toi. Nyɛ mɛi ni mihiɛ nyɛ kɛjɛ nyɛfɔmɔ mli, ni mikura nyɛ kɛjɛ nyɛhɔŋɔɔ mli beebe, ni kɛyashi gbɔlɛ mli lɛ, mi nɔŋŋ ni, ni kɛyashi nyɛwaŋjee mli tete, mi nɔŋŋ ni. Mi mibɔ nyɛ, ni mi nɔŋŋ mahiɛ nyɛ. Mi mawa nyɛ, ni mahere nyɛyiwala. Namɔ nyɛkɛbaato mihe, ni ekɛ mi aaye egbɔ? Namɔ nyɛkɛbaato mihe, ni ekɛ mi aafee pɛ? Mɛi ni fɔseɔ shika kɛjɛɔ flɔtɔ mli shwieɔ shi, ni amɛŋmɛɔ jwiɛtɛi yɛ nsɛni mli lɛ, amɛbɔɔ shika ŋaalɔ apaa, ni efeɔ nyɔmɔ ko ehaa amɛ, ni amɛhoɔ amɛkotoɔ shi, ni amɛjaa lɛ. Amɛwoɔ lɛ amɛtswaa amɛkɔŋ, ni amɛtereɔ lɛ kɛyaa. Amɛkɛ lɛ amaa shi yɛ he ko, ni jɛi emaa, enyɛɛɛ ehe etsi kɛjɛ emaahe lɛ. Kɛji abolaatsɛ lɛ lɛ, ehereee mɔ nɔ, ni ehereee mɔ yiwala kɛjɛɛɛ ehaomɔ mli. Nyɛ eshafeelɔi, nyɛkaia sane nɛɛ, ni nyɛsusua he. Nyɛkaia lɛ jogbaŋŋ, nyɛkaia blema teteete nii lɛ. Mi nɔŋŋ ji Nyɔŋmɔ, ni mɔ ko mɔ ko bɛ sɛɛ dɔŋŋ. Mi ji Nyɔŋmɔ, ni mɔ ko mɔ ko bɛ ni tamɔ mi. Mi, mijɛ shishijee lɛ mli ni mitsɔɔ naagbee mli nibii ni baaba. Mi, mijɛ blema beebe mitsɔɔ nibii ni anako afee tete. Mi, mikɛɔ akɛ, miyiŋtoo aaaba mli, ni mibaafee nibii fɛɛ ni yɔɔ miyiŋ. Miitsɛ miyiŋtoo naa nuu ko kɛmiijɛ maŋsɛɛ shɔŋŋ. Ebaagba shi kɛba tamɔ okropɔŋ. Mina miwie, ni maha eba mli. Mito miyiŋ, ni mafee hu. Nyɛ tsuisalɔi, nyɛboa mi toi. Nyɛ ni nyɛkɛ yiwalaheremɔ teŋ ejɛkɛ. Miha miyiwalaheremɔ ebɛŋkɛ, ebɛ shɔŋŋ. Midɛŋ yiwalaheremɔ lɛ etsɛŋ. Mibaahere Yerusalem, ni maha Israel hiɛ aba nyam. Yitso 47. Abaakojo Babilon. Yehowa kɛɛ akɛ, Babilon oblayoo fro, kpelekemɔ shi koni obata mlu mli. Ta shikpɔŋ, maŋtsɛ sɛi ko bɛ ha o. Bo Kaldeabii abiyoo, ejaakɛ atsɛŋ bo oje kɛ mɔ ni ahiɔ lɛ dɔdɔɔdɔ dɔŋŋ. Kɔlɔmɔ wiɛbii ni owiɛ ma, jiemɔ ohiɛ haa nɔ lɛ, jiemɔ otade yuu lɛ, duromɔ onaji ahe mama kɛya ŋwɛi, koni ofo faa lɛ. Aaajie oyayaiaŋ kpo, ni ohiɛgbele aaabaka shi. Matɔ owele, ni mɔ ko mɔ ko etsiŋ minaa. Wɔkpɔlɔ lɛ, ni egbɛi ji Yehowa Taiatsɛ lɛ, lɛ ji Israel Mɔ Krɔŋkrɔŋ lɛ. Ao Babilon, ta shi kpoo yɛ duŋ mli, ejaakɛ atsɛŋ bo nɔyelihei amanyɛ dɔŋŋ. Mimli wo mimaŋ lɛ la, ni mibule minɔyeli nɔ lɛ, ni miŋɔ amɛ miwo odɛŋ. Omusuŋ etsɔɔɔ bo yɛ amɛhe. Hiimeji tete po okɛ amɛ ye kɛ jɔɔmɔ. Osusu akɛ obaaye manyɛ kɛya naanɔ, no hewɔ lɛ okɛ sane nɛɛ wooo otsuiŋ. Ni oyajwɛŋŋ bɔ ni naagbee lɛ aaatamɔ aha. No hewɔ lɛ, bo enɛ toi, bo ni onyaa jeŋ ŋɔɔmɔ yeli he, ni ota shi, ni ohe ejɔ bo, ni okɛɔ ohe akɛ, mi ji mi, ni mi, misɛɛ lɛ, mɔ ko mɔ ko bɛ dɔŋŋ, mitsɔŋ okulafo, ni migboŋ bi hu. Nibii enyɔ nɛɛ aaaba onɔ trukaa yɛ gbi kome nɔ. Okunyaayeli babaoo kɛ osɛbɛi babaoo lɛ ahewalɛ fɛɛ sɛɛ lɛ, aaakpakpla obii yɛ ohe, ni oootsɔ okulafo hu. Onifɔɔjianii lɛ mli lɛ, efee bo akɛ oyɛ shweshweeshwe, ni okɛɛ ohe akɛ, mɔ ko enaaa mi. Oŋaa kɛ onilee lɛ ha odu gbɛ, ni okɛɛ ohe akɛ, mi ji mi, ni mi, misɛɛ lɛ, mɔ ko mɔ ko bɛ dɔŋŋ. Shi sane fɔŋ baaye bo, ni oleŋ bɔ ni oofee ni oje mli. Oshara aaashara bo, ni onyɛŋ okpɛ oshwie. Hiɛkpatamɔ aaabanina bo trukaa bɔ ni okpaaa gbɛ. Yaa nɔ kɛ okablɛ fiimɔ, kɛ okunyaayeli babaoo ni ogbo he deŋme kɛjɛ oblahiiaŋ lɛ, akɛ aleee nɔ, enyɛɛɛ eye ebo abolo, akɛ aleee nɔ ohe aaafee gbeyei. Ŋaawoo pii lɛ eje otsine, ha mɛi ni le ŋwɛi nibiiaŋ lɛ, kɛ ŋulamiiaŋ kwɛlɔi lɛ, mɛi ni kɛji nyɔɔŋ je ni amɛtsɔɔ nii ni baaba onɔ lɛ, ate shi koni amɛhere oyiwala. Naa, amɛtamɔ gbetseli ni la aaakpata amɛhiɛ wiɛɛ, amɛnyɛŋ amɛhe amɛhere kɛjɛ la lɛ naawalɛ mli. Enɛ jeee ŋai la ni awereɔ, loo la ni ataa he awereɔ. Mɛi ni ogbo amɛhe deŋme lɛ, bɔ ni amɛaatsɔ amɛha o nɛ. Oŋulamiiaŋ kwɛlɔi ni wo bo ŋaa lɛ, amɛ fɛɛ amɛaashi o, mɔ ko mɔ ko bɛ ni aaahere oyiwala. Yitso 48. Nyɔŋmɔ pɛ ni le wɔsɛɛ sane. Nyɛ Israelbii, nyɛ mɛi ni akɛ Israel gbɛi ewo nyɛ, ni nyɛjɛ Yuda mli, nyɛboa enɛ toi. Nyɛkɛ Yehowa gbɛi lɛ kãa kita, ni nyɛkɛɔ akɛ, Israel Nyɔŋmɔ lɛ, lɛ ji Nyɔŋmɔ, shi anɔkwale kome nɛkɛ bɛ mli. Nyɛtsɛɔ nyɛhe maŋ krɔŋkrɔŋ lɛ mli bii, ni nyɛkɛɔ akɛ nyɛkpasa Israel Nyɔŋmɔ lɛ, mɔ ni gbɛi ji Yehowa Taiatsɛ lɛ. Bɔ ni Yehowa kɛɛ nɛ: Mijɛ jeeŋmɔ ko mitsɔɔ nii ni baaba. Ejɛ minaa, ni miha anaa ale, ni trukaa lɛ mifee, ni amɛba mli. Akɛ Akɛni mile akɛ ofeɔ ntɛŋ, ni okuɛ ŋti tamɔ dade, ni ohiɛŋtso wa keketee tamɔ akɔɔble hewɔ lɛ, mijɛ jeeŋmɔ ni migba o. Mikɛɛ bo dani aba mli, koni okakɛɛ akɛ, mimaga ni akɛ tso gbɔ, loo amaga ni ashwie lɛ fã ni enɛɛmɛi fɛɛ ba. Onu momo ni agbɛnɛ ona nibii nɛɛ fɛɛ, belɛ bo obaakpɛlɛ nɔ. Kɛjɛ kɛyaa nɛɛ lɛ, mibaaha onu nibii hei, nibii ni akɛtee, nibii ni oleee. Kpaako mifeɔ, amɛbɛ sa. Onuko amɛhe sane lɛ dã. Ja ŋmɛnɛ, koni okakɛɛ akɛ, naa, mile mito. Onuko dã, ni oleee otoo sa. Otoi egbeko dã kɛjɛ blema beebe, ejaakɛ mile akɛ kutumpɔfoi anii ofeɔ, ni kɛjɛ ofɔmɔ mli beebe lɛ, ale bo akɛ atuatselɔ. Migbɛi lɛ hewɔ lɛ, miitsi mimlifu lɛ mato. Miyijiemɔ hewɔ lɛ, miito mitsui shi maha o, koni makakpata ohiɛ. Naa, mitsuu ohe, shi oshɛɛɛ jwiɛtɛi. Mikɛ amanehulu fee la mikɛtsuu ohe, ni mikɛka bo mikwɛ akɛ oshɛɔ lo. Mi diɛŋtsɛ mihewɔ, mi diɛŋtsɛ mihewɔ ni mifeɔ enɛ, ejaakɛ mɛni hewɔ aaagbe migbɛi lɛ he guɔ? Mikɛ minunyam lɛ haŋ mɔ kroko. Kuros ji hiɛnyiɛlɔ ni Nyɔŋmɔ efã. Ao Yakob, bo mi toi. Israel, bo mɔ ni mitsɛ, bo mi toi. Mi ni, miji klɛŋklɛŋ mɔ, ni mi nɔŋŋ ji naagbee mɔ lɛ. Mi, minine to shikpɔŋ lɛ shishi, ni mi, mihewalɛ lɛ ŋwɛi mli ha shi. Kɛji mitsɛ amɛ lɛ, amɛ fɛɛ bluublu amɛbadamɔɔ mihiɛ. Nyɛ fɛɛ nyɛbua nyɛhe naa, koni nyɛbabɔa toi. Te Nyɔŋmɔ elaa tɛŋŋ nɔ ni egba enɛɛmɛi eko lɛ? Mɔ ni Yehowa sumɔɔ lɛ lɛ, lɛ ebaatsu yiŋ ni Yehowa eto yɛ Babilon he lɛ he nii. Ebaate shi ewo Babilon. Mi, mi nɔŋŋ miwie, ni mifɔ minaa mitsɛ lɛ. Mi nɔŋŋ mikɛ lɛ ba, ni egbɛ aaaja aha lɛ. Nyɛtsia nyɛbɛŋkɛa mi nyɛbabɔa enɛ toi. Kɛjɛ shishijee lɛ, miwieee yɛ dujiaŋ, ni dani nɔ ko baaba mli lɛ, miyɛ jɛi, ni agbɛnɛ Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ etsu mi kɛ emumɔ lɛ. Yehowa yiŋtoo yɛ ewebii ahe. Bɔ ni Yehowa, okpɔlɔ, Israel mɔ krɔŋkrɔŋ lɛ kɛɛ nɛ: Miji Yehowa, o-Nyɔŋmɔ lɛ, mɔ ni tsɔɔ bo nii ni hi ha o, mɔ ni tsɔɔ bo gbɛ ni esa akɛ onyiɛ nɔ lɛ. Ao, eji oye mikitai lɛ anɔ kulɛ, ooshwere tamɔ faa, ni okunimyeli aaatsara nɔ tamɔ ŋshɔkei. Omusuŋbii aaafa tamɔ shia, ni oshwiei aaafa tamɔ mlu. Agbeŋ amɛgbɛi, ni akpataŋ amɛhiɛ yɛ mihiɛ. Nyɛshia Babilon nyɛjoa foi kɛjɛa Kaldea nyɛyaa. Nyɛbɔa oshe kɛ miishɛɛ, nyɛhaa anua yɛ je lɛ naagbee hei akɛ, Yehowa ekpɔ etsulɔ Israel. Beni ekɛ amɛ nyiɛ shia ŋa lɛ nɔ lɛ, kumai yeee amɛ. Eha nu jɛ tɛsaa mli ho ha amɛ. Egba tɛsaa lɛ mli, ni nu lɛ tue kɛje kpo. Hejɔlɛ ko bɛ ha mɛi fɔji, Yehowa kɛɛ. Yitso 49. Israel ji jeŋmajimaji lɛ ala. Ao, nyɛ ŋshɔnaa maji, nyɛboa mi toi, ni nyɛ majimaji ni yɔɔ ŋshɔŋ, nyɛfea toi. Yehowa tsɛ mi dani afɔ mi. Beni miyɔɔ minyɛ musuŋ beebe ni Yehowa wo mi gbɛi. Eha miwiemɔ naa ba tamɔ klante, ekɛ mi tee yɛ dekɔkɔ teŋ. Eha mitsɔ tamɔ gãimlibii ni asha he kaŋkaŋ, ni eŋɔ mi etee egãimlibii akotoku lɛ mli. Ni ekɛɛ mi akɛ, Israel, mitsulɔ ji o, bo nɔ obaatsɔ ni abaawo mihiɛ nyam. Shi mi lɛ mikɛɛ akɛ, migbo deŋme yakatswaa, mifite mihewalɛ folo yakatswaa. Kɛlɛ, mihiɛ ka Yehowa nɔ, ni minyɔmɔwoo yɛ mi-Nyɔŋmɔ lɛ dɛŋ. Agbɛnɛ Yehowa kɛɛ, Yehowa, mɔ ni shɔ mi yɛ musuŋ koni mibatsɔ etsulɔ, ni maŋɔ Israel kɛba eŋɔɔ, koni abua Israel naa abaha lɛ, akɛni mihiɛ ba nyam yɛ Yehowa hiɛ, ni mi-Nyɔŋmɔ lɛ etsɔ mihewalɛ. Ekɛɛ, efaaa akɛ oofee mitsulɔ, ni otee Israel akutsei lɛ ashi, ni okɛ Israelbii ni abaa amɛyi lɛ aku sɛɛ kɛba amɛjaku shikpɔŋ lɛ nɔ kɛkɛ. Shi moŋ, miiŋɔ bo mafee jeŋmajimaji lɛ ala, koni midɛŋ yiwalaheremɔ lɛ ayashɛ je lɛ naagbee he. Bɔ ni Yehowa, Israel kpɔlɔ, kɛ mɔ krɔŋkrɔŋ lɛ, kɛɔ mɔ ni agbe ehe guɔ, ni jeŋmajimaji lɛ hi ehiɛ, nɔyelɔi anyɔŋ lɛ kɛɔ nɛ: Maŋtsɛmɛi aaana lɛ, ni amɛaate shi amɛha lɛ, ni lumɛi hu aaana lɛ, ni amɛaakamɔ shi yɛ ehiɛ, Ejaakɛ Yehowa ehala lɛ. Israel mɔ krɔŋkrɔŋ lɛ, eji anɔkwafo. Abaasaa atswa Yerusalem. Yehowa kɛɛ akɛ, Mibo bo toi yɛ be ni sa mli, ni yiwalaheremɔ gbi nɔ hu miye mibua bo yɛ. Ni mibaa oyi, koni kɛtsɔ onɔ lɛ, mi kɛ maji fɛɛ akpaŋ, koni otee shikpɔŋ lɛ shi oma shi, ni oja amɛgboshinii ni etsɔ amaŋfɔ lɛ oha amɛ. Okɛɛ mɛi ni awo amɛ tsuŋ lɛ akɛ, Nyɛjea kpo koni nyɛye nyɛhe. Ni mɛi ni yɔɔ duŋ mli lɛ, kɛɛmɔ amɛ hu akɛ, Nyɛbaa la hiɛ. Amɛaaye nii yɛ gbɛjegbɛ atoi, ni gɔji ni koo bɛ nɔ fɛɛ aaatsɔ amɛ niyelihe. Hɔmɔ yeŋ amɛ, ni kumai hu yeŋ amɛ, hulu eshaŋ amɛ, ni shia ŋa nɔ kɔɔyɔɔ ni mli edɔ hu esaŋ amɛhe, ejaakɛ mɔ ni musuŋ tsɔɔ lɛ yɛ amɛhe lɛ aaakpala amɛ, ni eeetsɔɔ amɛ gbɛ kɛaatee nubui ahe. Maha migɔji lɛ anɔ atsɔ gbɛ, ni aaasaa migbɛjegbɛi lɛ afee amɛ tempɔŋi. Naa, miwebii aaajɛ shɔŋŋ aba, ni naa, aaajɛ kooyigbɛ kɛ anaigbɛ hu aba, ni mɛi aaajɛ Aswan shikpɔŋ lɛ nɔ yɛ wuoyigbɛ aba. Ŋwɛi, la kɛ miishɛɛ, shikpɔŋ, bɔɔ oshe kɛ nyamɔ, gɔji, nyɛlaa nyamɔ lala, ejaakɛ Yehowa eshɛje emaŋ lɛ mii, ni emɛi ni nii yɔɔ mɔbɔ lɛ, emusuŋ aaatsɔ lɛ yɛ amɛhe. Shi Yerusalem kɛɛ akɛ, Yehowa ekwa mi, minuŋtsɔ lɛ hiɛ ekpa minɔ. Yehowa to he akɛ, Aso yoofoyoo hiɛ aaakpa ebi fufɔoo nɔ, ni emusuŋ etsɔŋ lɛ yɛ emusuŋbi he? Kɛji yoofoyoo tete hiɛ aaakpa ebi nɔ lɛ, mi lɛ, mihiɛ kpaŋ onɔ. Yerusalem, naa, miŋma ogbɛi yɛ midɛŋ kɔkɔŋ. Mihiɛ kpaŋ onɔ kɔkɔɔkɔ. Mɛi ni baasaa atswa bo ama shi lɛ miiba nɔŋŋ, ni mɛi ni fee bo amaŋfɔ lɛ baashi omli ni amɛya. Wo ohiɛ nɔ, ni okwɛ ohe kɛkpe. Owebii lɛ miibua amɛhe naa, amɛmiiba oŋɔɔ. Gbii abɔ ni mi, Yehowa, mihiɛ ka nɛɛ lɛ, amɛaatsɔ tamɔ jwine, ni okɛ amɛ aaawula ohe tamɔ ayemforo feɔ lɛ. Eyɛ mli akɛ afite oshikpɔŋ lɛ, ni afee lɛ amaŋfɔ moŋ nɛ. Shi agbɛnɛ, mɛi baaba omli aahu bɔ ni onaŋ gbɛ oha amɛ. Ni mɛi ni ha afee bo amaŋfɔ lɛ kɛ bo teŋ aaajɛkɛ shɔŋŋ. Bii ni ofɔ yɛ ojaramɔ be lɛ mli lɛ aaakɛɛ yɛ otoiŋ akɛ: Shikpɔŋ nɛɛ yɛ fintɔŋŋ tsɔ ha wɔ. Tsi oya koni wɔna shihilɛhe. Kɛkɛ lɛ, ooobi ohe akɛ, namɔ fɔ bii nɛɛ ha mi? Akpakpaa mibii yɛ mihe ni mitsɔ kene ni bɛ bi. Aŋɔ amɛ nom kɛtee, no hewɔ lɛ, namɔ lɛ amɛ? Naa, ashi mikoome pɛ kɛkɛ, belɛ nɛgbɛ mɛnɛɛmɛi jɛ mɔ? Bɔ ni Nuŋtsɔ lɛ kɛɔ nɛ: Naa, mawo minine nɔ mafɔ̃ majimaji lɛ anine, ni amɛaahiɛ obihii lɛ yɛ amɛkpɔkɔiaŋ kɛaaba. Maŋtsɛmɛi aaatsɔmɔ tamɔ tsɛmɛi aha nyɛ, ni maŋnyɛmɛi aaatsɔmɔ tamɔ yei fufɔhalɔi aha nyɛ. Amɛkɛ amɛhiɛ aaabumɔ shi, amɛaakoto nyɛ, ni amɛaalɛmɔ nyɛnaji ahe mulu. Kɛkɛ lɛ, nyɛaana nyɛle akɛ mi ji Yehowa. Mɛi ni hiɛ ka minɔ lɛ, amɛhiɛ gboiŋ. Ani anyɛɔ ashɔ̃ɔ nii ni kakalɔ eyaha yɛ edɛŋ, aloo anyɛɔ ashɔ̃ɔ nomii ni hewalɔ emɔmɔ yɛ edɛŋ? Shi bɔ ni Yehowa kɛɔ nɛ: Aaashɔ̃ kakalɔ dɛŋ nomii lɛ, ni hewalɔ haa nii lɛ, aaahe yɛ edɛŋ, ejaakɛ mɔ ni kɛ bo aaana lɛ, mikɛ lɛ ena, ni mahere bii lɛ ayiwala. Maha ohaolɔi lɛ agbegbee amɛ diɛŋtsɛ amɛhe, ni amɛ diɛŋtsɛ amɛla aaatɔ amɛdãa. Kɛkɛ lɛ, adesai fɛɛ aaana ale akɛ mi ji Yehowa, nyɛkpɔlɔ, nyɛyiwalaherelɔ, Israel Nyɔŋmɔ Ofe lɛ. Yitso 50. Bɔ ni Yehowa kɛɛ nɛ: Nɛgbɛ nyɛ nyɛshwiemɔ wolo ni mikɛshwie lɛ lɛ yɔɔ? Minyɔjiatsɛmɛi lɛ ateŋ namɔ mihɔɔ nyɛ miha? Dabida, nyɛnishaianii lɛ ahewɔ ni ahɔɔ nyɛ, ni nyɛtɔmɔi lɛ ahewɔ ashwie nyɛ nyɛ. Mɛɛba miba ni mɔ ko mɔ ko bɛ? Mɛɛba mibo mitsɛ ni mɔ ko mɔ ko hereee mi nɔ lɛ? Ani minine efo kuku bɔ ni minyɛɛɛ mɔ yiwala mahere? Aloo mibɛ hewalɛ ni mikɛaakpɔmɔ? Naa, mifãa ni ŋshɔ miɔ, mihaa fai gbiɔ ni amɛtsɔmɔɔ tamɔ shia ŋa, ni amɛmli loi gboiɔ ni amɛshaa, ejaakɛ amɛnaaa nu. Mihaa ŋwɛi diɔ ni ebuɔ kpekpe. Su ni sa ni Yehowa tsulɔ ahi. Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ eha mi nilelɔ lilɛi, bɔ ni afee ni male bɔ ni mikɛ miwiemɔ aaakanya mɔ ni egbede aha. Daa leebi lɛ, ehɛleɔ mi shi, ni egbeleɔ mitoiŋ, koni mibo nɔ ni eyɔɔ mi tsɔɔmɔ toi akɛ kaselɔ. Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ lɛ eha mi nii ashishinumɔ, ni mitseko ehiɛ atua, asaŋ minaaa sɛɛsɛɛ. Mitsɔ mikotosɛɛ miha yilɔi, kɛ midabii hu miha mɛi ni famɔɔ tsɛŋ, ni mijooo hiɛgbele kɛ lajɔ naa foi. Ejaakɛ Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ yeɔ ebuaa mi, no hewɔ lɛ, mihiɛ eshwieko shi. No hewɔ ni mimiaa mihiɛ kɛdamɔ naa, ni mile akɛ mihiɛ eshwieŋ shi. Mɔ ni buɔ mi bem lɛ ebɛŋkɛ. Namɔ kɛ mi aaaye sane? Ha wɔ fɛɛ wɔdamɔ shi. Namɔ ji mɔ ni ekɛ mi ena? Ha ekɛ mi akpe. Naa, Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ lɛ ji mɔ ni yeɔ buaa mi. Namɔ aaabu mi fɔ? Naa, amɛ fɛɛ amɛaasu tamɔ atade, ni omlɛgɛ aaayi amɛ. Nyɛteŋ namɔ sheɔ Yehowa gbeyei? Namɔ boɔ etsulɔ lɛ gbee toi? Kɛji mɔ lɛ nyiɛ duŋ mli, ni la etsooo ehaaa lɛ po, ha ekɛ ehiɛ afɔ Yehowa gbɛi lɛ nɔ, ni ekɛ ehe akpasa Nyɔŋmɔ lɛ. Naa, nyɛ mɛi ni nyɛwoɔ la koni esha mɛi, nyɛ moŋ nyɛhiɛ aaakpata. Nɔ ni nyɛbaana kɛaajɛ midɛŋ nɛ: Haomɔ mli nyɛaajwere, nyɛ diɛŋtsɛ moŋ nyɛaanyiɛ la ni nyɛwo lɛ mli. Yitso 51. Yerusalem miishɛjemɔ. Yehowa kɛɛ, nyɛ mɛi ni nyɛtaoɔ ni akpɔ nyɛ lɛ, nyɛboa mi toi. Nyɛ mɛi ni nyɛtaoɔ Nuŋtsɔ lɛ sɛɛgbɛ, nyɛjwɛŋa tɛsaa ni agba nyɛ kɛjɛ mli lɛ, kɛ tɛbu ni atsa nyɛ kɛjɛ mli lɛ he. Nyɛkwɛa nyɛtsɛ Abraham kɛ Sara, mɛi amli ni nyɛjɛ lɛ. Beni mitsɛ Abraham lɛ, ekome ni, shi mijɔɔ lɛ, ni miha ewo shwiei babaoo. Ejaakɛ Yehowa baashɛje Yerusalem mii. Ebaashɛje hei fɛɛ ni efee koikoi lɛ amii. Ebaaha eŋa lɛ nɔ atsɔ tamɔ Eden, ni eshia ŋa lɛ baatsɔ tamɔ Yehowa diɛŋtsɛ abɔɔ. Jɛi baasɔ kɛ mliflimɔ kɛ nyamɔ kɛ shidaa lalai. Mimaŋbii, nyɛboa mi toi. Mimaŋ, nyɛfea toi nyɛhaa mi, ejaakɛ mibawo mla, ni mijalɛ saneyeli aaatso la aha majimaji lɛ. Midɛŋ yiwalaheremɔ be lɛ ebɛŋkɛ etã. Miyiwalaheremɔ lɛ baaje kpo, ni mi diɛŋtsɛ maye majimaji lɛ anɔ. Ŋshɔnaa shikpɔji lɛ miikwɛ mi gbɛ, ni amɛhiɛ ka mihewalɛ lɛ nɔ. Nyɛwoa nyɛhiɛ nɔ nyɛkwɛa ŋwɛi, ni nyɛkwɛa shikpɔŋ ni yɔɔ ŋwɛi shishi hu. Ejaakɛ ŋwɛi baalaaje tamɔ lasu, ni shikpɔŋ lɛ baasuu tamɔ atade, ni enɔ gbɔmɛi aaagboi tamɔ adɔdɔji. Shi miyiwalaheremɔ lɛ aaahi shi kɛaatee naanɔ, ni mikpɔmɔ lɛ bɛ naagbee. Nyɛ mɛi fɛɛ ni le nɔ ni ji jalɛ, nyɛboa toi. Nyɛ maŋbii ni mimla lɛ yɔɔ nyɛtsuiaŋ, nyɛkashea adesa dɛŋ ahorabɔɔ gbeyei. Asaŋ, nyɛtsuii akafãa yɛ limɔ ni aali nyɛ hewɔ. Ejaakɛ amɛhiɛ aaakpata tamɔ mama ni omlɛgɛŋ ye, loo kuntu ni gɔgɔmii eye. Shi mikpɔmɔ lɛ aaahi shi kɛaatee naanɔ, ni miyiwalaheremɔ lɛ aaahi shi yinɔi fɛɛ. Tee shi, tee shi koo, Yehowa, wo ohewalɛ nine lɛ nɔ. Tee shi tamɔ ofee blema ko lɛ, tamɔ yɛ jeeŋmɔ yinɔi komɛi anɔ lɛ. Aso jeee bo oflɔ ŋshɔŋ kooloo Rahab lɛ mli dukuduku lɛ? Aso jeee bo oflɔ kooloo drako gbeyeigbeyei lɛ mli lɛ? Aso jeee bo oha ŋshɔ mii lɛ? Ani jeee bo oha bu kwɔŋkwɔŋ lɛ mli nu mii, ni ogba gbɛ yɛ ŋshɔ lɛ mli, oha mɛi ni okpɔ̃ amɛ lɛ ni amɛfo mli kɛho lɛ? No hewɔ lɛ, mɛi ni Yehowa ekpɔ̃ amɛ lɛ aaaku amɛsɛɛ, ni amɛaaba Zion kɛ lala. Amɛaanya, ni amɛmii aaashɛ. Amɛhiɛ awerɛho lɛ, amɛdɔmɔŋ tsɔi dɔŋŋ. Yehowa miikɛɛ akɛ, mi mishɛjeɔ nyɛmii. Mɛɛba osheɔ adesa ni baagbo, adesa ni etamɔ jwɛi gbeyei, ni ohiɛ ekpa Yehowa obɔlɔ lɛ moŋ nɔ? Ohiɛ ekpa mɔ ni lɛɛ ŋwɛi mli eha shi, ni eto je lɛ shishi lɛ nɔ? Mɛɛba osheɔ gbeyei jenamɔ tuu, yɛ haolɔ lɛ grimɔ, kɛ ehe ni esaa kɛkpata ohiɛ lɛ hewɔ? Ni nɛgbɛ haolɔ lɛ grimɔ lɛ yɔɔ po? Etsɛŋ kwraa ni aaaŋmɛɛ gboklɛfoi lɛ ahe. Amɛgboiŋ ni amɛwala sɛɛ baatsɛ, ni nɔ ni amɛaaye ebɔŋ amɛ. Ejaakɛ mi ji Yehowa o-Nyɔŋmɔ lɛ, mɔ ni teɔ ŋshɔ shi, ni emli ŋshɔkei feɔ hamahama lɛ. Migbɛi ji Yehowa Taiatsɛ. Mi, milɛɛ ŋwɛi mli miha shi, ni mito je lɛ shishi. Mikɛɛ Yerusalem akɛ, miwebii ji nyɛ, mikɛ miwiemɔi lɛ ewo nyɛnaa, ni mikɛ minine miibu nyɛhe. Yerusalem nɔnaa naagbee. Ao Yerusalem, wo ohe nɔ, wo ohe nɔ, tee shi odamɔ shi. Onu toigbalamɔ kpulu lɛ mli daa ni jɛ Yehowa diɛŋtsɛ dɛŋ lɛ. Ni onu owoo mli, ni olɛmɔ kpulu lɛ mli, ni eha odidãa. Mɔ ko mɔ ko bɛ ebii ni efɔ lɛ ateŋ ni aaatsɔɔ lɛ gbɛ. mɔ kome folo nɛkɛ bɛbii ni elɛ lɛ ateŋ ni aaamɔ enine mli. Saji enyɔ nɛɛ ebɔɔ nɔ. Ta ekpata oshikpɔŋ lɛ hiɛ, ni hɔmɔ hu eye omaŋbii. Namɔ aaashɛje omii? Obii lɛ etɔ biti. Amɛkamɔkamɔɔ shi yɛ blohui lɛ fɛɛ akoji tamɔ baayelɔ ni adu lɛ yɛ tsɔne mli. Amɛyimɔ obɔbɔ kɛ Yehowa mlila kɛ o-Nyɔŋmɔ lɛ kamɔ lɛ. No hewɔ lɛ, nyɛ Yerusalem nɔnalɔi ni nyɛdidaa tsɛbelɛ nyɛtɔrɔko daa, nyɛboa toi. Bɔ ni Nuŋtsɔ Yehowa, o-Nyɔŋmɔ, mɔ ni yeɔ emaŋ lɛ sane ehaa lɛ lɛ kɛɛ nɛ: Naa, mihe didaamɔ dãa kpulu lɛ yɛ nyɛdɛŋ. Nyɛnuŋ mimlifu naa kpulu lɛ mli dãa lɛ dɔŋŋ. Maŋɔ maha nyɛhaolɔi lɛ, mɛi ni kɛɔ nyɛ akɛ, nyɛkamɔa shi, koni wɔnyiɛ nyɛnɔ kɛhoa, ni nyɛtsɔ tamɔ gbɛjegbɛ koni wɔnyiɛ nyɛnɔ lɛ. Yitso 52. Nyɔŋmɔ baahere Yerusalem. Ao Yerusalem, ohiɛ atsɛ, ohiɛ atsɛ, teemɔ ohewalɛ lɛ shi. Ao Yerusalem maŋ krɔŋkrɔŋ, wulamɔ kɛ otadei fɛɛfɛji lɛ, ejaakɛ foolɔi kɛ mɛi ni he tseee boteŋ ogboi lɛ mli dɔŋŋ. Ao Yerusalem ni aŋɔ bo nom, tee shi. Kpokpomɔ ohe mlu lɛ, tee shi ota shi. Zion biyoo ni aŋɔ bo nom, fɛnemɔ kpaa ni yɔɔ okuɛ lɛ, ejaakɛ bɔ ni Yehowa kɛɛ nɛ: Beni ahɔɔ nyɛ lɛ, aheee nyɛyi shika ko, ni jeee shika hu akɛbaakpɔ̃ nyɛ. Shi bɔ ni Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ kɛɛ nɛ: Jeee ŋmɔ ko lɛ, mimaŋ lɛ diɛŋtsɛ tee Egypt ni eyahi jɛi akɛ gbɔi. Shi Asiriabii lɛ wa amɛyi yakatswaa. No hewɔ lɛ agbɛnɛ mɛni mafee yɛ he, akɛni miina mimaŋ lɛ ni Babilonbii eŋɔ amɛ nom yakatswaa lɛ? Amɛnɔyelɔi lɛ shwãa kɛkɛ amɛshwãa, Yehowa kɛɛ, ni gbi muu fɛɛ lɛ amɛgbeɔ migbɛi lɛ he guɔ. No hewɔ lɛ, mimaŋbii lɛ aale migbɛi lɛ, ejaakɛ nakai gbi lɛ nɔ lɛ, amɛaale akɛ mi ji mɔ ni kɛɔ akɛ, naa, mi nɛ lɛ. Kwɛ bɔ ni sanekpakpa shiɛlɔ ni shiɛɔ hejɔlɛ, sanekpakpa shiɛlɔ ni shiɛɔ yiwalaheremɔ lɛ naji yɔɔ fɛo yɛ gɔji lɛ anɔ, mɔ ni kɛɔ Zion akɛ, naa, o-Nyɔŋmɔ lɛ ni yeɔ maŋtsɛ agbɛnɛ. Bo toi, omɛi ni buɔ maŋ lɛ he lɛ fɛɛ tswɛm ehole amɛgbee anɔ, ni amɛmiila kɛ miishɛɛ, ejaakɛ amɛmiina faŋŋ akɛ Yehowa eku esɛɛ kɛmiiba Zion. Yerusalem tsui koikoi, nyɛ fɛɛ tswɛm, nyɛwoa nyamɔ lala nɔ, ejaakɛ Yehowa eshɛje emaŋ lɛ mii, ehere Yerusalem yiwala. Yehowa ejie ehewalɛ krɔŋkrɔŋ lɛ kpo etsɔɔ majimaji lɛ fɛɛ, ni je muu lɛ fɛɛ aaana wɔ-Nyɔŋmɔ lɛ dɛŋ yiwalaheremɔ lɛ. Nyɛ mɛi fɛɛ ni nyɛtereɔ sɔlemɔtsu lɛ nibii lɛ, nyɛkataa nɔ ko ni he tseee he, nyɛtsua nyɛhe, ni nyɛshia, nyɛshia Babilon nyɛyaa. Shi moŋ nyɛshiŋ nyɛyaŋ yɛ hejojoomɔ naa, ni asaŋ jeee yɛ foijee naa hu. Ejaakɛ Yehowa baanyiɛ nyɛhiɛ, ni Israel Nyɔŋmɔ lɛ baanyiɛ nyɛsɛɛ. Tsulɔ nɔnalɔ lɛ. Bɔ ni Yehowa kɛɛ nɛ: Naa, mitsulɔ lɛ baashwere, aaawo ehiɛ nyam, ni aaawo enɔ, aaawo enɔ gojoo. Mɛi babaoo ahe aaajɔ amɛhe yɛ ehewɔ, ejaakɛ ehiɛ efite bɔ ni ehiɛɛɛ gbɔmɔ hiɛ dɔŋŋ. Egbɔmɔtsosu tamɔɔɔ gbɔmɛi adesai anɔ dɔŋŋ. Nakai nɔŋŋ eeeha maji babaoo anaa aaakpa amɛhe. Maŋtsɛmɛi aaamua amɛnaa yɛ ehewɔ. Ejaakɛ amɛbaana nii ni agbako amɛ dã, ni amɛbaanu nɔ ni amɛnuko dã lɛ shishi. Yitso 53. Maŋbii lɛ to he akɛ, namɔ aaahe sane ni wɔnu nɛɛ eye, ni namɔ Yehowa ejie ehewalɛ nine lɛ kpo etsɔɔ? Ejaakɛ ekwɛŋ yɛ ehiɛ tamɔ tsofɔ, tamɔ tso shishi faa ni etsɛ yɛ shikpɔŋ gbiŋ mli. Ehe bɛ nyam lɛ, ebɛ su ko hu ni aaaha wɔkwɛ lɛ, ni ehe bɛ fɛo ko hu ni aaaha ehe afee wɔ akɔnɔ. Agbe ehe guɔ, ni gbɔmɛi kwa lɛ. Eye awerɛho, ni ele hejaramɔ, Etamɔ mɔ ni atsɔɔ hiɛ atoɔ afã kɛ ana lɛ lɛ. Agbe ehe guɔ, ni wɔbuuu lɛ wɔhaaa fɛifɛi. Anɔkwa, wɔhelai lɛ, lɛ etere, ni wɔhejaramɔ lɛ, lɛ ehole eshwie enɔ. Shi wɔ lɛ, wɔbu lɛ akɛ mɔ ko kɛkɛ ni Nyɔŋmɔ gbala etoi ni ena nɔ. Shi apila lɛ yɛ wɔ moŋ wɔtɔmɔi ahewɔ, atswa lɛ nii yɛ wɔnishaianii lɛ ahewɔ. Agbala etoi koni wɔna hejɔlɛ, ni ehefaji lɛ akɛtsaa wɔ. Wɔ fɛɛ tswɛm wɔtamɔ toi ni edu gbɛ. Wɔteŋ mɔ fɛɛ mɔ ekɔ lɛ diɛŋtsɛ egbɛ, ni Yehowa kɛ wɔ fɛɛ wɔnɔsha lɛ fɔ̃ enɔ. Afee lɛ niseniianii ni apiŋ lɛ, kɛlɛ etswaaa esɛŋ. Bɔ ni too gwantɛŋbi ni akɛ lɛ yaa yagbe lɛ, loo too gwantɛŋbi feɔ dioo yɛ ehetsɔikulɔi ahiɛ lɛ, nakai etswaaa esɛŋ lɛ. Aye lɛ toikɔdɔmɔ sane ni aŋɔ lɛ kɛtee. Namɔ aaanyɛ asusu nɔ ni aaaba enɔ? Ejaakɛ asha lɛ kɛjɛ hiɛkãalɔi ashikpɔŋ lɛ nɔ kɛtee. Mimaŋbii lɛ atɔmɔi ahewɔ apiŋ lɛ lɛ. Atsa ebu yɛ eshafeelɔi ateŋ, tsɛbelɛ efeko esha ko lɛ, emaleko dã, ni afu lɛ yɛ niiatsɛmɛi ateŋ. Eji Yehowa yiŋtoo akɛ atswa lɛ nɔ ni apila lɛ. Kɛji eŋɔ ehe eshã afɔle yɛ esha hewɔ lɛ, ebaana shwiei ni ewala sɛɛ aaatsɛ, ni kɛtsɔ lɛ enɔ lɛ, nɔ ni sa Yehowa hiɛ lɛ aaashwere. Esusuma haomɔ lɛ hewɔ lɛ, eeena nii ni aaaha etsui anyɔ emli. Kɛtsɔ mitsulɔ jalɔ lɛ nilee nɔ lɛ, eeeha aŋɔ mɛi babaoo akɛ jalɔi, ni eeetere amɛnishaianii lɛ. No hewɔ lɛ, maha lɛ egbɛfaŋnɔ yɛ mɛi wuji ateŋ, ni ekɛ hewalɔi aaaja haanii, ejaakɛ eŋɔ ehe eha gbele, ni abu lɛ ashi mlatɔlɔi lɛ anɔ. Kɛlɛ, etere mɛi pii ahe eshai, ni edamɔ mli eha eshafeelɔi. Yitso 54. Bɔ ni Yehowa sumɔɔ Israel ehaa. Yerusalem yoo kene, wo nyamɔ lala nɔ. Bo ni okɔmɔko dã, bolɔmɔ kɛ miishɛɛ. Ejaakɛ mɔ ni ewu kwa lɛ lɛ, ebii ayi baafa fe mɔ ni yɔɔ wu lɛ bii. Yehowa kɛɛ, lɛɛmɔ obuu lɛ mli, kpɔ̃ oshihilɛhe lɛ mamai lɛ amli, kaalɛte he. Ha etaŋkpei lɛ aklɛ, ni okla oshingbletsei lɛ ni awa. Ejaakɛ oolɛɛ shi kɛya ninejurɔ gbɛ kɛ abɛku gbɛ fɛɛ, ni oshwiei aaaye majimaji anɔ, ni amɛaahe shi yɛ maji ni kamɔ shi amaŋfɔi lɛ amli. Kaashe gbeyei ejaakɛ ohiɛ eshwieŋ shi, ni ohe akajara bo ejaakɛ agbeŋ ohiɛ dɔŋŋ. Ejaakɛ ohiɛ aaakpa oblayei hiɛgbele lɛ nɔ, ni okulafeemɔ mli hejaramɔ lɛ okaiŋ dɔŋŋ. Ejaakɛ obɔlɔ lɛ aaatsɔ wu aha o. Yehowa Taiatsɛ ji egbɛi, ni Israel Mɔ Krɔŋkrɔŋ Kome lɛ ji okpɔlɔ lɛ. Je lɛ fɛɛ Nyɔŋmɔ ji egbɛi. Yehowa miitsɛ o kɛba eŋɔɔ, ni ekɛɛ, Israel, otamɔ yoo ni ewu ekwa lɛ, ni eye ŋkɔmɔ yɛ mumɔ mli, tamɔ oblahii aŋa ni ashwie lɛ. Hiŋmɛitswaa kɛkɛ mikwa o, shi mikɛ mlitsɔlɛ kpele baabua onaa. Mikɛ mihiɛ tee bo hiŋmɛitswaa yɛ mlifu ni eteke nɔ naa, shi mikɛ naanɔ suɔmɔ aaha mimusuŋ atsɔ mi yɛ ohewɔ. Bɔ ni Yehowa, okpɔlɔ lɛ kɛɛ nɛ: Be nɛɛ tamɔ Noa be lɛ ha mi, bɔ ni mikã kita akɛ Noa be lɛ mli nu afua lɛ ebahaŋ shikpɔŋ lɛ nɔ dɔŋŋ lɛ, nakai mikãa kita akɛ mimli fuŋ bo, ni mikãŋ ohiɛ. Gɔji lɛ aaajɛ amɛshihilɛhei lɛ aya, ni gɔŋkpɔi lɛ hu aaafamɔ kɛaatee nɛ. Shi suɔmɔ ni miyɔɔ ha bo lɛ tsakeŋ, ni mikɛ bo teŋ toiŋjɔlɛ kpaŋmɔ lɛ hu mikuŋ mli. Bɔ ni Yehowa mɔ ni musuŋ tsɔɔ lɛ yɛ ohe lɛ kɛɛ nɛ: Ao Yerusalem ni apiŋ bo, maŋ ni ahum tswa bo, shi ashɛjeee omli. Naa, mikɛ ojarawatɛi baatswa bo mama shi, ni mikɛ safiro tɛ baatswa ofane shi lɛ. Mikɛ rubi tɛ baatswa omɔji lɛ, ni mikɛ ojarawatɛ baafee ogboi lɛ. Ni ohe gbogbo lɛ hu, mikɛ tɛi ni jara wa baatswa. Yehowa diɛŋtsɛ ni baatsɔɔ omlibii lɛ nii, ni amɛbaashwere jogbaŋŋ. Jalɛ shihilɛ aaahe shi yɛ omli, yiwalɛ nifeemɔ kɛ bo teŋ baajɛkɛ, no hewɔ lɛ osheŋ gbeyei, ni tsuifaa nifeemɔ bɛŋkɛŋ bo, no hewɔ lɛ otsui efaŋ. Kɛji mɔ ko aaabatua bo lɛ, jeee mi ejɛ. Mɔ fɛɛ mɔ ni aaate shi awo bo lɛ, lɛ moŋ ebaagbee shi. Naa, mi mibɔ sɔ̃lɔ, mɔ ni hoɔ ŋai lai kɛsɔ̃ɔ tawuu nii lɛ, ni mi nɔŋŋ mibɔ tabilɔ, mɔ ni kpataa nibii ahiɛ lɛ. Shi tawuu nii ko kwraa bɛ ni asɔ̃ ni aaanyɛ bo awui aye. Ooona hetoo oha wiemɔ fɛɛ wiemɔ ni aaawie ashi bo. Enɛ ji nɔ ni asaa ato Yehowa tsuji agboshinii kɛ amɛjalɛ nii ni jɛ midɛŋ lɛ, Yehowa kɛɛ. Yitso 55. Nyɔŋmɔ dɛŋ mɔbɔnalɛ lɛ. Yehowa kɛɛ, Wii, nyɛ mɛi fɛɛ ni kumai yeɔ nyɛ, nyɛbaa nu he. Nyɛ mɛi hu ni bɛ shika, nyɛbaa nyɛbahea ŋmaa nyɛyea. Nyɛbaa, nyɛbahea wein kɛ fufɔ, jeee kɛ shika, shi moŋ kɛ nyɛdɛ flo. Mɛɛba nyɛkɛɔ shika nyɛkɛheɔ nii ni jeee ŋmaa, ni nyɛkɛ nyɛnitsumɔ nyɔmɔwoo heɔ nɔ ni haaa mɔ atɔ? Nyɛboa mi toi jogbaŋŋ, ni nyɛfea nɔ ni makɛɛ nyɛ lɛ, ni nyɛaaye niyenii kpakpa fe fɛɛ, ni nyɛmii aaashɛ. Nyɛfea toi ni nyɛbaa miŋɔɔ, nyɛboa mi toi, ni eyi aaana wala. Mikɛ nyɛ baakpaŋ naanɔ kpaŋmɔ, ni ji mimɔbɔnalɛ ni sɛɛ efooo ni mikɛwo David shi lɛ. Naa, mifee lɛ majimaji lɛ ahiɛnyiɛlɔ kɛ tatsɛ, koni etsɔ mihe odaseyelɔ eha majimaji lɛ. Naa, ooofɔ nine otsɛ maji ni oleee, ni maji ni leee bo hu aahiɛ foi kɛaba oŋɔɔ yɛ Yehowa o-Nyɔŋmɔ lɛ hewɔ, ejaakɛ owo ehiɛ nyam. Nyɛtaoa Yehowa be mli ni eeeha ana lɛ. Nyɛtsɛa lɛ be mli ni ebɛŋkɛ. Ha mɔ fɔŋ lɛ akwa ejeŋba fɔŋ lɛ, ni nɔshafeelɔ atsake ejwɛŋmɔ. Ha eku esɛɛ kɛba Yehowa ŋɔɔ, ni emusuŋ aaatsɔ lɛ yɛ ehewɔ. Ekpale kɛba wɔ-Nyɔŋmɔ lɛ ŋɔɔ, ni ekɛaafa lɛ aahu. Yehowa kɛɛ, ejaakɛ jeee mijwɛŋmɔi lɛ ji nyɛjwɛŋmɔi lɛ, ni jeee nyɛgbɛi lɛ ji migbɛi lɛ. Ejaakɛ bɔ ni ŋwɛi kwɔ fe shikpɔŋ lɛ, nakai migbɛi lɛ kwɔ fe nyɛgbɛi lɛ, ni mijwɛŋmɔ kwɔ fe nyɛjwɛŋmɔi lɛ. Ejaakɛ bɔ ni nu kɛ snow nɔ kɛjɛɔ ŋwɛi shwieɔ shi, ni ekuuu esɛɛ kɛyaaa ŋwɛi, akɛ ja eha shikpɔŋ lɛ nu, ni eha eba nii, ni ewo yibii, ni eha nidulɔ wui, ni ekɛ niyenii eha mɔ ni yeɔ lɛ. Nakai nɔŋŋ ni miwiemɔ ni jɛɔ midaaŋ lɛ hu aaafee. Ekuŋ esɛɛ kɛbaŋ miŋɔɔ efolo, shi moŋ eeetsu nɔ ni mito miha lɛ lɛ, ni eeeye kunim yɛ nɔ hewɔ ni mitsu lɛ lɛ mli. Ejaakɛ nyɛbaashi Babilon kɛ nyamɔ, ni aaakpala nyɛ kɛshi yɛ toiŋjɔlɛ mli. Gɔji lɛ kɛ gɔŋkpɔi lɛ aaawo nyamɔ lala nɔ yɛ nyɛhiɛ, ni ŋa nɔ tsei lɛ fɛɛ aaatswa amɛdɛŋ kɛ miishɛɛ. Ŋmeitso najiaŋ lɛ, sɛsɛo aaakwɛ̃, ni aklatii najiaŋ lɛ, shɔ̃ aaakwɛ̃. Enɛ baatsɔ Nuŋtsɔ lɛ kaimɔnɔ, kaimɔnɔ ni aaahi shi kɛaatee naanɔ tɔɔ. Yitso 56. Jeŋmaji fɛɛ baatsɔ Nyɔŋmɔ bii. Bɔ ni Yehowa kɛɛ nɛ: Nyɛyea jalɛ sane, ni nyɛfea nɔ ni ja, ejaakɛ midɛŋ yiwalaheremɔ lɛ eshɛ shi eta, ni abaajie lɛ kpo atsɔɔ. Ajɔɔ gbɔmɔ adesa ni feɔ enɛ, no ji mɔ ni hiɛɔ mli kpɛŋŋ, ni eyeɔ hejɔɔmɔ gbi lɛ, ni ebuleee hejɔɔmɔ gbi lɛ, ni ewieɔ ehe kɛjɛɔ efɔŋ he. Gbɔ ni kɛ ehe ebakpɛtɛ Yehowa lɛ, ekakɛɛ akɛ, Yehowa baajie mi yɛ emɛi lɛ ateŋ. Osai hu akakɛɛ akɛ, naa, tsogbin kɛkɛ ji mi, ni abuŋ mi ashiŋ Nyɔŋmɔ webii lɛ anɔ. Osai ni yeɔ hejɔɔmɔ gbi lɛ, ni amɛfeɔ nii ni sa mihiɛ, ni amɛhiɛɔ mikpaŋmɔ lɛ mli tswɛ lɛ, maha amɛna gbɛi yɛ misɔlemɔwe lɛ, kɛ mimaŋbii lɛ ateŋ, gbɛi ni hi fe bihii kɛ biyei. Maha amɛna gbɛi ni baahi shi kɛya naanɔ fɛɛ, ni agbeŋ kɔkɔɔkɔ. Gbɔi ni kɛ amɛhe baakpɛtɛ Yehowa koni amɛsɔmɔ lɛ, ni amɛsumɔ egbɛi lɛ, asaŋ koni amɛtsɔmɔ etsuji lɛ, mɛi fɛɛ ni toɔ hejɔɔmɔ gbi lɛ, ni amɛhiɛɔ mikpaŋmɔ lɛ mli kpɛŋŋ lɛ, amɛji mɛi ni mikɛaaba Zion, ni ji migɔŋ krɔŋkrɔŋ lɛ nɔ, ni maha amɛnya yɛ misɔlemɔwe lɛ. Amɛshãa afɔlei lɛ kɛ amɛfɔlei krokomɛi lɛ aaasa mihiɛ yɛ mifɔleshaa latɛ lɛ nɔ. Ejaakɛ aatsa miwe lɛ akɛ gbɔmɛi fɛɛ asɔlemɔwe. Bɔ ni Yehowa Ofe, mɔ ni kpala emaŋ Israel kɛjɛ nomŋɔɔ mli kɛku sɛɛ kɛba lɛ kɛɛ nɛ: Masaa makpala mɛi krokomɛi kɛba, kɛbafata mɛi ni mikpala kɛba momo lɛ ahe. Abu Israel maŋ hiɛnyiɛlɔi lɛ fɔ. Nyɛ ŋa nɔ kooloi kɛ nyɛ koo mli kooloi hu fɛɛ, nyɛbaa nyɛbayea nii. Israel maŋ hebulɔi lɛ eshwila, amɛleee nii. Gbei mumui ji amɛ, amɛnyɛɛɛ amɛbolɔ, amɛwieɔ yɛ wɔ mli, amɛkamɔɔ shi, ni amɛsumɔɔ wɔdɔŋ wɔɔ. Gbei fulɔi ni, amɛleee mitɔ. Nɛkɛ tookwɛlɔi ni ji maŋ hiɛnyiɛlɔi nɛɛ lɛ hu, amɛbɛ jwɛŋmɔ. Amɛ fɛɛ amɛkɔlɔ amɛgbɛ. Mɔ fɛɛ mɔ miifo ekome nɔ mli. Amɛkɛɔ akɛ, nyɛbaa, nyɛhaa wɔwoa wein wɔmaa shi, ni wɔnua bɔ ni wɔɔnyɛ. Wɔ hu baatamɔ ŋmɛnɛ, ni eeeteke nɔ po. Yitso 57. Akã Israel hiɛ yɛ emagajamɔ hewɔ. Jalɔ hiɛ kpataa, ni mɔ ko mɔ ko kɛ esane lɛ wooo etsuiŋ. Aŋɔɔ gbɔmɛi kpakpai kɛjɛɔ jeŋ kɛyaa, ni mɔ ko mɔ ko nuuu shishi. Ejaakɛ aŋɔɔ gbɔmɔ kpakpa lɛ kɛyaa kɛjɛɔ haomɔ mli, ni eboteɔ hejɔlɛ mli. Mɛi ni baa amɛjeŋ yɛ jalɛ naa lɛ, amɛyɛ toiŋjɔlɛ mli yɛ gbohiiaje. Shi nyɛ lɛ, nyɛtsia nyɛbaa biɛ, nyɛ klamɔfoi abii, kɛ gbalafitelɔi abii, kɛ ajwamaŋi abii. Namɛi ahe fɛo nyɛyeɔ lɛ? Namɛi nyɛgbɛɔ nyɛdaaŋ hatoo nyɛwoɔ ni nyɛleɔ lɛ? Ani jeee toigbolɔi kɛ amalelɔi ashwiei ji nyɛ lo? Nyɛkɛ heloo akɔnɔ fɔŋ feɔ akaakanii yɛ tso fɛɛ tso ni ebu shi kusuu shishi. Nyɛgbeɔ nyɛmusuŋbii nyɛkɛshãa afɔle yɛ jɔi amli kɛ tɛsaa afɔji amli. Nyɛkɔlɔɔ fai anaa afɔbitɛi, ni nyɛ diɛŋtsɛ nyɛjaa amɛ akɛ wɔŋ. Nyɛfɔseɔ daa nyɛshwieɔ shi nyɛhaa amɛ akɛ afɔle, ni nyɛshãa niyenii afɔle nyɛkɛhaa amɛ. Aso mitsui aaanyo mimli yɛ enɛɛmɛi ahewɔ? Nyɛyaa gɔji ni kwɔlɔ sɔmlɔmɔɔ lɛ anɔ nyɛyashãa afɔle, ni nyɛkɛ nyɛhe wɔɔ yɛ jɛi. Nyɛkɛ nyɛmagai ni anyaŋeɔ lɛ mamɔɔ nyɛshinai ashi. Nyɛkwaa mi, nyɛjieɔ nyɛyayai mli, ni nyɛkɛ nyɛsuɔlɔi kwɔɔ kɛyaa nyɛsaatsei ni lɛɛlɛɛ anɔ. Nyɛwoɔ amɛ nyɔmɔ koni amɛkɛ nyɛ awɔ. Jɛi nyɛgbeɔ nyɛkɔnɔ yɛ. Nyɛwoɔ jeŋmai, ni nyɛkpaa muŋma kɛyaa, ni nyɛyajaa wɔŋ Molek. Otsuɔ obɔfoi kɛyaa shɔŋŋ, kɛyaa gbohiiajeŋ tete. Ogba ohe naa kɛtao wɔji krokomɛi, shi okɛɛɛ ohe akɛ, sɛɛnamɔ ko bɛ he. Ona hewalɛ hee, no hewɔ lɛ ogbɔjɔɔɔ. Namɔ gbeyei oshe, ni otsui fã, hewɔ ni omale, ni okaiii mi, ni oyasusuuu mihe lɛ? Aso diŋ ni mifee ni miŋamɔ mihiŋmɛi lɛ hewɔ ni osheee mi gbeyei lɛ? Mibaajaje ojalɛ ni osusu akɛ oja lɛ, kɛ onifeemɔ nii lɛ hu fɛɛ matsɔɔ, shi oona akɛ onaŋ sɛɛ ko yɛ mli. Kɛji obolɔ waa lɛ, ha owɔji lɛ ni obua naa lɛ ahere o. Kɔɔyɔɔ aaalo amɛ kɛaatee, gugɔ mli kɔɔyɔɔ tete aaalo amɛ kɛaatee. Shi mɛi ni baa mi abo lɛ aaŋɔ shikpɔŋ lɛ amɛye, ni migɔŋ krɔŋkrɔŋ Zion lɛ aaatsɔ amɛnɔ. Nyɔŋmɔ baaye ebua. Yehowa kɛɛ akɛ, nyɛjea gbɛ lɛ, nyɛjea, nyɛjajea gbɛ lɛ. Nyɛjiea pampi fɛɛ pampi yɛ mimaŋbii lɛ agbɛ lɛ nɔ. Ejaakɛ bɔ ni mɔ koome ni yɔɔ ŋwɛi flooflo, naanɔ mɔ ni gbɛi ji krɔŋkrɔŋ lɛ kɛɛ nɛ: Ŋwɛi shɔŋŋ kɛ he krɔŋkrɔŋ lɛ mihiɔ. Asaŋ, mikɛ mɔ ni tswiaa shi kɛ dɔlɛ, ni ebaa ehe shi yɛ mumɔ mli lɛ hiɔ shi. Koni maha heshibalɔi amumɔ ana wala hee, ni mɛi ni tswiaa shi kɛ dɔlɛ lɛ atsui ana wala hee. Ejaakɛ mibeŋ kɛyaŋ naanɔ, ni jeee daa mimli aaawo la. Ejaakɛ mi midɛŋ mumɔ jɛɔ, ni mi mibɔ wala mumɔ. Nɔ sha ni yɔɔ ehiŋkɔɔ lɛ mli hewɔ lɛ, mimli wo la. Migwao lɛ, ni mikɛ mihiɛ tee lɛ, ni mimli fu. Shi etee nɔ ekwa mi, ni eye etsui naa sane. Mina gbɛ fɔŋ ni enyiɛ lɛ, shi mibatsa lɛ, mibakpala lɛ, ni mibashɛje lɛ kɛ mɛi ni ekɛyeɔ ŋkɔmɔ lɛ amii. Hejɔlɛ, hejɔlɛ aha mɔ ni yɔɔ shɔŋŋ kɛ mɔ ni bɛŋkɛ fɛɛ. Mibatsa miwebii lɛ, shi mɛi fɔji lɛ amɛtamɔ ŋshɔ ni efee hamahama. Ejaakɛ enyɛɛɛ ŋmɛdɛŋ, ni ŋshɔkei lɛ loɔ muji kɛ ŋmɔtɔ ebabuaa shi. Hejɔlɛ ko bɛ ha mɛi fɔji, mi-Nyɔŋmɔ lɛ kɛɛ. Yitso 58. Anɔkwa ŋmaahilɛ. Yehowa kɛɛ akɛ, bolɔmɔ waa, kaaha onaa miiba shi, wo ogbee nɔ tamɔ tɛtrɛmantrɛ, jajemɔ mimaŋbii lɛ ahe eshai lɛ otsɔɔ amɛ, tsɔɔmɔ Israel we lɛ amɛhe eshai lɛ. Tsɛbelɛ gbi fɛɛ gbi lɛ, amɛtaoɔ misɛɛgbɛ, ni amɛshweɔ akɛ amɛle migbɛi lɛ tamɔ maŋ ni yeɔ jalɛ sane, ni amɛkwako amɛ-Nyɔŋmɔ lɛ mlai lɛ. Amɛtaoɔ akɛ mabu amɛ bem akɛ jalɔi, ni amɛsumɔɔ akɛ amɛtsi amɛbɛŋkɛ Nyɔŋmɔ. Amɛkɛɔ akɛ, mɛɛba wɔhiɔ ŋmaa ni bo Yehowa onaaa lɛ? Mɛɛba wɔhumiɔ shi ni onaaa lɛ? Shi Yehowa kɛɛ, naa, nyɛŋmaahilɛ gbi lɛ nɔ lɛ, nyɛ diɛŋtsɛ nyɛnɔ mli nyɛfoɔ, ni nyɛwaa nyɛnitsulɔi fɛɛ ayi. Naa, nyɛŋmaahilɛ be lɛ mli lɛ, nɔ ni eshwɛ nyɛ kɛkɛ ji bei kɛ nɔmɔ, ni nyɛmamɔɔ nyɛhe atswɛrɛ kɛ yiwalɛ. Nɛkɛ ŋmaa ni nyɛhiɔ ŋmɛnɛŋmɛnɛ nɛɛ lɛ haŋ anu nyɛgbee yɛ ŋwɛi. Ani nɛkɛ ŋmaahilɛ mli to lɛ? Enɛ ji ŋmaahilɛ ni gbɔmɔ kɛhumiɔ shi lɛ. Ani no ji yishimaa kɛ kpekpebumɔ kɛ lamlu mlikamɔ lo? Enɛ nɛ tsɛɔ lɛ ŋmaahilɛ gbi ni sa Yehowa hiɛ lɛ? Ani jeee enɛ moŋ ji ŋmaahilɛ ni mli to lɛ? Akɛ, akpa toikɔdɔmɔ saneyeli, koni akpɔlɔ toikɔdɔmɔ saneyeli kɔŋtso lɛ he ŋmei lɛ, koni aha mɛi ni awaa amɛyi lɛ aye amɛhe, koni amɛkumɔ apã fɛɛ apã. Ani jeee no ji akɛ okɛ oboloo akuma mɔ ni hɔmɔ yeɔ lɛ, ni oŋɔ ohiafoi ni bɛ shihilɛhe lɛ kɛba owe lɛ, ni kɛji ona mɔ ko ni nyiɛ yayai lɛ, oha lɛ mama, ni okɛ ohe akatee bo diɛŋtsɛ ohe gbɔmɔ? No lɛ ojalɛ aaakpɛ tamɔ leebi hulu, ni otsamɔ hu aaafee oya, ni ojalɛ lɛ aaanyiɛ ohiɛ, ni Yehowa anunyam lɛ aaanyiɛ osɛɛ. Kɛkɛ lɛ, oobo otsɛ, ni Yehowa aaahere bo nɔ. Oobo otsɛ yelikɛbuamɔ, ni eeekɛɛ akɛ, Naa mi. Kɛji nyɛkpa mɛi gboklɛwoo yɛ nyɛteŋ, ni nyɛkpa waokɛmɔ tsɔɔmɔ, kɛ mɔ he efɔŋ wiemɔ, kɛji oha mɔ ni hɔmɔ yeɔ lɛ niyenii, ni oha mɔ ni ehia lɛ lɛ nɔ ni etaoɔ lɛ, no dani ola lɛ aaakpɛ yɛ duŋ lɛ mli, ni oduŋ kpii lɛ aaatsɔ tamɔ shwane. Ni Yehowa aaakpala bo daa, ni eeeha bo ohiamɔ nii yɛ fimɔ be mli, ni eeeha bo hewalɛ, ni ootsɔ tamɔ trom ni nu hoɔ yɛ mli, loo tamɔ nu hiŋmɛi ni nu kpaaa yɛ mli. Omɛi lɛ aaasaa oblema tsui koi lɛ atswa. Amɛaatswa tsui lɛ amɛmamɔ blema faneshi srɔtoi lɛ anɔ. Aaatsɛ nyɛ mɛi ni saa gbogboi lɛ amɛtswa, kɛ mɛi ni saa gbɛjegbɛi lɛ, koni mɛi anyɛ nɔ ahi. Hejɔɔmɔ gbi lɛ he sɛɛnamɔ. Yehowa kɛɛ, kɛji oto hejɔɔmɔ gbi lɛ akɛ gbi krɔŋkrɔŋ, ni ofɔɔɔ bo diɛŋtsɛ onɔ mlifomɔ yɛ migbi krɔŋkrɔŋ lɛ nɔ lɛ, kɛji obu Yehowa gbi krɔŋkrɔŋ lɛ, ni ohiɛ sɔ Yehowa gbi krɔŋkrɔŋ lɛ, kɛji owo gbi lɛ, ni ofeee bo diɛŋtsɛ otsui naa nii, ni ofooo bo diɛŋtsɛ onɔ mli, ni otsuuu bo diɛŋtsɛ onii lɛ, loo otiuu otsui naa sɛɛ, aloo owieee yaka wiemɔ yɛ nɔ lɛ, no lɛ, maha oye shikpɔŋ lɛ nɔ hei grɔŋŋi fɛɛ anɔ, ni omii aaashɛ Yehowa he, ni ooye otsɛ Yakob gboshinii lɛ. Yehowa kɛ enaabu ekɛɛ. Yitso 59. Aka maŋbii ahiɛ yɛ amɛhe eshai ahewɔ. Naa, Yehowa nine efoko kuku bɔ ni no hewɔ lɛ enyɛɛɛ eyiwala ehere. Asaŋ, etoi hu tsimɔko bɔ ni enuuu nii. Shi moŋ, nyɛnishaianii lɛ ji nii ni egbala nyɛ kɛ Nyɔŋmɔ teŋ lɛ. Nyɛhe eshai lɛ ji nii ni etsi nyɛhiɛ, hewɔ ni ebooo nyɛ toi lɛ. Ejaakɛ nyɛkɛ la ebule nyɛniji, ni nyɛkɛ nishaianii ebule nyɛwaobii. Nyɛnaabu wieɔ amale wiemɔi, kutumpɔo wiemɔi ji nɔ ni ka nyɛlilɛi anɔ. Mɛi ni asane ejaaa lɛ moŋ ji mɛi ni samaa mɛi, ni mɔ ni sane bɛŋ moŋ ni kɛ sane yaa kojomɔ sɛi hiɛ. Ejaakɛ amɛkɛ amɛhiɛ fɔɔ amale naajiemɔi anɔ, ni amɛtoɔ abla. Amɛtoɔ yiŋsha, ni no kɛ nɔshafeemɔ baa. Yiŋshai ni amɛtoɔ lɛ yeɔ awui tamɔ shinɔ ni naa joɔ wɔji. Kɛji wɔji lɛ eko fɛ lɛ, onufu ji nɔ ni jɛɔ mli baa. Mɔ fɛɛ mɔ ni yeɔ wɔlɔ lɛ eko lɛ, gbo egboɔ. Amɛnifeemɔ tamɔ anaanu ntaŋ, ni ntaŋi lɛ nyɛɛɛ etsɔ mama ni aaanyɛ aha. Nishaianii pɛ amɛfeɔ, ni niseniianii pɛ amɛkɛ amɛniji tsuɔ. Amɛyɛ oya kɛ efɔŋfeemɔ, ni amɛyeɔ oyai kɛ shwieɔ mɔ ni fɔbuu ko bɛ ehe lɛ la shi. Nɔ pɛ he ni amɛjwɛŋɔ ji nɔsha, ni nifitemɔ kɛ nii hiɛkpatamɔ anaa yɛ he ni amɛyɔɔ. Toiŋjɔlɛ ni ji toiŋjɔlɛ lɛ, amɛleee eko, ni jalɛ saneyeli bɛ he ni amɛyɔɔ. Amɛkɔdɔkɔdɔi amɛgbɛi, ni mɔ ni tsɔɔ nakai gbɛi lɛ anɔ lɛ he ejɔɔɔ lɛ kɔkɔɔkɔ. Maŋbii lɛ jaje amɛhe esha. Maŋbii lɛ kɛɛ akɛ, no hewɔ ni jalɛ saneyeli kɛ wɔteŋ jɛkɛ lɛ, ni wɔyiwalaheremɔ bɛŋkɛɛɛ wɔ lɛ. Wɔkɛɔ gbɛ akɛ, laakpa aha wɔ, shi moŋ duŋ mli wɔnyiɛɔ. Wɔtatraa yɛ gbogbo he tamɔ shwilafoi, ni wɔgbugbuɔ shi tamɔ mɛi ni bɛ hiŋmɛii. Wɔtereɔ shwane fintiŋŋ tamɔ mɔ ni hiɛ ebu, ni wɔnyiɛɔ hiɛkãalɔi ateŋ tamɔ mɛi ni egboi. Wɔ fɛɛ wɔhuɔ tamɔ oshishibrishi, wɔyeɔ ŋkɔmɔ tamɔ okpoi. Wɔkɛɔ jalɛ saneyeli gbɛ, shi eko eko ejeee gbɛ. Wɔshweɔ yiwalaheremɔ, shi ekɛ wɔteŋ jɛkɛ. Nuŋtsɔ, wɔtɔmɔi lɛ fa tsɔ yɛ ohiɛ, ni wɔhe eshai lɛ yeɔ odase shiɔ wɔ. Ejaakɛ wɔtɔmɔi lɛ jwere wɔhiɛ, ni wɔnishaianii lɛ hu wɔle fɛɛ. Wɔtɔ̃, ni wɔkwa Yehowa, ni wɔkpale yɛ wɔ-Nyɔŋmɔ lɛ sɛɛ. Yiwalɛ kɛ atuatsemɔ wiemɔi wɔwieɔ, amale wiemɔi ni wɔtoɔ yɛ wɔtsuiiaŋ lɛ jeɔ kpo yɛ wɔnaa. Jalɛ saneyeli ekpale kɛtee sɛɛ, ni jalɛ eyadamɔ sɛɛ flɛŋŋ. Ejaakɛ anɔkwale etã yɛ blohuŋ, ni anɔkwale bɛ nɔ ko mli. Anɔkwale laaje, ni mɔ ni wieɔ ehe kɛjɛɔ efɔŋ he lɛ, ayɔseɔ moŋ akɛ lɛ moŋ etɔ̃. Yehowa saa emaŋbii aheremɔ eto. Yehowa na, ni edɔ lɛ akɛ ayeee jalɛ sane. Ena, ni enaakpɛɛ he akɛ mɔ ko kwraa bɛ ni edamɔ mli eha mɔ ni ayeɔ lɛ amim. Ni no hewɔ lɛ, ekɛ lɛ diɛŋtsɛ ehewalɛ here eyiwala, ni ejalɛ lɛ ye bua lɛ. Jalɛ aaatsɔ dama ni eeewo, ni yiwalaheremɔ aaatsɔ dade fai ni eeebu, ni oweletɔ aaatsɔ bo ni eeeha, ni hiɛdɔɔ ni naa wa ekɛaafee emama. Bɔ ni amɛfee lɛ, nakai nɔŋŋ ebaafee amɛ eto najiaŋ. Emli aaawo lɛ ewo mɛi ni kɛ lɛ ena lɛ, ni eeewo henyɛlɔi lɛ anyɔmɔ pɛpɛɛpɛ kɛyanina ŋshɔnaa maji lɛ tɔɔ. No hewɔ lɛ, amɛaashe Yehowa gbɛi lɛ gbeyei yɛ anaigbɛ. Aaashe ehewalɛ lɛ gbeyei yɛ hulu shiteehe. Ejaakɛ ebaaba tamɔ faa ni etue ni Yehowa mumɔ lɛ etsi eyisɛɛ. Yehowa kɛɛ emaŋbii lɛ akɛ, Mibaaba Ziontɔ akɛ kpɔlɔ, akɛ kpɔlɔ ha Yakob shwiei, ni ekpale kɛjɛ nifɔji anifeemɔ mli lɛ. Ni naa, mi lɛ kpaŋmɔ ni mikɛ nyɛ kpaŋɔ nɛ. Mimumɔ lɛ ni yɔɔ omli lɛ, kɛ miwiemɔi ni mikɛwo onaa lɛ, ha eka bo kɛ oshwiei ashwiei fɛɛ anaa kɛjɛ be nɛɛ mli kɛyashi naanɔi anaanɔ. Yitso 16. Yerusalem hee lɛ. Tee shi ni otso, ejaakɛ ola lɛ eshɛ shi eta, ni Yehowa anunyam lɛ miikpɛ yɛ onɔ. Ejaakɛ naa, duŋ baaha shikpɔŋ lɛ nɔ, ni duŋ kpii aaha majimaji lɛ anɔ. Shi bo lɛ, Yehowa la aate lɛ shi aha bo, ni enunyam lɛ aaakpɛ yɛ onɔ. Ni maji aaate shi kɛbɛŋkɛ ola lɛ, ni maŋtsɛmɛi aaaba ola lɛ ni kpɛɔ yɛ onɔ lɛ he. Wo ohiɛ nɔ koni okwɛ ohe kɛkpe. Oona amɛ fɛɛ ni amɛbua amɛhe naa kɛmiiba oŋɔɔ. Obihii lɛ aaajɛ maŋsɛɛ shɔŋŋ aba, ni obiyei lɛ aaahi amɛ yɛ ŋmawuiaŋ kɛaaba. Nakai be lɛ ohiŋmɛi aaana, oona miishɛɛ kɛteke nɔ, ni otsui aaatɔ, ni ooonya. Ejaakɛ akɛ jeŋmaji lɛ ajwetri aaabaha bo. Akɛ amɛjwetri lɛ aaajɛ ŋshɔ sɛɛ aabaha o. Yomai asafo yuu aaabua ohe kutuu, ni ji Midian kɛ Efa yomai oblahii lɛ. Amɛaatere shika kɛ krɔbɔo kɛaajɛ Sheba kɛaaba, ni mɛi aaagba nɔ ni Yehowa efee lɛ he sane kɛ ŋɔɔmɔ lɛ. Aaabua Kedar tooi fɛɛ anaa abaha o, kɛ Nebaioth too ojwɛni lɛ hu akɛ afɔle. Akɛ amɛ aaashã afɔle ni sa mihiɛ yɛ mifɔleshãa latɛ lɛ nɔ, ni mawo minunyam sɔlemɔwe lɛ hiɛ nyam. Mɛɛ ji nibii nɛɛ ni hoɔ tamɔ atatu loo tamɔ okpoi ni eku amɛsɛɛ kɛmiiba amɛtsu naa nɛɛ? Lɛji ni jɛ maŋsɛɛ shikpɔji anɔ ni kɛ Nyɔŋmɔ webii miiba ni. Amɛkɛ obihii lɛ kɛ amɛjwetrii kɛ amɛshika miiba kɛbawo Yehowa, o-Nyɔŋmɔ lɛ ni ji Israel Mɔ Krɔŋkrɔŋ lɛ gbɛi lɛ hiɛ nyam, ejaakɛ ohiɛ eba nyam. Yehowa miikɛɛ Yerusalem akɛ, gbɔi aaatswa ohe gbogboi lɛ, ni amɛmaŋtsɛmɛi lɛ aaasɔmɔ bo. Ejaakɛ mitswa onɔ yɛ mimlifu mli, shi mimusuŋ etsɔ mi yɛ ohe yɛ mimlihilɛ lɛ naa. Ogboi lɛ naa aakamɔ be fɛɛ be, shwane shwane kɛ nyɔɔŋ nyɔɔŋ fɛɛ lɛ aŋamɔŋ, koni maŋtsɛmɛi anyiɛ amɛwebii ahiɛ, koni amɛkɛ majimaji lɛ ajwetri lɛ abaha o. Shi maji ni sɔmɔɔɔ bo lɛ aaakpata amɛhiɛ, nakai maji lɛ kpatamɔ aaakpata amɛhiɛ butuu. Lebanon kooŋtsɛŋ kpakpai, ni ji sɛsɛo kɛ odum kɛ odanta akɛaaba, akɛbawula mihe krɔŋkrɔŋ lɛ mli, ni mawo he ni midamɔ lɛ hiɛ nyam. Mɛi ni wa bo yi lɛ abii lɛ hu, amɛaaba amɛbakoto bo, ni mɛi fɛɛ ni gbe ohe guɔ aaaba abakula onaji anaa. Amɛaatsɛ bo Yehowa maŋ wulu, Israel Mɔ Krɔŋkrɔŋ lɛ Zion lɛ. Kulɛ akwa bo, ni anyɛ bo, ni mɔ ko mɔ ko tsɔɔɔ mli kɛhooo. Shi no najiaŋ lɛ, maha oje agbo, ofee naanɔ anunyam kɛ naanɔ nyamɔ kɛjɛ yinɔ kɛya yinɔ. Ooye majimaji kɛ maŋtsɛmɛi anii tamɔ abifao yeɔ enyɛ fufɔ, ni okɛaana ole akɛ mi, Yehowa, mi ji oyiwalaherelɔ, ni Israel Nyɔŋmɔ Ofe lɛ ji okpɔlɔ. Maha o shika yɛ akɔɔble najiaŋ, ni maha o jwiɛtɛi yɛ dade najiaŋ. Tso najiaŋ lɛ, maha o akɔɔble, ni tɛi anajiaŋ lɛ, maha o dade. Onɔyelɔi lɛ waŋ bo yi dɔŋŋ, ni maha amɛkɛ jalɛ saneyeli kɛ toiŋjɔlɛ aye onɔ. Anuŋ yiwalɛ he dɔŋŋ yɛ oshikpɔŋ lɛ nɔ, loo nifitemɔ, loo niiahiɛkpatamɔ he yɛ ohusui amli he ko he ko. Mafã ohe, ni mabu ohe, matsɔ yiwalaheremɔ gbogbo maha o, ni ooojie miyi, ejaakɛ mikpɔ o. Jeee hulu ni baatso la dɔŋŋ aha o shwane, ni jeee nyɔɔŋtsere ni baakpɛ koni jeŋ atsi aha o gbɛkɛ. Shi moŋ, Yehowa ni aaatsɔ ola kɛaatee naanɔ, ni o-Nyɔŋmɔ lɛ aaatsɔ onunyam. Ohulu lɛ enyɔŋ shi dɔŋŋ, ni onyɔɔŋtsere lɛ hu woŋ duŋ. Ejaakɛ Yehowa aaatsɔ ola kɛaatee naanɔ, ni okɔmɔyeli gbii lɛ hu sɛɛ aaafo. Omaŋ muu lɛ fɛɛ aaafee nɔ ni ja, ni shikpɔŋ lɛ aaatsɔ amɛnɔ kɛya naanɔ. Amɛji tso ni mitɛo akɛ mi minine naa nitsumɔ nii, koni akɛwo mihiɛ nyam. Mɔ bibioo fe fɛɛ lɛ aaatsɔ weku muu, ni weku bibioo lɛ aaatsɔ jaku muu. Kɛji be lɛ shɛ lɛ, mi, Yehowa, maha eba mli oya. Yitso 61. Kpɔmɔ sane kpakpa lɛ. Nuŋtsɔ Yehowa mumɔ lɛ yɛ minɔ. Efɔ mi mu, ni etsu mi, koni mibashiɛ sane kpakpa lɛ mitsɔɔ ohiafoi. Etsu mi, koni mibashɛje mɛi ni efee bliboo kɛ awerɛho lɛ amii, koni mishiɛ heyeli mitsɔɔ nomii lɛ kɛ mɛi ni awo amɛ tsuŋ lɛ. Etsu mi, koni mibashiɛ akɛ Yehowa duromɔ afi lɛ kɛ wɔ-Nyɔŋmɔ lɛ oweletɔɔ gbi lɛ eshɛ, koni mishɛje ŋkɔmɔyelɔi fɛɛ amii. Etsu mi, koni mɛi ni yeɔ ŋkɔmɔ yɛ Zion lɛ, mibaha amɛ ayilɔ kɛ lamlu najiaŋ, ni yɛ awerɛho najiaŋ lɛ, mibaha amɛmii ashɛ. Amɛaafee tamɔ tsei ni Yehowa diɛŋtsɛ tɛo. Amɛ fɛɛ amɛaafee nii ni ja, ni aaajie Nyɔŋmɔ yi yɛ nii ni efee lɛ hewɔ. Amɛaatswa blema tsui koi lɛ, ni amɛaasaa tsutsubii lɛ amaŋfɔi lɛ, ni amɛaato maji ni efite lɛ ehe ekoŋŋ, ni ji yinɔi pii anɔ amaŋfɔi lɛ. Maŋsɛɛbii aalɛ nyɛ toi lɛ, ni mɛi kpɔji aahu nyɛŋmɔji amɛha nyɛ, ni amɛaasaa nyɛwein tsei ahe aha nyɛ. Shi nyɛ lɛ, aaatsɛ nyɛ Yehowa osɔfoi, ni mɛi aaatsɛ nyɛ wɔ-Nuŋtsɔ lɛ sɔɔlɔi. Nyɛaabaye jeŋmaji lɛ anii, ni nyɛmii aaashɛ yɛ jeŋmajiaŋbii lɛ anii lɛ hewɔ. Nyɛhiɛgbele kɛ hiɛshishwiemɔ lɛ sɛɛ aaafo, nyɛmii aaashɛ nyɛhe yɛ nyɛ diɛŋtsɛ nyɛshikpɔŋ lɛ nɔ, ni nyɛninamɔ lɛ aaku abɔ he, ni nyɛaana miishɛɛ kɛaatee naanɔ. Ejaakɛ mi, Yehowa, misumɔɔ jalɛ saneyeli, miihi juu kɛ nɔ ni ejaaa gbɛ feemɔ. Mibaato amɛnajiaŋ shishiishi, ni mi kɛ amɛ aaakpaŋ kpaŋmɔ ni aaahi shi kɛaatee naanɔ. Amɛshwiei agbɛi aaahehe yɛ jeŋmaji lɛ ateŋ, ni amɛbii hu aaana gbɛi yɛ majimaji lɛ ateŋ. Mɛi fɛɛ ni aaana amɛ aaakpɛlɛ nɔ akɛ mɛi ni Yehowa ejɔɔ amɛ ji amɛ. Manya waa yɛ Yehowa hewɔ, ni misusuma mli aaafili lɛ yɛ mi-Nyɔŋmɔ lɛ hewɔ. Ejaakɛ ewo mi yiwalaheremɔ atade, ni ekɛ jalɛ mama eha mi, tamɔ bɔ ni ayemforo wo wulaa ehe, loo bɔ ni ayemforo wulaa kɛ jwinei lɛ. Ejaakɛ bɔ ni shikpɔŋ haa nii kwɛɔ, ni trom haa nii ni adu yɛ mli lɛ kwɛɔ lɛ, nakai Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ aaaha jalɛ kɛ yijiemɔ akwɛ yɛ majimaji lɛ fɛɛ ahiɛ. Yitso 62. Zion hewɔ lɛ, mimuaŋ minaa, ni Yerusalem hewɔ lɛ, mijɔɔŋ mihe kɛyaashi be ni eye lɛ aaaje kpo faŋŋ tamɔ leebi hulu, ni eyiwala ni ahere lɛ aaatso tamɔ kɔti. Jeŋmaji lɛ aaana obeyeli lɛ, ni maŋtsɛmɛi fɛɛ aaana onunyam, ni akɛ gbɛi hee ni Yehowa aaawo bo lɛ aaatsɛ bo. Oootsɔ tamɔ akekre fɛɛfɛo yɛ Yehowa dɛŋ, oootsɔ tamɔ maŋtsɛ fai yɛ o-Nyɔŋmɔ lɛ dɛŋ. Atsɛŋ bo mɔ ni akwa lɛ dɔŋŋ, shi moŋ aaatsɛ o mitsui naa gbɔmɔ, ni aaatsɛ oshikpɔŋ lɛ hu kpeemɔ yoo, ejaakɛ Yehowa ena ohe tsuijurɔ, ni oshikpɔŋ lɛ hu aaakpee lɛ. Ejaakɛ bɔ ni oblanyo kpeɔ oblayoo lɛ, nakai nɔŋŋ mɔ ni bɔ bo lɛ aaakpee bo, ni bɔ ni ayemforo wu nyaa ayemforo he lɛ, nakai o-Nyɔŋmɔ lɛ aaanya ohe. Ao Yerusalem, mito bulɔi yɛ ogbogboi lɛ anɔ. Shwane shwane kɛ nyɔɔŋ nyɔɔŋ fɛɛ lɛ, amɛmuaŋ amɛnaa. Nyɛ mɛi ni nyɛkaiɔ Yehowa shiwoi lɛ, nyɛkajɔa nyɛhe, ni nyɛkahaa ejɔa ehe kɛyashi beyinɔ ni eeeha Yerusalem ama shi, ni eeeha ena gbɛi yɛ shikpɔŋ muu lɛ fɛɛ nɔ. Yehowa ewo ehewalɛ nine lɛ nɔ ekɛkã ehe kita akɛ, Anɔkwa, mikɛ oblei lɛ haŋ ohenyɛlɔi amɛye dɔŋŋ, ni maŋsɛɛbii enuŋ owein ni ogbo he deŋme lɛ dɔŋŋ. Shi mɛi ni buaa naa woɔ aboŋoŋ lɛ, amɛ amɛaaye, ni amɛaajie Yehowa yi. Ni mɛi ni buaa wein yibii lɛ anaa kɛbaa shĩa lɛ, amɛ amɛaanu wein lɛ yɛ mihe krɔŋkrɔŋ lɛ kpoi lɛ anɔ. Nyɛjea kpo, Nyɛjea kpo nyɛtsɔa agboi lɛ amli, nyɛjea maŋ lɛ gbɛ lɛ nyɛtoa maŋbii lɛ. Nyɛsaa, nyɛsaa gbɛjegbɛi lɛ, nyɛkɔlɔa enɔ tɛi lɛ. Nyɛshia aflaŋaa kɛtoa okadi nyɛhaa maŋbii lɛ. Naa, Yehowa eha ashiɛ kɛtee shikpɔŋ lɛ naagbee hei lɛ akɛ, nyɛkɛa Zion biyoo lɛ akɛ, naa, oyiwalaheremɔ lɛ miiba. Naa, ehiɛ enyɔmɔwoo kɛmiiba, ni mɛi ni ekpɔ̃ amɛ lɛ nyiɛ ehiɛ kɛmiiba, ni ebaatsɛ amɛ akɛ maŋ krɔŋkrɔŋ, mɛi ni Yehowa ekpɔ̃ amɛ, ni bo hu aaatsɛ bo mɔ ni ataoɔ esɛɛ gbɛ, maŋ ni akwaŋ lɛ dɔŋŋ. Yitso 63. Edom nɔ weletɔɔ. Namɔ ji mɔ ni jɛ Bozra maŋ ni yɔɔ Edom lɛ baa nɛɛ? Namɔ nɛ ni ewula kɛ atade ni tsuɔ faaa ni etsiaa yɛ ehewalɛ kpeteŋkple lɛ mli nɛɛ? Yehowa kɛɛ akɛ, Mi, Yehowa ni, mɔ ni wieɔ yɛ jalɛ mli, mɔ ni yɔɔ hewalɛ ni ekɛhereɔ yiwala lɛ. Mɛɛba ohe bo lɛ tsuɔ nɛkɛ? Mɛɛba otadei lɛ tamɔ mɔ ni ŋaa wein atade nɛɛ? Yehowa to he akɛ, Mikome too miŋa, minaanaa jeŋmaji lɛ anɔ tamɔ anaa wein lɛ. Minaanaa amɛnɔ yɛ mimlifu lɛ mli, ni amɛmli nu tsɛŋ ewo mitadei lɛ amli, ni ewu mitadei lɛ amli fɛɛ nɛɛ. Ejaakɛ oweletɔɔ gbi ko yɛ mitsui mli, ni mikpɔmɔ afi lɛ eshɛ. Mikwɛ mihe, shi yelikɛbuamɔ ko bɛ, ni minaa kpɛ mihe akɛ mɔ ko kwraa bɛ ni mɔɔ mli haa mi. No hewɔ lɛ, mi diɛŋtsɛ mihewalɛ ni here miyiwala, ni mimlila lɛ ni mɔ mli ha mi. Minaanaa majimaji lɛ anɔ yɛ mimlifu lɛ mli, mikpɔtɔ amɛ yɛ mimlila lɛ mli, ni mifɔse amɛlá mishwie shikpɔŋ. Akai Yehowa mlihilɛ lɛ. Mibaagba Yehowa mlihilɛ lɛ kɛ Yehowa yijiemɔ lɛ matsɔɔ, yɛ nibii fɛɛ ni Yehowa efee eha wɔ lɛ, kɛ ejurɔ pii ni efee Israel we lɛ yɛ emusuŋtsɔlɛ kɛ mlihilɛ ni fa lɛ naa lɛ hewɔ. Yehowa kɛɛ, Mimaŋ ji amɛ, bii ni laka mi, no hewɔ ehere amɛ yɛ amɛhaomɔi fɛɛ amli lɛ. Jeee tsulɔ loo ŋwɛi bɔfo ni here amɛyiwala, shi Yehowa diɛŋtsɛ jɛ esuɔmɔ kɛ mɔbɔnalɛ mli ehere amɛyiwala, ni ehole amɛ, ni ehiɛ amɛ yɛ blema beiaŋ fɛɛ. Shi amɛ lɛ, amɛtse atua, ni amɛfee emumɔ krɔŋkrɔŋ lɛ nidɔɔnii. No hewɔ lɛ, etsɔ amɛhenyɛlɔ, ni lɛ diɛŋtsɛ ekɛ amɛ wu. Kɛkɛ ni emaŋ lɛ kai Mose blema be lɛ, ni amɛkɛɛ akɛ, Nɛgbɛ mɔ ni jie amɛ kɛ amɛhiɛnyiɛlɔ lɛ kɛjɛ ŋshɔ lɛ mli lɛ yɔɔ? Nɛgbɛ mɔ ni to emumɔ krɔŋkrɔŋ lɛ yɛ amɛteŋ lɛ yɔɔ? Nɛgbɛ mɔ ni ha enunyam hewalɛ lɛ tsɔ Mose nɔ etsu nibii wuji lɛ yɔɔ? Nɛgbɛ mɔ ni gba ŋshɔ lɛ mli yɛ amɛhiɛ, ni ekɛna naanɔ gbɛi eha ehe lɛ, mɔ ni kpala amɛ kɛtsɔ bu kwɔŋkwɔŋ lɛ mli lɛ yɔɔ? Amɛtɛrɛɔ tamɔ okpɔŋɔ tɛrɛɔ yɛ shia ŋa nɔ. Yehowa mumɔ lɛ ha amɛna hejɔlɛ tamɔ tsinai ni kpelekeɔ shi kɛyaa jɔɔ mli jwɛifɔ he. Nakai pɛpɛɛpɛ Yehowa kpala emaŋ lɛ, ni ekɛna anunyam gbɛi eha ehe. Mɔbɔnalɛ kɛ yelikɛbuamɔ he sɔlemɔ. Yehowa, maa oyi shi kɛjɛ ŋwɛi, koni ojɛ ohe krɔŋkrɔŋ kɛ onunyam shihilɛhe lɛ okwɛ. Nɛgbɛ ohiɛdɔɔ kɛ ohewalɛ nitsumɔi lɛ yɔɔ? Otsuiŋshalɛ kɛ omusuŋtsɔlɛ babaoo lɛ eŋmɛɛ wɔ. Ejaakɛ bo nɔŋŋ ji wɔtsɛ, tsɛbelɛ Abraham leee wɔ, ni Israel hu eŋɔɔɔ wɔ akɛ bii. Shi bo Yehowa lɛ, bo nɔŋŋ ji wɔtsɛ kɛ wɔkpɔlɔ kɛjɛ blema beebe, ejaakɛ nakai ji ogbɛi. Ao Yehowa, mɛɛba ohaa wɔduɔ gbɛ kɛjɛɔ ogbɛi lɛ anɔ? Mɛɛba owajeɔ wɔtsui koni wɔkashe ogbeyei lɛ? Otsuji kɛ okutsei lɛ ahewɔ lɛ, ku osɛɛ. Be fioo pɛ ohe krɔŋkrɔŋ lɛ hi omɛi krɔŋkrɔŋi lɛ adɛŋ. Shi agbɛnɛ wɔhenyɛlɔi lɛ enaanaa ohe krɔŋkrɔŋ lɛ nɔ. Wɔtsɔmɔ tamɔ mɛi ni oyeko amɛnɔ akɛ Nuŋtsɔ pɛŋ, kɛ mɛi ni akɛ ogbɛi tsɛko amɛdaaŋ. Yitso 64. Ao, kulɛ otsirɛ ŋwɛi mli, ni okpeleke shi, koni gɔji lɛ ana o, ni amɛhe akpokpo yɛ ohiɛ, tamɔ bɔ ni la haa lai tsoɔ, ni ehaa nu tswaa lɛ, koni eha ohenyɛlɔi alo ogbɛ. Ba, koni obajie ohewalɛ lɛ kpo otsɔɔ ohenyɛlɔi lɛ, koni eha jeŋmaji lɛ ahe akpokpo yɛ ohiɛ. Kɛ́ ofee naakpɛɛ nii ni yɔɔ gbeyei ni wɔhiɛ kaaa nɔ lɛ, okpeleke shi ni gɔji lɛ kpokpo yɛ ohiɛ. Ejaakɛ kɛjɛ teteete lɛ, Anuko dã, ni efoko mɔ ko mɔ ko toi naa dã, ni hiŋmɛi hu enako nyɔŋmɔ ko yɛ bo osɛɛ ni feɔ nɔ ehaa mɛi ni hiɛ ka enɔ lɛ. Ohereɔ mɛi ni kɛ miishɛɛ feɔ jalɛ nii, mɛi ni kaiɔ bɔ ni otaoɔ akɛ amɛbaje amɛha lɛ atuu. Omlifu wɔ, shi wɔkahe wɔfee esha lɛ lolo. Yɛ omlifu lɛ sɛɛ lɛ, wɔkahe wɔfee esha lɛ lolo. Wɔ fɛɛ wɔtsɔmɔ tamɔ mɔ ko ni he tseee, ni wɔjalɛ nifeemɔnii lɛ tamɔ takoshwɛ. Wɔnishaianii lɛ eha wɔfee tamɔ baa gbiŋ ni kɔɔyɔɔ tswaa wɔ kɛyaa. Mɔ ko bɛ ni sɔleɔ tsɛɔ o, mɔ ko bɛ ni baa odɛŋ yelikɛbuamɔ, ejaakɛ okɛ ohiɛ etee wɔ, ni oŋmɛɛ wɔhe oha wɔnishaianii lɛ. Kɛlɛ, bo, Yehowa, bo nɔŋŋ ji wɔtsɛ. Wɔ lɛ su ji wɔ, ni bo ji wɔshɔlɔ, ni oninenaa nitsumɔ ji wɔ fɛɛ. Ao Yehowa, kaaha omli miifu wɔ fe nine, ni kaakai wɔhe eshai lɛ kɛmiiya naanɔ. Omaŋbii ji wɔ, na wɔ mɔbɔ. Omaji krɔŋkrɔŋ lɛ etsɔmɔ ŋa nɔ. Zion etsɔ ŋa nɔ, Yerusalem etsɔ amaŋfɔ. Wɔsɔlemɔ we ni yɔɔ krɔŋkrɔŋ kɛ fɛfɛo lɛ, nɔ mli ni wɔtsɛmɛi lɛ jie oyi yɛ lɛ, ama naa lɛ ashã. Akpata wɔhei fɛfɛji lɛ fɛɛ ahiɛ. Ao Yehowa, aso enɛɛmɛi fɛɛ sɛɛ lɛ, oosu ohe lo? Oofee diŋŋ, ni oowa wɔyi tuutu lo? Yitso 65. Nyɔŋmɔ gbala atuatselɔ toi. Yehowa kɛɛ, mihaa mɛi ni biko mi nii lɛ hetoo, ni mi diɛŋtsɛ mihaa mɛi ni taoko mi lɛ naa mi. Mikɛɔ maŋ ni sɔleko tsɛko mi lɛ akɛ, naa mi, naa mi. Migbɛɔ miniji amli daa nɛɛ mihaa maŋ atuatselɔi ni nyiɛɔ gbɛ ni ehiii nɔ, mɛi ni nyiɛɔ yɛ amɛ diɛŋtsɛ amɛjwɛŋmɔ anaa lɛ. Atuatselɔi nɛɛ jeɔ kpetekple amɛwoɔ mimli la daa. Amɛshãa afɔle yɛ abɔi amli amɛhaa wɔji, ni amɛshãa tsofa-kɛ-ŋma yɛ ntayaai anɔ amɛhaa wɔji. Amɛyataraa tɛkploi ni afu gbohii yɛ mli amli, ni amɛyatsɛɔ sisai gbɛkɛgbɛkɛ yɛ jɛi. Amɛyeɔ kplotoo loo tete, ni amɛfaa wonu ni akɛwoɔ naa loo hoo. Amɛkɛɔ akɛ, tsi ohe kɛya sɛɛ, kaabɛŋkɛ mi ejaakɛ mihe tse fe bo. Mɛnɛɛmɛi lɛ, amɛsukɔɔ mi, amɛtamɔ la ni tsuɔ gbi muu fɛɛ. Naa, aŋma afɔ̃ mihiɛ akɛ, mifeŋ dioo, mibatɔ he owele, mikuŋ mihiɛ mifɔ̃ nɔ ni amɛfee lɛ nɔ, mibawo amɛhe nyɔmɔ kɛ̃ yɛ amɛ diɛŋtsɛ kɛ amɛtsɛmɛi lɛ hu anishaianii lɛ fɛɛ ahewɔ, Yehowa kɛɛ. Bɔ ni Yehowa saa ekɛɛ nɛ: Bɔ ni anaa yɛ wein yibii amli, ni no hewɔ lɛ akɛɔ akɛ, akafite lɛ, ejaakɛ abaana ehe sɛɛ lɛ, nakai mafee yɛ mitsuji lɛ ahewɔ. Mikpataŋ amɛ fɛɛ amɛhiɛ. Majɔɔ Israelbii ni jɛ Yuda mli lɛ, ni amɛshwiei aaabaŋɔ migɔji ashikpɔŋ lɛ akɛ amɛnɔ, ni jɛi mitsuji ni sɔmɔɔ mi lɛ aaahi. Amɛaaja mi, ni amɛaakpala amɛtoi kɛ tsinai kɛya Sharon ŋa ni yɔɔ anaigbɛ lɛ nɔ, ni amɛkɛ amɛkooloi aya Akor jɔɔ ni yɔɔ bokagbɛ lɛ hu mli koni amɛyaye nii. Shi nyɛ mɛi ni nyɛkwa Yehowa, ni nyɛhiɛ ekpa Gɔŋ Krɔŋkrɔŋ Zion lɛ nɔ, ni nyɛŋmɛɔ kplɔ nyɛkɛhaa shade wɔŋ, ni nyɛfɔseɔ wein ni afutu mli nyɛshwieɔ shi nyɛhaa shɛɛ mli wɔŋ lɛ, mibaajɔɔ nyɛnɔ maha klante. Nyɛ fɛɛ nyɛbaagbo otɔfo gbele, ejaakɛ mitsɛ nyɛ, shi nyɛhereee mi nɔ, miwie, ni nyɛbooo toi, shi nyɛfee nɔ fɔŋ yɛ mihiɛ, ni nyɛkɔ nɔ ni nyɛle akɛ misumɔɔɔ lɛ moŋ. No hewɔ lɛ, bɔ ni Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ kɛɔ nɛ: Naa, mitsuji lɛ aaaye nii atɔ, shi nyɛ lɛ, hɔmɔ baaye nyɛ. Naa, mitsuji lɛ aaana nu amɛnu, shi nyɛ lɛ, kumai aaye nyɛ. Naa, mitsuji lɛ aaanya, shi nyɛ lɛ, nyɛhiɛ aaagboi. Naa, mitsuji lɛ aaala kɛ tsuijurɔ, shi nyɛ lɛ, nyɛaafo kɛ tsuishalɛ, ni nyɛaafo yoo kɛ mumɔ ni werɛ eho ehe. Mihalamɔbii lɛ aaatsi nyɛtɛ amɛkɛlomɔ, ni Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ aaagbe nyɛ. Shi etsuji lɛ eeewo amɛgbɛi kroko, koni mɔ fɛɛ mɔ ni baa jɔɔmɔ aha ehe yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ, anɔkwa Nyɔŋmɔ lɛ ajɔɔ lɛ, ni mɔ fɛɛ mɔ ni kã kita yɛ shikpɔŋ akã anɔkwa Nyɔŋmɔ lɛ kita, ejaakɛ mihiɛ ekpa tsutsu haomɔi lɛ anɔ, ni aŋɔ atee yɛ mihiɛ. Jeŋ hee lɛ. Yehowa kɛɛ akɛ, Naa, miibɔ ŋwɛi hee kɛ shikpɔŋ hee, ni akaiŋ tsutsu nii lɛ dɔŋŋ, ni asaŋ ebaŋ gbɔmɔ jwɛŋmɔ mli dɔŋŋ. Nyɛnyaa, ni nyɛmli afilia nyɛ kɛyaa naanɔ, yɛ nii ni mibɔɔ lɛ hewɔ. Ejaakɛ naa, miibɔ Yerusalem hee koni etsɔ mliflimɔ kɛ emlibii hu ni yɔɔ miishɛɛ. Mimli aaafli mi yɛ Yerusalem he, ni manya mimaŋbii lɛ ahe, ni anuŋ yaafo kɛ bolɔmɔ he yɛ Yerusalem dɔŋŋ. Bi fufɔoo ko bɛ jɛi ni aaaye gbii fioo kɛkɛ yɛ wala mli, loo onukpa ko ni eyi yɛŋ yɛ jeŋ. Gbɔmɔ kpakpa aaaye afii 100 nɛ, shi aaana lɛ akɛ oblanyo. Ni mɔ fɔŋ ni naa afii 100 lɛ, aaaŋɔ lɛ akɛ mɔ ni alomɔ lɛ. Amɛaamamɔ shĩai, ni amɛ diɛŋtsɛ amɛaahi mli. Amɛaafee wein abɔi, ni amɛaaye amɛmli weintsei lɛ ayibii. Amɛmamɔŋ shĩai ni mɛi krokomɛi moŋ ahi mli, ni amɛhuŋ hu ni mɛi krokomɛi moŋ aye. Ejaakɛ bɔ ni odum tsɛɔ yɛ koo mli lɛ, nakai nɔŋŋ mimaŋbii awala sɛɛ aaatsɛ, ni mihalamɔbii lɛ aaaye amɛnine naa nitsumɔ mli nii daa. Amɛgboŋ yaka deŋme, ni amɛfɔŋbii amɛhaŋ oshara, ejaakɛ mɛi ni Yehowa ejɔɔ lɛ ashwiei ji amɛ, ni ajɔɔ amɛ hu amɛshwiei. Ni aaaba mli akɛ, dani amɛaatsɛ mi lɛ, mahere amɛnɔ, ni beni amɛwieɔ lolo lɛ, mabo amɛ toi. Klaŋ kɛ toogwantɛŋbi aaakpe nii yɛ he kome, ni jata aaaye jwɛi tamɔ tsina, ni onufu lɛ su aaafee eniyenii. Ayeŋ awui ko, ni akpataŋ nii ahiɛ dɔŋŋ yɛ Zion, migɔŋ krɔŋkrɔŋ lɛ nɔ fɛɛ, Yehowa kɛɛ. Yitso 66. Yehowa majimaji lɛ. Bɔ ni Yehowa kɛɛ nɛ: Ŋwɛi lɛ mimaŋtsɛsɛi ni, ni shikpɔŋ lɛ minaneshimaŋoo ni. Belɛ mɛɛ tsu nyɛaama nyɛha mi mɔ, ni nɛgbɛ aaafee mihejɔɔmɔ he? Mi, minine bɔ enɛɛmɛi fɛɛ, ni no hewɔ lɛ, enɛɛmɛi fɛɛ lɛ, minɔ ni, Yehowa kɛɛ. Shi mɔ ni he tsui ni minaa nɛ, mɔ ni ji humi, ni eshwaa ehe yɛ etsui mli, ni ehe kpokpoɔ yɛ miwiemɔ lɛ naa. Mɔ ni gbeɔ tsina lɛ, etamɔ mɔ ni gbeɔ gbɔmɔ nɔŋŋ. Mɔ ni kɛ toobi shaa afɔle lɛ, etamɔ mɔ ni kɛ gbee shaa afɔle nɔŋŋ. Mɔ ni shaa niyenii afɔle lɛ, etamɔ mɔ ni kɛ kplotoo la bahaa nɔŋŋ. Mɔ ni shaa krɔbɔo afɔle lɛ, etamɔ mɔ ni jaa wɔŋ nɔŋŋ. Mɛi nɛɛ fɛɛ ekɔlɔ amɛ diɛŋtsɛ amɛgbɛi, ni amɛnaa nihiinii ni amɛfeɔ lɛ he miishɛɛ. No hewɔ lɛ, mi hu maha amanehulu aba amɛnɔ, ni maha nɔ gbeyei ni amɛsheɔ lɛ aba amɛnɔ. Ejaakɛ mitsɛ, shi mɔ ko mɔ ko hereee mi nɔ, miwie, ni amɛbooo toi. Shi moŋ amɛfee nɔ ni ji efɔŋ yɛ mihiɛ, ni amɛfee nɔ moŋ ni esaaa mihiɛ. Nyɛboa Yehowa wiemɔ lɛ toi, nyɛ mɛi ni nyɛhe kpokpoɔ yɛ ewiemɔ lɛ naa lɛ. Nyɛ nyɛmimɛi ni mihi nyɛ, ni amɛkwa nyɛ yɛ migbɛi lɛ hewɔ lɛ, yeɔ nyɛhe fɛo amɛkɛɔ akɛ, Nyɛwoa Yehowa hiɛ nyam akɛ ehere nyɛ, koni wɔna nyamɔ ni nyɛaanya lɛ. Shi amɛ moŋ ji mɛi ni amɛhiɛ aaagboi. Nyɛboa toi, aafee hoo yɛ maŋ lɛ mli. Gbee ko miije sɔlemɔwe lɛ, Yehowa, mɔ ni baawo ehenyɛlɔi lɛ nyɔmɔ lɛ gbee ni. Mimaŋ krɔŋkrɔŋ lɛ tamɔ yoo hɔlɔ ni dani eeebɔi kɔɔmɔ lɛ efɔ momo. Mɔ ni dani fɔmɔ piŋmɔ lɛ aaatɛ ehe lɛ, efɔ binuu momo. Namɔ enu nɛkɛ sane pɛŋ? Namɔ ena nɛkɛ nɔ ko pɛŋ? Ani gbi kome abɔɔ maŋ lo? Ani gbi kome akɛnaa jaku lo? Kɛlɛ, amrɔ nɔŋŋ ni Zion bɔi kɔɔmɔ lɛ pɛ, kɛkɛ ni efɔ ebii lɛ. Aso maha ajɔ awɔso ni mihaŋ afɔ? Aso mi ni mihaŋ afɔɔ lɛ, maŋa musu lɛ naa lo? Onyɔŋmɔ lɛ kɛɛ. Nyɛkɛ Yerusalem anyaa, ni nyɛmli afilia nyɛ yɛ ehewɔ. Nyɛ mɛi fɛɛ ni nyɛsumɔɔ lɛ lɛ, nyɛkɛ lɛ anaa miishɛɛ, nyɛ mɛi fɛɛ ni nyɛye lɛ ŋkɔmɔ lɛ. Nyɛbaana eshwiemɔ lɛ eko nyɛye nyɛtɔrɔ, tamɔ abifao yeɔ enyɛ fufɔ etɔɔ lɛ. Ejaakɛ bɔ ni Yehowa kɛɛ nɛ: Maha nyɛshwere babaoo tamɔ faa ni hoɔ, ni majimaji abii lɛ anii ni amɛna lɛ aaayiridi tamɔ faa ni eyi kɛteke nɔ kɛba nyɛdɛŋ. Nyɛaatamɔ abifao ni yeɔ enyɛ fufɔ, aaahiɛ nyɛ dɔdɔɔdɔ kɛ suɔmɔ yɛ kpɔkɔiaŋ. Bɔ ni binyɛ shɛjeɔ ebii mii lɛ, nakai nɔŋŋ mi hu mashɛje nyɛmii, ni nyɛmii aaashɛ nyɛhe yɛ Yerusalem. Nyɛ diɛŋtsɛ nyɛaana kɛ nyɛhiŋmɛii, ni nyɛtsui aaanyɔ nyɛmli, ni nyɛgbɔmɔtsei aaafrɔke tamɔ jwɛifɔ, ni aaana ale akɛ Yehowa nine ka etsuji ahe, shi ehenyɛlɔi lɛ emli aaafu amɛ. Ejaakɛ naa, Yehowa aaaba kɛ la, ni eshwiilii lɛ aaanyiɛ lasuogbele mli kɛaaba, ni ekɛ mlila kpele aawo ehenyɛlɔi lɛ anyɔmɔ, ni ekɛ lalilɛi aaaka ehenyɛlɔi. Ejaakɛ la Yehowa kɛbaakojo, ni ekɛ klante aaakojo jeŋ gbɔmɛi fɛɛ, ni mɛi ni Yehowa aaagbe lɛ ayi aaafa babaoo naakpa. Yehowa kɛɛ akɛ, mɛi ni feɔ amɛhe krɔŋkrɔŋ, ni amɛtsuɔ amɛhe kɛha tsei kɛ tɛi ajamɔ, ni amɛtoɔ srɛnɛ kɛyaa wɔŋ koyam, ni amɛyayeɔ kplotoo kɛ obishi kɛ kwakwɛloo lɛ, amɛnaagbee eshɛ. Ejaakɛ mile amɛnitsumɔi kɛ amɛsusumɔi, ni miiba koni mibabua jeŋmaji fɛɛ anaa, ni amɛaaba, ni amɛbaana minunyam lɛ, ni amɛaana okadi ni tsɔɔ akɛ mi ji mɔ ni gbalaa amɛtoi lɛ. Ni matsu mɛi ni ahe baaje toigbalamɔ lɛ mli lɛ kɛaatee Spain, kɛ Libia, kɛ Lidia, ni ji gãitsɛ̃lɔi amaŋ lɛ. Matsu kɛya Tubal kɛ Helabii ŋshɔkpɔi ni yɔɔ shɔŋŋ ni amɛnuko mihe, asaŋ amɛnako minunyam lɛ bii hu aŋɔɔ. Amɛaajaje minunyam lɛ amɛtsɔɔ yɛ jeŋmaji lɛ ateŋ. Ni amɛ kɛ nyɛnyɛmimɛi lɛ fɛɛ ni jɛ jeŋmaji lɛ amli lɛ aaaba akɛ nikee abaha Yehowa. Amɛaatara okpɔŋɔi anɔ kɛ shwiilii kɛ akpakai amli kɛ tejii kɛ yomai anɔ kɛba Yerusalem migɔŋ krɔŋkrɔŋ lɛ nɔ. Taakɛ bɔ ni Israelbii hiɛɔ amɛnikeenii yɛ nibii ni he tse amli kɛbaa Yehowa we lɛ, Yehowa kɛɛ. Maŋɔ amɛteŋ mɛi komɛi mafee osɔfoi kɛ Levibii, Yehowa kɛɛ. Bɔ ni ŋwɛi hee kɛ shikpɔŋ hee ni mafee lɛ aaahi shi yɛ mihiɛ lɛ, nakai pɛpɛɛpɛ nyɛshwiei kɛ nyɛgbɛi aaahi shi yɛ mihiɛ, Yehowa kɛɛ. Ni aaaba mli akɛ nyɔɔŋ hee fɛɛ nyɔɔŋ hee kɛ hejɔɔmɔ gbi fɛɛ hejɔɔmɔ gbi nɔ lɛ, gbɔmɛi fɛɛ aaaba abaja mi yɛ mihiɛ, Yehowa kɛɛ. Ni amɛaaje kpo amɛyakwɛ mɛi ni tse mihiɛ atua lɛ agbohii lɛ. Gɔgɔbii ni yeɔ amɛ lɛ gboiŋ, ni la ni baashã amɛ lɛ agbeŋ. Amɛhe aaafee heloo fɛɛ heloo nyaŋemɔ. Gbalɔ Yesaia wolo lɛ naagbee nɛ.